Já, velkomin að Rauðaborðinu á þriðjudagskvöldi vor. Það margt í boði hérna. María Lilja er hérna með mér. Þú ert með viðtal hérna í lok þáttarins gervigreind. Við höfum svolítið verið að fjalla gervigreind. Hvað endalaus flötur á þessu? Já, það hérna Amazon hefur tekið upp á því að selja matreiðslubækur sem eru bara búnar til af gervigreind. Sem eru með ókræsilegt nafn eða ekki? Jú, maðkabækur. Maðkabækur. Já. Ég fekk til mín hann Bjarka Ármarsson sem doktorsnemi í málvísindu við Háskóla Íslands. Hann svona velti þessu upp á bloggsíðunni sinni núna á dögunum og sagði frá þessum merkilegu bókum eða ekki merkilegu bókum og við svona töluðum aðeins þetta og líka bara... Það eru merkilega og þessi ekki góðar. Já, það rétt. Það einmitt það sem hann var sammála. Hann sagði einmitt frá því að hann svona agitera fyrir því að Árnastofnun kaupi inn þessar bækur, hreinlega vegna þess að þau þurfa að svona kortleggja gervigreindina með tilliti til íslenskunnar og þau eru að skoða áhrif sem að gervigreindin gæti haft á íslenskuna og hvaða áhrif það gæti haft að kenna börnum til dæmis útbúa námsefni með svona gervigreinda líkunum jafnvel þó að það sé fullkomið og upp á 10. Ég smá áhuga á mat, kíkti Bjarki eitthvað í bækunar, er þetta nothæfar uppskriftir? Nei, hann vil meina að hann hafi fundið þarna og einhverja meira svo lögsókn þessu tengt. Lögsókn? Já, það var fjölskylda sem var veik því að borða upp úr einhverju svona tilbúinni bók. Þannig að uppskriftirnar eru bara bull líka. Það virðist. Og það eitthvað sem að nota bara gervigreindina, lætur hann að semja einhverja bækur, stillir því upp á Amazon og svo framleiðir bara bækurnar eða eitthvað pantara. Jú, þetta svoleiðis. Þá þetta þannig. En ekki Spotify fullt af svona músík og... Jú, það sem Spotify gerir að Spotify býr fyrirtækið sjálft, býr til eitthvað svona playlista og plötur og tónlist og til þess að taka höfundaréttin sjálfur. Ég veit svo sem ekkert hvort að Amazon sé að baki þessara bóka. Bjarki vildi nú ekki fullera það neitt þar heldur. Þeir taka sitt kött af þessu, þeir þurfa ekki að gera það sjálfur. Nei, Amazon tekur svo stóran hluta. Þeir gera það en þeir svona klippa út milliliðin. Þú ætlar að vera það komið stundum til tals að hafa svona þáttu mat inn í. En þú ætlar að vera með það sem við líka vera að ræða að hafa svona útsaums og prjóna þátt. Já, ég fæ til mér svo merkilega gest, Natsila Attila sem frá Palestínu. Hún arkitekt og mikil hannyrðakona. Og hún að kenna palestínskan útsaum og svona palestínska svona hefðbundnar hannyrðir. Það svona með tengslum við hennar sögu. Og hún segir að það sé mjög merkilegt að þetta verði kennt og þessu verði haldið á lífi svona þegar það verið að myrða hennar þjóð. Og hún ætlar að kenna okkur svona handtök eftir. Ætlar þú að sauma út? Já, alveg, absolutt. Herðu, aðkomu fólk hugtak sem að Halldór S. Guðmundsson notar, að fjalla það og Sigurjón Magnús bróðir minn ætlar að tala við hann eftir. Það svona vangaveltur það náttúrulega svo stór hluti og svo hröð samfélagsbreyting á Íslandi. Það svo stór hluti af landsmönnum sem eru af erlendum uppruna og líka bara stór hluti af landsmönnum sem ekki með íslenska ríkisborgararétt. Og það eru svona vangaveltur hvað verður þetta fólk. Það nú þekkt svona í sögun held ég að innflytjendur hafa alltaf draum að snúa aftur heim. Og ég held að sé ef þú spurja bara innflytjendur hvað sem í heiminum ætlar að snúa aftur heim svona þegar fólk svona 40 eða 50 sjá fyrir sér að eyða ellinni í heimalandinu en það náttúrulega fæsti sem að gera það. Já. Og jafnvel ekki þeir sem að það líka þekkt dæmi að fólk sendi pening heim, það var oft til þess að styðja fjölskylduna, en það líka oft til þess að kaupa eitthvað hús sem að það gæti séð fyrir sér að búa í. Tyrkir í Þýskalandi keyptu hús og þekkti frakkar sem eru frá Marokko. Þú getur farið í hverfi þar sem eru franskir Marokkóar eða öfugt sem eiga svona tóm hús sem að sjá fyrir sér að flytja aftur. En tilnefningin svo að þegar á reynir þá gerist það ekki því að börnin eru náttúrulega búin að alast upp og byrjar að tengjast landinu sem komst til og það einmannalegt að vera eina
sem gamalmenni í fjallahéraði í Marokkó ef að börnir búa svo í Frakklandi. Þannig að Halldór eitthvað að velta þessu fyrir sér og þeir alltaf að ræða þetta. Já, þetta áhugavert. Þetta svona punktur sem við höfum kannski ekki skoðað með svona... Nei, en það hefur ég að vísa í Marokkó í Frakklandi, Tyrki í Þýskalandi, þetta áratuga saga. Hér náttúrulega eiginlega fjölgun innflytjenda eiginlega bara á þessari öld, Akkurat. Bara í gær. Þannig að þetta svona vangaveltur sem að sjálfsagt hafa uppi, þannig að Þýskaland, ég ætla að slá á þráðin til hans Ragnars Hjálmarssonar sem doktor í stjórnmálafræði, býr í Berlín. Ég tala stundum við hann stjórnmál í Þýskalandi og þau eru auðvitað það sem að svona vilji þýskra stjórnmála að vera óspennandi. Þau eru orðið mjög spennandi. Já, hvað að gerast í Þýskalandi? Já, það var náttúrulega, ég talaði við hann í hádeginu, ég ætlaði að tala við hann Alternative for Deutschland, valkostur fyrir Þýskaland, sem að það er stofnun í Þýskalandi, leyniþjónusta, sem á að vernda stjórnarskrána og grunnurinn í stjórnarskrá Þýskalands er mannhelgi. Og þar alveg hefur þessi stofnun hafi rannsóknir á öfgahægri flokkum, meðal annars nýnasta flokkum, kommunistaflokknum eftir 7. áraturum og sem hefur leitt til þess að þeir hafa verið bannaðir en það skref sem þessi stofnun steig núna var það að skilgreina að Alternative for Deutschland væri að vinna gegn stjórnarskráni og þá fyrst og fremst út af mannhelginni sem að byggir á því að þeir vilja flokka landsmenn eftir svona alvöru þjóðirar og svo ekki alvöru þjóðirar eins og við svo sem þekkjum svolítið úr umræðu hérna á Íslandi að það talaðum með Ísland fyrir Íslendinga eða þú veist, kannski ekki margir sem að segja það talaðum útlendinga og Íslendinga Já, þótt að útlendingarnir búi hérna að þú alveg sama hvað býrð hérna lengi að þá verður aldrei alvöru og við oft talaðum þetta rauðaborðið meðal annars í tengslu við íslensku að íslenskan haldið notuð til þess að halda fólki frá það alveg svo þóttu komir hingað sem pólveri kannski á 30-aldri þá myndu náttúrulega aldrei tala íslensku nema með pólskur heim en þá verður fólk varfið að fólk heyrir eiginlega aldrei það sem að þú segir heldur býður fólk bara eftir að þú beygir eitthvað vitlaust þannig að við þekkjum þetta alveg en þetta er bannað fyrir stjórnmálaafl í Þýskalandi það er bannað að hafa þetta sem svona grunnþátt í stefnunni að flokka þjóðverja sem ekta þjóðverja og ekki ekta þjóðverja sem vel og byggir náttúrulega þeirra sögu og þetta í stjórnarskráni, þetta ekki ef einhver heldur þetta sé eitthvað svona seinni tíma vók að þá þetta byggt á stjórnarskráni sem var sett eftir stríð eins og þeir vilji ekki lenda í því sama aftur og þetta náttúrulega sérstök staða þetta gæti ekki gerst í öðru Evróplandi held ég og ég ætlaði að tala við Ragnar þetta en rétt áður en að ég slá á þráðum til þess að þá mistókst Merz kanslaræfni sem reyndar orðin kanslari núna að fá samþykki þingsins það vantaði nokkur atkvæði upp á og ég tók viðtalið áður en að var ljóst að yrði seinni atkvæðagreiðsla ég byrði fólk að hafa það í huga það var svona almennt talað það eftir fyrir atkvæðagreiðsluna að það yrði reynt aftur á föstudaginn en kanslarinn vill endilega komast til Parísar á morgun sem er friðardagur dagurinn þar sem heimsstyrjöldin endaði fyrir hvað, 80 árum eða 70 árum, eða 80 árum er ekki 80 ár? Jú. Og ég veit að þetta líður svo rætt að hann ætlar að komast til Parísar og Varsjá það er lykilatriði fyrir kanslara Þýskalands að ná því að verða öflugur evrópskur stjórnmálamaður og það ég held að Þjóðverjar lítið svo á að Evrópa kalli eftir forystu Þýskalands. Ég veit ekki alveg hvort að aðra þjóðir takja það. En það er hluti af því að vera öflugur kanslari er að vera öflugur á Evrópuvettvanginum af því að Þýskaland er of lítið til að vera stórveldi en of stórt til að vera bara venjulegt land. Þannig að þeir stjórnmáli þar þurfa að enduróma einhvern veginn yfir í Brussel. En það er alltaf gaman að tala við Ragnar og ég ætla að tala við hann svona möguleika á niðurbróti lýðræðisins, kannski í tengslu við það sem er að gerast hjá Trump. Herðu, en áður en að því kemur að þá förum við inn í bæ. Þú ferð í mótmæli. Jú, Þú varst í mótmæli í morgun. Ég fór á mótmæli í morgun. Með Kjallarhorn? Með Kjallarhorn, að sjálfsögðu. Þar var mótmælt fyrir framan ríkisstjórnarfund. Ég bara gegn þjóðamorði eins og
svo oft áður en já, svona ofboðslega brýnt í þetta skiptið, svona ljósið þess að Ísrael hefur tekið ákvörðun að innlima Gaza, eitthvað sem að við sem kannski höfum fylgst með svona lengri tíma, höfum allan tíman vit að það væri það sem að vakti fyrir þeim, en núna hefur þetta verið svona staðfest á svona diplómatískum skala. Það byrja að hljóma bara eins og svona þjóðamorð á frumbyggjum og svona. Ég fór að lesa mig til svoleiðis hluti til með þessu. Af því að maður er að reyna átt að segja þau, hvað getur maður líkt þessu? Og þetta bara byrja að hljóma eins og bara skipulögð útrýming frumbyggja og landrán. Þetta er nefnilega að því að þetta er einhvern veginn komið svona út yfir þjóðarmorðs svona hvað mælistikuna. Við erum komið lengra í þessu og krafan er alltaf svo sama, það er þetta að Ísland bregðist við með einhverjum hætti. Finnst þið Þorgerður Katrín, það er svona annað tónn í henni? Já, sko, ég veit að þið finnst hún ekki gera nóg. Nei, mér finnst það ekki. Þessi skref sem hún er að stíga, mér finnst það áberandi, hún er að reyna að stíga skref. Hún meira sem sagði í fréttum að hafa verið að tala við Norðmenn og einhverja fleiri við að reyna að byggja upp, að því að við höfum stundum sagt að hér að það verið hlutverk íslenskra stjórnvalda að byggja upp einhverja samstöðu gegn þessu, allavega ekki vera að bíða eftir einhverju leiðsögn frá Bandaríkjunum. Já, þetta er svona það sem að þau töluðu og Viðreisn talaði sérstaklega í kosningabaráttunni, að þetta væri það sem þau ætlaði að gera. Þetta talaði Kristrún Frostadóttir líka í Samfylkingin. Þau ætlaði að byggja einmitt á einhverju svona norrænum grunni, efla samstöðu og fara í einhverja aðgerð, en sko það er bara ekki nóg að tala og lýsa því yfir. Halla Hrund var að benda á þetta í þinginu. Akkurat. Það er ekki gott að vera friðardúa í kosningabaráttu og fljúa svo ekkert á milli kosninga. Það er nefnilega það sem að mótmælendur eru sammála að það þarf einhvern veginn að auka sko, og bæta í. Það er ekki nóg að sitja bara og bíða eftir að Ísrael sjáu að sér, því að það er ekki að fara að gerast. Og sjá að sér er sérst að vísa í orð Þorgerðar Katrínar sjálfrar, en hún sagði þetta, hún væri hefði einhverja vonir til þess að Ísrael myndi sjá að sér. Ekki Netanyahu myndi ekki sjá að sér? Það er ánvið á almenningi í Ísrael? Já, ég hugsa að það eru auðvitað fullt af almenningi í Ísrael sem vill ekki búa við þetta ástand. Þeim fer hlutfallslega fækkandi, þannig að það fólk hefur eiginlega yfirgefið landið. En að þeir sem hafa komið í staðinn eru mjög mikið harðlínu fólk og við höfum svolítið rætt þetta í Rauðaborðið svona undanfærinni misseri, meðal annars sem þetta að voninum að almenningur í Ísrael rísi upp og kasti þessu af sér, að það er kannski bara falsvonir. Já. Og það er þetta tala alltaf tveggjaríkja lausnina líka sem að er svona í besta falli hlægileg í þessu samhengi þar sem að Ísrael er aktíft að eyða öðru ríkinu og hefur ekki hyggju að vera með tvö ríki þannig á þessu eina landsvæði. Þannig að það er einhvern veginn, það þjónar engum. Þetta gerir Netanyahu með blessun og stuðningi Trump sem að margir töluðu að væri fríðarforseti og nú er allt bara í versta ástand sem hefur verið í Gaza nokkuð tíman. Já, ég held að Biden stjórnin hafi nú samt sem aður ekki staðið sig betur. Nei, hún stóð sér ekki vel en það var oft notaði með það að Trump var í skárri en Biden. Já, hann ætlaði að stoppa þetta sagðan, en hann er auðvitað maður yfirlýsinga og stóra yfirlýsinga og ég held að hann sé nú bara aðalega í því að svona rugla fjölmiðla með stórum yfirlýsingum. En þetta er bara í okkar allra nafni. Herðu, en það er svona í framhaldi af mótmælunum sem voru í morgun að þá fær hún Laufey Líndal Ólafsdóttir, fær Guðný Gústafsdóttur, Júlíu Björnsdóttur og Elínborgu Angatísdóttur. Til að ræða þetta ástand. Og þetta er allt saman konur sem hafa verið í svona samskiptum við fólk sem er inn á Gaza. Og mér finnst þetta vel tilfundið hjá Laufey og ykkur að ná þeim saman. Af því að sömuleyti þá er einhver svona þráður í þessum mótmælum gegn ástandinu í Palestínu. Það eru svona íslenska mæður og konur. Það er rétt. Sem drýfir það áfram. Það er og vill svo oft vera þannig að svona byltingar eru drifnar áfram á konum. Það er nú bara einfaldlega svo. Af hverju, ég veit það ekki, en það er allavega tilfinnanlega meira af konum á mótmælum. Þetta er náttúrulega mikið barnamorð sem er í þarna. Já, ég veit ekki nú,
það ómögulegt að segja, en jú, þetta auðvitað barnamorð og þetta auðvitað friðhelgi heimilisins og margt annað. Ég vilji fullyrða að karlar séu einhvern veginn ekkert hengtir. Nei, það eru karlarna líka, en það samt held ég að sé augljóst. Ég bara veit ekki. Ég hef oft velt þessu fyrir mér hvort að karlar séu og við hvað þeir séu hræddir, því að ég held þeir séu ekkert endilega ósammála. Þeir séu kannski hræddari við að rugga bátnum, þetta séu núist að missa ekki eitthvað status innan vinnunar sinnar, eitthvað svo leys. En þeir eru allavega að mæta síður þó að þeir séu alveg sammála. Laufey talar við þær stöllur. En áður en því kemur hann Ragnar Þór Ingólfsson, hann er formaður í átakshóps ríkisstjórnarinnar húsnæðismál og húsnæðismál eru svona, við höfum oft talað húsnæðismál við Rauðaborðið og að sumu leyti hefði maður haldið til dæmis að síðustu kosningar hefðu snúist húsnæðismál, því ég held að sé engin einstakur þáttur sem dregur jafn mikið niður lífskjör svona lægri tekjuhópana, jafnvel millitekjuhópana, lægri millitekjuhópa heldur en húsnæðismál, og við búum náttúrulega við ófremdur ástand, við berum okkur saman við önnur lönd, að ég ætla að reyna að taka dæmi við Ragnar svona par sem að annað er í byggingavinn og hitt vinnur við sem herbyggist þarna á hóteli, að akkur má þetta fólk ekki búa við örugt húsnæði. Því að þetta fólk sem að myndi ekki fá innan bjargi því að með óháa tekjur. Þannig að þú ættir að ráðleggja þeim að skilja, þannig að konan myndi sækja með börnunum eins og stundum er gert. Akkurat. Því að en þetta fólk fær heldur ekki greiðslumat til þess að kaupa sér húsnæði. Það er ekki til nógu ódýrt húsnæði til þess að þau hafi efnaði. Þannig að þau eru dæmd til þess að vera á óheftum leigumarkaði. Og þess vegna greiða bara rétt 500.000 krónur fyrir sig og kannski eitt barn. Kannski ekki alveg 500 skall. Ég held að ég er dæmi það, ég veit það. Ég veit ekki, ég þekki það bara bara svona minn eigin leigu. Já, þurfa að flytja og flytja. Þetta er yfirleitt það því maður gerir árssamning og þá þarf maður að finna nýtt og þetta er alltaf ákveðið panikk svona og þetta er bara alveg umulug veruleiki að vera, sérstaklega maður með börn. En í Danmörku myndi þetta fólk búa í tiltölu ódýru húsnæði og örgu. Svíþjóð myndi búa í tiltölu ódýru húsnæði og örgu. Þó svo að kerfið í Svíþjóð sé einhver leyti að bresta, af því að það hefur náttúrulega verið mikil svona nýfrjálshyggjuvæðing og þeir hafa ekki staðið sig eins vel og þau gerðu árum áður við uppbyggingu á örgu húsnæði. Noregi er líka, það er svona merkið þess að það sé braskvæðing, en ástandi samt í þessu löndum er svo, það er bara ekki hægt að líka þið saman við ástand á Íslandi. Og líklega er þetta ímyndað fólk að borga kannski 150.000 krónur meira á mánuði heldur en að það myndi gera í öðrum löndum, sem er skatturinn, Íslands skatturinn, og til þess að borga 150.000 krónur meira í húsnæði, að þá þetta líklega hafa svona 270.000 krónur meira í tekjur. Já, mikilvægt. Þannig þetta er álagið við að búa í Íslandi. En Ragnar barist fyrir bættu húsnæðis ástandi sem formaði VR árið saman, tók þar þátt í ýmsum átökum, hann var reyndar í hagsmunasamtökum heimilanna sem að líka snýrist mikið húsnæðismál. En núna er hann komin inn á þing og er formaður átakshóps ríkisstjórnarinnar í húsnæðismálum, þannig ég ætla bara að rukka hann einhverja aðgerðir. Já, gott, flott. Herðu, þetta er prógramið í kvöld. Við ætlum að skjóta inn smá tilkynningu frá öðrum, en áður en því kemur þá ætla ég að vera með tilkynningu. Benda á að það sem að keyrir samstöðuna áfram er sá hluti áhorfenda og á heyrenda sem hafa gerst áskrifendur. Það kostar 2.750 grunnáskriftin hjá okkur. Það er mjög mikilvægt fyrir okkur að safna áskrifendum og helst að fjölga áskrifendum, vegna þess að við erum að reyna að halda hér úti tiltölulega öflugri dagskrárgerð. Við erum sendum út 24 tíma svo lengt, 7 daga í vikuna, allan ásins hring, samfélagsumræðu. Við búum til efni upp á 4-5 tíma á dag sem er miklu meira heldur en að Bylgjan gerir eða Rás 2 eða þessi stóru fjölmiðlar sem hafa miklu meira umleikis við, miklu fleira starfsfólk og fleira. Þannig ef þú vilt tryggja framtíð samstöðunar, þá hvet ég þig til þess að gera áskrifandi. Það er mjög einfalt, þú ferð inn á samstöðu.is, það er hnappur sem ástendur áskrift og þar getur þú skráðið fyrir 2.750 krónur, þú mátt borga meira og vilt, og því sem að kjósið getur látið áskriftina renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið, og það er Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Hugmyndin er sú að okkur takist að byggja upp fjölmiðil sem er í eigu áhorfenda og áheyrenda ykkar. Sjáum til hvort það takist. En hérna komum smá skilaboð og svo kemur hann Ragnar Þór Ingólfsson og ég ætla að ræða við hann húsnæðismál. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu.
Allt það besta ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Þarftu hann að tala af borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kikið við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Við ætlum að ræða húsnæðismál sem búið að vera í ólestri eiginlega svo gott sem frá hruni og það hefur alltaf verið kröfur á stjórnvöldum einhverja aðgerðir og ég held að verða að segja að stjórnvöld hafa brugðist við með veikum hætti og það eru komið kröfur víða náttúrulega frá bara almenningi en líka á verkalýðshreyfingunni að það vanti átak og við höfum fylgst með þessu að það vantar svona margar íbúðir og svo vantar svona margar og það vantar alltaf fleiri og fleiri íbúðir þannig að þrátt fyrir margar glærusýningar eins og sagt var það eru bæði borgaryfirvöld og ríkisstjórn hafa verið með alls konar kynningar aðgerðir og lausnir sem ættu að leiða til betri stöðu ódýrs og öruggs húsnæðis fyrir fleiri að þá þetta eiginlega allt á öfuga leið. Það vantar sífellt meira húsnæði, afleiðingar húsnæðiskreppunni verða alvarlegri á almenning og húsnæði verður dýrara, vextir eru hærri og færri hafa raunverulega efni á því að koma sér þakki yfir höfuðið og leigu verið þakkar. Þetta ekki fallegt. Ég fengi hérna Ragnar Þór Ingólfsson sem í sérstökum átakshópi ríkisstjórnarinnar til að laga þetta. Það ekki smáraði sem að þú ætlar að laga. Þetta var bara rétt mynd sem ég var að gefa að. Þetta búið ófremdur ástand við getum bráðum fara að segja áratugum saman. Já, og í sjálfu sér hefur húsnæðismarkaðurinn hér á landi verið mörguleyti blóðdrifinn yfir áratuga skeið og það sem að kannski hefur komið verst niður á svona sérstaklega lágtekjufólki og lægri tekjuhópum eru þessar gríðarlegu sveiflur sem hafa á sér stað sem hafa verið manngerðar sveiflur sem hafa endað með miklum ósköpum allt frá því að 90 eða 100% lánum voru veitt hérna sem sagt upp á 2004 sem var síðan aðdragandinn runni upphafið af miklu vanda Íbúðalánasjóðs eða þessara ígjaldssjóðs og þessara HL-bréfa sem að ríkisstjórnin er að gera upp núna. Stórfelld hagstjórnarmistök sem að kosta almenning 100 milljarða. Já, alveg bara gríðarlega sorglegt dæmi og það kannski sem sorglegt við þetta núna að ríkisstjórnin núna og bara kannski síðustu 1-2 ríkisstjórnir sem að reyndar bera ábyrgð á þessu máli að einhverju leyti þó þau sé að reyna að leysa það líka að þetta mál notað í alls konar tilgangi til þess að gera til dæmis samfélagsbanka umræðuna eða véfengja hana líka þessum einhverju móti saman viðskiptaráð hefur talað það að stuðningur stjórnvalda hins opinbera við óhagnaðardrifin íbúðarfélög og lán húsnæðis og mannvirkjastofnana til þess að ýta undir fjárfestingu og óhagnaðardrifina félaga sé eitthvað tengt slíku máli. Þú vil ekki viðurkenna að þetta sé afleiðing af raunverulega einkavæðingu íbúðalánanna þegar bankarnir tóku yfir og Íbúðalánasjóður var skilinn eftir þar sem að menn greiddu upp láni í honum og hann satt eftir út af stórkostlegum mistökum með þessi lán þar sem að hann þurfti að borga hærri vexti og hann þess að fá neina vexti inn. Já, stóra hagstjórnarmistökin varandi Íbúðalánasjóð auðvitað að hann fjármagnar sig með því að gefa út skuldir
skuldabrif sem ekki uppgreiðanleg, lána síðan út á ákveðnu kjörum út frá því. Og ítt undir hjá stjórnvöldum að við munum hennar tíma að ég held að verið Kaupþingbanki sem réðst fyrst svona inn á að taka yfir raunverulega íbúðalánin af íbúðalánasjóði. Það var gert með velvilja stjórnvalda, þrátt fyrir að þetta væri búið að benda á það, að þetta væri hættan. En grundvallar mistökin eru að sjóðurinn læstur í annan endan, það að segja hann fjármagnar sig með óuppgreiðanlegum skuldabrifum og lána síðan út með uppgreiðanlegum lánum sem voru reynda með einhvers konar uppgreiðslu ákvæð með slíku en síðan bara myndast þetta misræmi samhliða uppgreiðslulána meðal annars út af því að bankandi koma inn á markaðinn alveg óheft og undirböðu íbúðalánasjóð. Já, og þetta er svona hildilegum afleiðingum, þeir fóru hausinn, bjuggu hér upp fasteignabólu sem leiddi til þess að fjöldi fjölskylda misti heimili sitt. 1000 fjölskylda fóru undir hamarinn og töpuðu aðleigunni og þakki yfir höfuðið og þekkja auðvitað margir þá sorgarsögu og síðan auðvitað gerist það að síðan er búin til önnur bóla hérna sem sagt fyrir örfáum árum síðan þegar vaxtastig fer hérna niður í áður óþekktar stærðir eða stýrivextir farin í 0,75% og fólk er talin trú að lágvaxtastefna sé komið til að vera. Þarna hefur risastór kaupendahópur allt í einu aðgang að fasteignamarkaði hefur kemst í gegnum greiðslumat fjárfestir í húsnæði eftirspurnin verður áhlaup á þess að framboðið haldi í við og síðan hefur í sjálfu sér og það gerir það verkum að fasteignaverð ríkur hér upp úr öllu valdi á örskumum tíma. Síðan stöndum við núna uppi með þá stöðu að síðustu ár hefur okkur engan veginn tekist að hvorki byggja rétt eða það íbúð sem eftirspurn eftir og sem líka að halda í við bæði uppsafnaða þörf og síðan þörf bara í samhengi við fólksfjölgun og sem eru þetta eitthvað, samkvæmt greiningum HMS, þetta 4-5.000 íbúður ári. Húsnæðis- og mannvirkjastofnun var með að benda á það núna fyrir í vikunni bara, eða í síðustu viku, að á þessu þéttingarreitum sem nú hérna, við erum í Bólholti, við yfir í orkureitnum og þar seljast ekki íbúðir. Þetta eru íbúðir sem hafa gengið í gegnum mikið lóðabrask, ég held að verið Mixa sem hafi verið að benda á það að þarna væri líka 22 milljónir sem væru bundnar inn í hverja íbúð áður en að nokkra framkvæmdir eru hafnar. Þannig að þeir sem að kaupa þessar íbúðir að þeir taka á sig klafa upp á 22 milljónir. Hluta því var reyndar svona lóðagjöld og svona sem að rendu til sveitarfélagsins langstærsta hluta bara afleiðing af lóðabraski sem að þær fjölskyldur þurfa svo að borga ævin á enda. Já, og þessar upphæðir eru vel þekktar stærðir og við höfum bent á þetta árum saman og það eru þó nokkur tímið sem við fórum að sjá kostnað per íbúð fara vel yfir 20 milljónir við tökum bara lóðaverð og pluss fjármagnskostnað og það er ekki bara í kringum braski, heldur líka bara út frá uppboðsleið ákveðina sveitafélag á höfuðborgarsvæðinu og nefnir ég dæmi bara eins og Kópavog og Garðabæ sérstaklega Kópavog, það sem að lóðir og byggingaland er selt hæstbjóðanda og að virðist án mikill að skilja það. Þetta þýðir einfallega og sjáum við þessar tölur að það eru nánast útilokað að byggja íbúður nema það séu komið vel yfir 1 milljón kall fermetrinn. Á þéttingarreitum er líka annað vandamál sem snýr þá bara að til dæmis fáum bílastæðum, 0,4 til 0,7 bílastæði per íbúð og þeir sem að leita sér að húsnæði í hærri verkantinum horfa auðvitað til þess að geta lagt bílnum eða vera með aðgengi að bílakjallara og jafnvel bílastæði fyrir fjölskyldu til þess að geta komið í heimsókn. Þetta er líka ákveðið fælingamáttur en stærsta vandamálið í þessu er að það er ekki verið að byggja þær íbúður sem að markaðurinn er að kalla eftir, fyrir það fyrsta og þetta eru allt og dýrar íbúður.
Þetta í sjálfum sér, þú veist ekki þetta flokka þetta, ég flokka þetta ekki undir luxusíbúður með það sem við til dæmis í Bjargi höfum verið að byggja. Það erfitt að horfa á einhverju íbúður sem að standa við mjög fjölfarnar og stæðstu umferðaræðar borgarinnar sem einhverja luxusíbúður bara því að það eikarparkett og gólfum eða einhver aðeins fínn innrétting. Þetta bara nafn sem að þú getur keypt þeirri luxusíspinna, en hann ekki sett á luxus. Þetta bara aðferð til þess að selja. Jú, þetta ágætið sölutryggs. Já. En þetta staðan að húsnæði verið alltaf dýrara, æ færri hafa efni á að kaupa íbúðir og við sjáum það að það íbúðir sem að seljast að fara í æ meira mæli til fyrirtækja eða þeirra sem eiga margar íbúðir fyrir, þannig að svona séreignarstefnan augljóslega brotna. Æ fleiri komast ekki inn á að kaupa sér húsnæði og eru þá dæmd til þess að fara inn á leigumarkaðinn þar sem húsnæðiskostnaðurinn enn hærri heldur en ef þau myndu sleppa inn. Þau standast ekki greiðslumann til þess að kaupa vegna þess að þau hafi ekki efni á að standa undir afborgunum en borga hærri leigu á leigumarkaði. Þetta er brotið kerfi. Þetta mjög brotið kerfi og þetta svona víðar, ekki bara á Íslandi að til dæmis þegar að verkefnið Help to Buy var komið á Bretlandseyjum að þá var það mitt út af því að leiga var hún allt og há, fólk gæti ekki safnað fyrir útborgun, verktakar treystu sér ekki til að byggja á lóðum sem þeir áttu þó fyrir vegna þess að þau höfðu ekki tryggingu fyrir því að geta selt. Það var markaður en kaupendur höfðu bara ekki eigið fé eða stuðning til þess að kaupa. Og úr því voru til dæmis hlutdeildarlánin þeim var komið að stað hér að fyrirmynd á Bretlandseyjum. Og við fórum svona kannski helst til meira skoskuleiðina þá en þeim var síðan breytt í meðferð þingsins og hafa síðan verið svona vallafuglni fiskur með það sem það átt að vera. En það sem er verið að gera þó, það margt gott verið gert þó að markaðan sé vissulega brotinn. Það sem eins og staðan í dag varðandi þessar fjölda óseldra íbúða sem að maður sér ekki í sjálfu sér fyrir að komist út á markað nema verði annarkvort veruleg lækkun vaxta eða eitthvað frekari stuðningu við að kaupa þær íbúður sem seljast ekki sem að ég mæli ekkert sérstaklega með að verði gert að þá gerir þetta líka verkum að þeir verktakar og þau fasteignaþróunarfélög og einkaaðilar sem að eiga þá það byggingarland og byggingarrétt fyrir þúsundum íbúða á höfuðborgarsvæðinu, þeir fara síður í framkvæmdir. Það þú veist með kannski lóðir eða byggingarrétt sem að búið að keyra svoleiðis upp fyrir hver einustu íbúð að það hálfa verið nóg ofan á háan fjármagnskostnað og svo framvegis. Þetta þýðir bara að menn halda sér höndum og staðan mun þá versna enn frekar. Óhagnaðardrifnu félögin eins og Bjarg og Blær sem að ég hef verið í forsvari fyrir þegar ég var innan verkalýðshreyfingarinnar og reyndar ennþá formaður Bjargs þegar að láta á störfum núna á næsta ársfundi að þá hafa þau verkefni gengið gríðarlega vel bæði varðandi byggingakostnað, byggingarhraða módelið á sér fyrirmynd meðal annars til AAB í Danmörku. Þetta hefur gengið það vel að við höfum verið að fá töluverða athygli frá eins og viðskiptaráði sem að finnur því allt í forróttu að það sé verið að styðja við svona félög og kallar okkur einkaaðila og þetta sé bara fyrir útvalda þó að það sé auðvitað alveg skýrt mál að þeir sem að falla undir þær kríterjur að komast til dæmis inn í bjargíbúðafélag þar að segja varandi tekjur að yfir 90% af því fólki innan ASÍ og BSRB. Þetta eru tekjulægstu hóparnir sem eru í þessum tveimur stóru landssamböndum og við höfum líka verið, og það var ástæðan fyrir við fórum að stað með Blæ íbúðafélag, til þess að einmitt að útvíkka möguleika okkar til þess að byggja upp félagstælt eignaðíbúðakerfi, verður ekki bara að leigja út, geta höfða til fleiri hópa, ekki bara þá hópa sem innan ASÍ og BSRB, heldur fleiri hópa og víðari tekjuhópa líka, vegna þess að vandinn hefur verið að færast upp líka og við sjáum ekki mikla framtíð fyrir börnin okkar og þá sem voru ekki það heppnir að hafa komist inn á íbúðamarkað á síðasta lágvaxta skeiði. En veit viðskiptaráð að þeir byggja ekki félagslegt húsnæði vegna þess að þeir vilja að þeir sem að leigja hjá Bjargi séu á hinum almenna markaði þannig að
svona almenn leigufélög, heimavellir og félagar, þeir geti þá grætt á viðkomandi. Já, þeir, eins og ég skil þeirra framsetningu að þá telja þeir að stofnframlögin sem að fara inn í almenna íbúðakerfi sem mikilvægur stuðningur og reynir forsenda þess að Bjarg gat orðið til að það sé eftirgjöf og kostnað skattgreiðenda, það sé áhættumikið og þeir tala HMS sem hefur verið að lána á svona hagkvæmari kjörum heldur en þekkist og líka til lengri tíma. Þetta var gert alla frá stríðslokum í öllum löndum í okkar heimsluta. Þetta eiginlega hefur hvergi gerst að hinni efnaminni fái örugt húsnæði án einhver stuðnings hins opinbera. Já, og það þeir vilja bara ekki að þeir nefna mig fá örugt húsnæði. Já, þeir vilja þetta að markaðurinn hafi algjörlega yfirráð yfir þessum húsnæðismarkaði. Markaðurinn skapar ekki örugt húsnæði. Já, sjálfsögðu, þetta veit allt svona þokkalega skynsamt fólk að þetta auðvitað algjört bull því sem haldið fram, en það ber auðvitað svara því að allt tala það að þetta sé mikil áhætta fyrir skattgreiðendur, bæði varandi að lána óhagnaðardrifnum félögum og sem líka varandi stofnstyrkjakerfið. Þetta mun og hefur sýnt sig í þeim félögum sem að eru fyrirmyndir til dæmis Bjargs að hafa skilað sér margfalt bæði til samfélagsins og skattgreiðenda ef við setjum þá inn í gæsalappir. Bæði varandi stofnstyrkina að þeir eru auðvitað tengdir hlutasverði íbúða og verða greiddir tilbaka eftir auðvitað langan tíma en verða búin að ávaxta sig margfalt og líka runni bara það sem okkur hefur tekist að lækka runni húsnæðiskostnað vinnandi fólks 150 skall á mánuði. Þeir sem slepp inn. Þeir sem slepp inn 100 til 150 skall á mánuði. Það nánast þetta tvöfalda þessa tölu til þess að horfa á hinn raunverulega ávinning út frá launum. Og þess vegna þetta svo þess kemur ekki óvart þegar viðskiptaráð annars vegar en þetta bara svo klikkuð framsetning og umræða á rauninni því þjóðþrifa máli sem að við okkur hefur tekist að komast á þennan stað og þetta ekki stórt þegar við skoðum heildarmyndina. Það eitthvað 160.000 íbúðir á landinu öllu og Bjarg fór nýlega yfir 1000 íbúðir. Við erum búin að byggja réttur rúmlega 1300 íbúðir á síðustu 7-8 árum sem að ég myndi telja að það svona álíka stórt og breiðholtsverkefnið var á sín tíma. En það farið 1300 íbúðir álíka stórt og breiðholt. Upprunalegt stærð breiðholtsverkefni þegar var samið breiðholtsverkefni á sín tíma þá var það 1275 íbúðir. Það urður alltaf miklu fleiri. Það urður þetta miklu fleiri. Það urður miklu meiri áhrif á bara húsnæðismarkaðinn í Reykjavík heldur en Bjarg hefur ennþá haft. Og þá kemur kannski spurningin að því oft verið að tala Bjarg. Og það var samið Bjarg í kjarasamningum fyrir 10 árum, 2015. Og ég var að lýsa vandanum sem þörfin á húsnæði og það hefur bara aukist og svo hefur fengið flóttafólk frá Úkraínu og við fengið Grindavík og fleira inn á það sem hefur bara gert þetta alltaf ennþá verra og verra. Þannig að í öllum þeim vanda sem að þá Bjarg bara örlítill hluti og þess vegna greip ég fram fyrir og sagði að þeir sem sleppa inn því að þó svo að þeir sem að hafa fengið útlutað hjá Bjargi hafa geta lýst áhrifunum á svipaðan hátt og fólk sem fekk inn í verkefnabústum á sínum tíma sem bara hamingjudagur í lífi margra fjölskyldna að sleppa það inn. Að þá eru miklu fleiri og þeim fjölgar meira heldur en 1000 eða 1300 sem eru út á hinum óhefta leigumarkaði sem grefur undan lífskjörum fólks. Og þeim fjölga meira heldur en 1300 frá því að Bjarg byrjaði. Já, bara mánaðamótin síðustu þá voru biðlistar, kennitölur, þá var ég að tala greiðandi kennitölur, eða við erum með lítið svona áskriftagjald, að þar voru 3800 hjá Bjargi og þetta eru þetta ekki allir sem að komast inn á biðlistan bara út af þeim takmarkunum sem eru þá bæði varandi tekjur og sem leist líka félagsaðild
Biðlistin hjá Blæ held ég hafi verið komin nálægt 1000 bara einhverjum mánuðum eftir að við fórum á stað með það verkefni. Þar eru bara 10 íbúða. Já, eins og komið. Við náttúrulega erum einhvers stað þar að byrja og en góðu fréttirnar eru þær að með nýjum meirihluta í borginni að það náðist að skera ákveðin hnút með uppbyggingu í Ólafsárdal og það komin vinna núna í gang með aðkomu BSRB og Alþýðusambandsins og borgarinnar og fleiri aðilum, meðal annars lífeyrissjóðunum sem eru að komin núna fullt í að þróa það verkefni áfram sem í sjálfu sér alveg ný hugsun í uppbyggingu hverfa og innviða til þess að taka líka á ákveðnu vanda sveitarfélagana varðandi skuldbindingu út af innviða uppbyggingu samhliða byggingu nýrra hverfa. Og ég bind mikla vonir við að þetta verkefni komist á stað og þarna eru að tala um einhvers 1000 íbúða og sömuleiðis líka ríkisstjórn sem að mikið í mun að leita allra leiða, bæði varðandi ríkislóðir, breyta ríkiseignum eða eignum sem að hægt að mögulega breyta í önnur búsetuform eða íbúður og sömuleiðis líka Hvað áttu við með því? Já, bara til dæmis að breyta bara til dæmis stofnunum eða eldri stofnunum að breyta þeim í íbúður. Það ekki endalaust þörf á skrifstofurými og við erum bara í rauninni að líta í öll horn, gera allt sem við getum til þess að flýta ekki bara uppbyggingu, einhvers konar uppbyggingu, heldur uppbyggingu sem að gerð í rauninni á þeim forsendum sem að markaðurinn kalla eftir, á forsendum þess sem að við köllum hagkvæmt, örugt og gott, heilsusamlegt húsnæði á viðráðanlegu verði. Þú sagðir að verið hoggið á hnút í Reykjavík. Hver var sá hnútur? Sá hnútur var í sjálfu sér sá að við höfðum reynt að fá Reykjavíkborg með okkur í lið varðandi þessa hugmyndafræði og aðkomu lífeyrissjóðanna og þetta búið að vera í sjálfu sér vinna sem að ég tók virkan þátt í árum saman að teikna upp. Það hafa orðið framfara skref. Lífeyrissjóðin komu inn á markaðinn reyndar í gegnum fjárfestingarsjóð og keyptu heimstaðinn sem heitir núna Ívera. Ekki kannski svo leið sem að ég hefði óskað en þeir eru komnir með annan fótinn inn á markaðinn. Þeir hafa sýnt þessu verkefni mikinn áhuga í gegnum kjarasamningana þar síðustu minnum með hafa verið. Já, og síðustu 3 kjarasamninga þá hefur verið alveg stuðningu við það að auka fjárfestingaheimildir lífeyrissjóða í húsnæðisfélögum sem annað leigi út eða byggja upp húsnæði, hagkvæmt húsnæði og það er búið að auka þær fjárfestingaheimildir upp í 50%, voru 20% hámarki. Þannig að það er margt jákvæmt þannig að gerast. Þetta er komið ljós hvort að lífeyrissjóðnir séu eitthvað skárri eigendur heldur en kapitalistarnir. Það er ekki alltaf þannig. Lífeyrissjóðnir er ekki skárri eigendur að högum eða... Nei. En eins og ég segi, þú veist, við erum inn í þessu verkefni okkar, eins og þegar við komum blæverkefnum á stað, þá er ákveðin hugmyndafræði. Og hún byggir á nægilega góðri ávöxtunarkröfu fyrir lífeyrissjóðina að þeir geti vel við unnað og miklu meira og velrúmlega það. Og til þess að laða að lífeyrissjóða sem langtíma fagfjárfesta í svona verkefni þá þarftu ekki bara að koma með eitthvað Excel-skjal og hugmyndablað og þarf nánast að vera tilbúin með hugmyndafræðina fysiskt. Við erum búin að byggja fyrsta verkefnið. Við höfum verið að fá tölurnar úr því og það kemur gríðarlega sterkt út og öll okkar plön og allar okkar væntingar stóðust og velrúmlega það. Hvað var það? Þá hefur við blæ. Hvað var það hagkvæmni? Hvað var það bara svona hugmyndafræðilega niðurstöð eins og við lögðum upp með? Þetta sé góð fjárfesting til lengri tíma án þess að sé vera okra á leigjendur. Já, og leigjendur sem að það var stór stund þegar við afhentum fyrstu leigjendunum sem komu þar lyklana og það var undantekningarlaust að þar var fólk að lækka húsnæðiskostnaði sinn 120.000 og meira í rauninni ráðstöfunarkrónum. Sem líkildi kannski 200.000 krónur á mánuði í launum. Já, og rauninni ekki nóg með það. Þarna var fólk líka að komast inn í nýjar íbúðir. Ekki kjallaríbúður, ekki gamalt í hæsta gæðaflokki og rauninni voru að fá þarna húsnæðis og búsetuöryggi til lengri tíma heldur en kannski það hefði þekkt áður. Það er eitt að... Samfram á börninni geti verið í sama skóla og útskrifastafar?
Já, það þá undir fólkinu sjálfu komið og það eins og inn í Bjargi þá ertu líka komin inn í kerfi það sem að Bjargi hefur byggt í flestöllum sveitafélögum á höfuðborgarsvæðinu og víðar land það sem að til dæmis eins og í Bjargi þá 166 kennitölur eða einstaklingar sem að leigja hjá okkur á svokölluðum flutningslistum sem annarkvort að bíða og fá þá forgang í stærri íbúðir eða vilja skipta yfir í önnu hverfi. Þetta sko öryggið mjög vanmetið í þessari jöfnu allir saman að fólk hafi bæði fyrir börnin, stöðuleikan, búsetu, öryggið, framfærslu öryggið. Leigjendur skilja vel hvað að segja núna. Það er kannski þeir sem að eiga húsnæði og sem áttar sig ekki á þessu hvað þetta er mikilvægt en þú heyrið þetta er bara það sem að leigjendur tala fyrst það er náttúrulega okrið en síðan það þetta óryggi sem að leiði til þess að fjölskyldan er sífellt að flytja. Já, þess vegna höfum við einmitt verið að vinna og eins og átakshópurinn núna er ekki bara að skoða fyrir þá tekjulegstu, við erum að skoða í sjálfu sér hvernig við sjáum þennan húsnæðismarkað til framtíðar þetta því miður ekki, þú veist, þú tekur við svona, óbúslega flóknum og stórum vanda og þarf að byrja á nulli eða byrjunarreit og þú dregur ekki íbúðarhúsnæði eða byggingar út úr erminni þetta tekur tíma og þetta er ferli. En ég held að það verið eftir Grindavík eða hvort það var eftir flóttafólki frá Úkraínu að það var fyrir séð og ég man að leigjendasamtökin lýstu yfir að það verið fyrirsjáanlegt var bara neyðarástand á húsnæðismarkaði og þá man ég tala við þá varstu formaður VR og þá varstu að tala að þið værið að skoða svona fljótari uppbyggingu á húsnæði sem að væri svona svar við því neyðarástandi sem að væri að við þyrftum einmitt, þess að segja á þann að draga töluvert magna af íbúðum út úr erminni. Já, og meiri sér það ekki alveg. Það verður bara að stoppa að þið kemur með tillögur að mótaða tillögur, lentu bara á einhverjum veginn í stjórnkerfinu nú, þú inn í stjórnkerfinu, þú getur breytt þessu. Já, ég get svarað þessu að það sem ég var að tala varandi að draga út úr erminni, þá er ég að tala þessa stærri massívar uppbyggingu til framtíðar. Og það þýðir að það þarf að brjóta nýtt land. Við erum auðvitað að horfa á til framtíðar svæði sem að Sundabraut mun tengja og þá erum við að horfa á Kjalarnesið og Víðinesið og fleiri fleiri Geldingarnesið og rauninni fleiri svæði sem að hafa tengingu við þessar stofnaðar út úr borginni. Við erum líka að skoða stærri svæði ekki bara á Reykjavíkursvæðinu heldur annar staðar líka. En það sem við vorum að tala varandi í kringum Grindavíkur málin að það var verkefni sem við vorum búin að þróa og þessi hugmynd og þessi verkefni eru físisk og þau eru til. Það eru einingarhús sem við hönnuðum, þetta er svokallað módularhús sem við vorum gagnrýnt mikið fyrir í Bjargi að reisa á Akranesi á sín tíma. Við fórum í að gera tilraunaverkefni hvort það væri að framleiða svona módularhús á Íslandi og það verkefni tókst. Það er svo við að gera þetta í Svíþjóð mikil uppbygging af svona húsum. Já. Og fyrsta verkefnið raunir reis á Selfossi, bara hinum megin við verksmiðju Eskihús á Selfossi og það verkefni kom bæði tímalega, gæðarlega og fjárhagslega myndi ég segja betur út heldur en verkefni sem við fluttum inn frá Austur-Evrópu og það sýndi okkur að við gátum gert þetta hérna heima og þess vegna buðum við stjórnvöldum á sín tíma þegar að neyðin var fyrir sig að neyðin yrði gríðarleg til skemmri tíma að byggja svona bráðabirlausnir og gátum bóðið 200-300 íbúðir á réttinu við 8 mánuðum fyrir kláruðum og afhendum með þessari hugmyndafræði. Þeirri leið var ýmist, ég segi kannski ekki hafnað, henni var aldrei svarað. Við erum að vinna í þessu máli núna, en það sem við þurfum að gera og hefðu þurft að gera bara strax í upphafi, þá þarf að fara í ákveðnar reglugerðarbreytingar, breytingar á skipulagslögum til þess að þetta sé rauninni hægt, af því að þetta er ekki
Oft eru sko inni lagalegu og skriffinsku ferlarnir geta stundum bara hreinlega verið flóknari heldur en sko byggingarnar sjálfar, sérstaklega þegar þú kemur með eitthvað nýtt. Og þú ert í aðstöðu til þess að breyta því núna. Og þetta er eitt af því sem átakshópurinn að vinna í. Við vorum að klára annað verkefni sem Þannig að varðandi þetta, við gætum séð þá svona þyrpingarhúsa svipað og viðlagsjóðshús sem eru víða á Suðurnesju til dæmis og margir þekkja hverfið hérna upp í Fellahverfi sem er mjög vinsælt hverfi. Já, Keilufellið sem er orðið meiri 50 ára gömul hús. Dásamlegt að rölta það hverfi og sjá einmitt að þessi hús sem að mörg hver hefur vel við haldið og eru algjörlega upprunalegir gluggar og annað, hvað þetta er í sjálfu sér og þessi húsmörg hver sem voru fluttin á þeim tíma voru skilgreind sem hálfgeir bráðabirgðahús og en okkar lausnir eru ekki bráðabirgðahús, þetta er rauninni bara hús, það sem við höfum verið að kalla eftir er að fá byggingaland til þess að geta sett niður hús sem að verði síðan færð á endanlega stað, þau eru í hæsta gæðaflokki og allt það, við erum með þá að reyna þetta er aðeins flóknara, þá er þetta ekki að byggja húsin, heldur að finna þeim stað og það er það sem að hefur reynst erfiðara heldur en maður kannski hefði ætla. Akkur er það erfitt? Nú myndi ég halda að það væri sveitafélög hérna, vantar nú ekki fjölda þeirra, að það væri eitthvað sveitafélag sem að myndi segja bara já takk. Ég tökum bara til dæmis Kópavog sem dæmi, við höfum margoft bara til dæmis í verkalýðshreyfingunni, bæði boðið Bjarg og blæverkefnin þar, hafa ekki viljað sjá okkur og vilja greinilega lítið með tekjulægri hópa að hafa, heldur hafa farið með allt byggingarland, alla lóðir á uppbóð og selt hæstbjóðandum. Það er þessi pólitískt að þau vilja ekki fá hérna einhverja kommunista sem að leigja hjá Bjargi inn á kjörskrá. Þetta er bara pólitísk stefna. Það sem að hefur aftrað okkur í hraðar uppbyggingu bæði hjá Bjargi og Blæ er bara rauninni byggingar hafa lóðir að því að þeim er bara einfallega ekki til að dreifa í borginni nema á þéttingarreitum og að byggja á þéttingarreit, við erum til dæmis að byggja núna á Hálsbrautinni Horni Hálsbrautar og Miklubrautar, þar að rísa Bjargshús, ég veit alveg að fólki blöskar hvað eru nálagt stofnaðanum. Já, mann bregður þegar maður gerir framjá. Já, en hönnunin hún áttur að koma fólki óvart. Þetta verða góð hús, það er mikið lagt upp úr hljóðvist og slíku. Þetta verður til fyrirmyndar. Síðan erum við með nýra á Valsreit, eða Hlíðarendasvæðinu, að þar erum við með verkefni sem er nánast tilbúið til framleiðslu en þetta eru á þéttingarreitum, þetta er dýrara fyrir okkur en það er ekki það með sagt að við getum ekki byggt en þetta er snúnara. Það er miklu auðveldara fyrir okkur að byggja í útkverfum á nýjum skipulöðum svæðum. En getur Reykjavíkurborg ekki komið til móts við ykkur af því að það skiptir máli í hverfum að þau séu svona eðlileg samsetning ólíks fólks auðvitað það sem virðist vera stefna á Kópavogs að hafa bara einleitan hóp. En það skiptir máli að stundum er sagt að Fellahverfi hafi verið mistök. Ég tala við fólk sem ólst upp í Fellahverfinu, ég heyri engan af þeim tala illa Fellahverfið. Þau tala þetta sem rosalega svona samstæðan hóp sem varðar og lýsa því sem utanakomandi finnst kannski vera hráslagalegt sem gott svæði og hefur góða minningar. Þetta er ekki þannig að þetta sé alltaf verið bara sikur rjómi, það er ekki þannig. En þannig tala þeir sem alveg stu upp. Það hefur verið talað það í borginni að það sé hættulegt að leyfa of mörgum af svona tekjulægri fjölskyldum að vera saman. Það geti skapað félagslegt vandamál. En það er náttúrulega líka félagslegt vandamál það sem að vantar fjölbreytni í hópin. Það er orðið félagslegt vandamál í hverfum eins og 107 sem er orðið mjög einhæft. Krakkarnir sem fara í Melaskóla og Hagaskóla, þetta er allt meira og minna hinn menntaða millistétt sem þar er. Okay. Það er félagslegt vandamál hversu tekjuhópurinn er líkur í Fossvoginum eða Garðabænum og öðru slíku. Mætti Reykjavíkurborg ekki koma bara til móts við ykkur og þetta er ekki til þess að fá þar tekjulægra fólk inn, kannski einstæða mæður og alls konar fólk sem að vinna bara verkamannavinnu og annað slíkt til þess að blanda hópinn, þannig að það sé ekki bara fólk sem á efni á lúxusíbúðum sem að býr í sama hverfinu. Reykjavíkurborg hefur gert það. Já. Hún hefur gert það þýleitun til og sem er mikilvægt að halda til haga er að okkur hefur staðið allar til opnum þegar kemur að
þéttingareitunum og því sem þeirri sko félagslegu blöndun sem við höfum hugsað og við erum mjög upptekin af félagslegri blöndun, bæði á vettvangi Bjargs og Bræðar. Þær eru dýrari og vaxtastigið auðvitað hjálpar okkur ekki, en það kemur ekki veg fyrir að við byggjum. Það margir sem halda að það séu alltaf hafa vextur og þess vegna er fólk ekki að byggja. Þeir sem er að fjárfesta og græða sem mest, að þeir sjáu þetta hag sinn í að bíða eftir að fasteignaverð hækki enn meira í staðin fyrir að fara í að binda sko, peninga í hálftómu fasteignum eins og virðist verið að gerast núna. En borgin hefur verið það og ég tek til sem dæmi til dæmis í Vogabyggðinni sem nýja hverfið hérna. Í framhaldi af Sundahöfn? Já, einmitt. Frá Sundahöfn að Elliðaám? Þar fekk Bjarg til dæmis, það er svona hverfi sem ég myndi svona flokka undir svona innan gæsalappa segi vegna þess að hvað er high-end hverfi eða svona dýrara hverfi. Þar fekk Blær úthlutað einni bestu lóðinni á því svæði og mér fannst það svo stórkostlegt þegar við vorum að afhenda íbúðuna þar að þarna var tekjulegstu hópar sko samfélagsins ef við horfum bara á vinnumarkaðinn að voru að fá þarna íbúðir, útsýnisíbúðir á besta staði í hverfinu innan ríka og fína fólkið en ekki bara sko úthlutað sko eins og til dæmis kannski félagsbústaðir fá kannski íbúðurnar sem seljast ekki eða þú veist á neðstu hæðunum þar sem að kannski birtuskilur eru hvað slökust. Við erum líka að hugsa þetta að það eru gæði, það þurfa að vera gæði fyrir alla, ekki bara suma. Þessari þróun sem verið en þessari þekkjum, þetta er Skúlagötunni og Austurhöfninni þar sem að bestu lóðirnar í Reykjavík eru fyrir hina ríku og jáfnvel að þeir byggja svo hátt að þeir sem eru búið á bakvið og eru fátakari að þeir missa útsýnið. Þannig er það svolítið í ykkar íbúðum í framhaldi af Íslands bankalóðinni. Er það ekki? Nei, sko það árið þessi litlu fallegu hús ykkar í bakvið stærri hús. Já, við erum með sko baklóðina þar, gríðarlega vel hefnu hús, óbúslega flott og ég held að þessi allir sammála þar sem að koma þar litavalið og það, en við erum líka frá húsunum þó þau snúi að þessum stóru byggingum og þá ætti fólk að fara þarna bakvið og í inngarðana og þau eru gríðarlega skemmtileg þar. Það er ekki allt sem séð, þetta er bara sem hringbrautina verkamannabústaðan þar að fara inn í miðjuna. En það sem ég vildi segja sem Breiðholtið, þetta skiptir félagslega blöndu máli og ég er náttúrulega fæddur uppalinn í Breiðholtinu, fæddist í Írabakka 22 í Neðra Breiðholti og flyt eitthvað held ég 4-5 ára aldurs upp í Austurberg 20 með glugga úr stofunni yfir viðlagsjóshúsin í Keilufellinu og Austurbergið er mitt á milli Fell og Breiðholtskörfis og ég er alveg sammála því að sko alast upp í Breiðholtinu var stórkostlegt og öll þessi félagslega tengsl bara fyrir þann lúksus að geta verið á sama stað öll uppvaxtarárin haldið góðum vina og fjölskylduböndum. Samheldnin hjá fólki var á einhverju öðru stigi heldur en maður hefur sko áður þekkt. Það var meiri samkennd. Ég myndi segja kannski vandamálið þar voru svolítið þau að þá var verið að byggja svolítið að svona fél og blokkum og það myndi ég segja hafi verið svona mistök sem að búið að vinda töluvert ofan af þeir sem að höllustum fæti standa í okkar samfélagi þeim er dreift mjög mikið inn í samfélag, það er að segja þú veist ekkit endilega að sá sem býr á annari hæðinni til vinstri sé í félagsíbúð nema að vera með hússjóðun og sjá hver borgar reikningin eða framkvæmdurnar eða slíkt og það er með skoð félagsleg blöndun en líka við má ekki sjóta inn að því við höfum svolítið talað þá sem að ólust upp í þessu blokku á móti er þetta óhagkvæmt en þetta myndi ég segja það eina sem ég upplifa á þessum tíma var að það voru félagslega blokkir og það höfðu á sér stimpil að vera eina. Já, það sem að komið að því að við tala við fólk sem hefur alist upp í þessu hverfum og meðal hans í verkamannabústöðunum og ég man eftir bara þegar verkamannabústöðunum Siglufirði sem eru 70 ára gamlir eða eitthvað þá var fólk að tala það sama samheldinu sem var þannig en varðandi félagsbústöðablokkirnar að þá var fólk sem að benti á það hér að það var stefna þannig að þeir sem að höfðu aðgengi að félagsbústöðum voru þeir sem að voru allra tekjulegstu og margir bara voru
öryrkjar eða með mjög lága tekjur og fólk sem hafði ýmis konar vanda, áfengis- og vímuefna vanda og annað slíkt, að fólk lýsti þannig fyrir mér sko að það var allir settið bara í sama skúffu og svo var einn stigagangur upp í Breiðholti og þá var fátæk 3 barna einstæð móðir og síðan voru fátækur öryrki og svo var fólk sem var með eitthvað mikinn sko geðrænan og fíkni vandamál. Þessu var öllu skóplað saman af því þetta var bara sami hópurinn frá sjónarhóli í félagsbústaða. Já. Þetta var bara alvarleg stjórnuna mistök félagsbústaða árum og áratugum saman. Þetta var vandinn en hann er ekki til staðar í dag. Þetta hafi breyst. Þetta hefur breyst mjög mikið og þú veist, við til dæmis í Bjargi, við erum að byggja mikið fyrir félagsbústaði, þau taka ákveður hlutfall af íbúðum sem við byggjum. Auðvitað vill maður sjá meiri félagslega blöndun, þar að segja, þú veist, ég hefði ekki viljað sjá blöndun með sko tekjulegsta hópunum sem við erum að byggja fyrir, að félagslega blöndunni séu félagsbústaðir. Ég hefði frekar viljað sjá svona blöndunar kannski frekar meira upp á við, en við erum mjög meðvituð um þetta og út af því. Og það stóð alltaf runni til að félagslega blöndunin væri meiri með því að Blær og Bjarg átt að fara af stað á sama tíma. Það sem gerist í sjálfu sér að það tekst að fjármagna Blæ með lögum almennar íbúður og stofnframlögum. En það tókst ekki að fjármagna Blæ, þannig að Blær fer að stað miklu seinna. Blær í eigu, félagið í eigu ASÍ og BSRB. Þannig að það var alltaf hugmyndin að blanda á milli og það ennþá hægt, þannig að það þú getur farið í þessa meiri félagslegu blöndun eftir á og þannig að en aðalatrið sem ég ætlaði líka að koma inn á varandi það sem er verið að hamla uppbyggingunni eru eins og sé, það eru að við fáum ekki nægilegt magna byggingarhæfum lóðum, þetta gengur allt á hægt. Borgin hefur staðið sem mörguliti vel, þó ég ætla ekki kannski að missa mig einhverju hrósit varandi borgina vegna þess að það hefur bara allt og lítið verið gert í að brjóta nýtt land og sveitafélögum bara í heild sinni hefðu átt að gera miklu meira og meira saman til þess að taka á þessum vanda og ábyrgðin er svolítið þar. En við höfum verið með þetta svona 200-300 íbúðir í byggingu á hverjum tíma, hverjum tíma hafa verið 200-300 íbúðir í framleiðsluferli hjá okkur og þetta fór alveg niður fór undir, ég held ég bara 60 íbúðir á tímabili, við erum með 90 íbúðir núna í byggingu en þetta búið að vera gríðarlega mikið hark hjá okkur að fá byggingarhæfa lóðir til þess að byggja inn í þetta kerfi þó að getan til þess sé margfalt meiri. Og þess vegna skiptur okkur svo miklu máli og ég bind svo mikla vonir við að verkalýðshreyfingin og BSRB og Reykjavíkurborg að þeim takist að koma þessu að mínum að þetta stórkostlega verkefni upp í Úlfarsárdal á koppinn mjög fljótlega þannig að það verði hægt að byrja að hanna og skipuleggja, fara í gatnagerð til þess að byggja rauninni upp svona fyrsta fasan af hverfi á forsendum þess sem að markaðurinn er raunverulega kall eftir með góðri, skynsamlegri félagslegri blöndun. Þannig að markaðin sem er þá bara fólk sem er að reyta sér húsnæði og þetta ekki að tala markaðin sem að viðskiptaráð vera mæra. Já, það er markaður viðskiptaráð, þá er ég bara að tala bara það sem almenningur þarf og það sem almenningur er að kalla eftir og ekki bara til leigu. Þú veist, við erum samhliða þessu erum við í átakshópnum og auðvitað í samvinnu við verkalýðshreyfinguna bara gegnum síðustu ár að þróa nýja leiðir að svona félagslegu eignaíbúðakerfi og það er bara í skoðun og ég vonast til þess að samhliða því að þessi uppbygging komist á almennilegt skrið að þá verði hægt að kynna nýja leiðir af einhvers konar kauplegu kerfum eða við höfum skoðað til dæmis kerfið eins og Óbós í Noregi og fleiri kerfi sem er ekkit endilega á einhverju svona það náttúrulega eru stofnuð á félagslegum grunni en eru orðin sjálfbar í dag en við erum að skoða, við erum að hugsa fyrst og fremst að
að grípa sko fólki sem hefur ekki komist inn á markað. Það kemur að því sem ég vil langa að spyrja þig. Og gamla fólki þetta líka. Þegar við verðum að tala því að sem út af afleiðingum þeirra húsnæðisstefnu sem við rekin enda síðan 20 ár sem hefur eiginlega grafið undan séreignarstefnunni, þannig allavega tekjulæra fólk sér ekki fram á að geta eignast húsnæði og dæmt til þess að vera leigumarkaði og þið eru með ýmsar aðgerðir, verkalýðshreyfingin og núna líklega stjórnvöld að búa til svona eðlilegri leigumarkað fyrir tekjulægri hlutan og blær tegis eitthvað aðeins herða upp. En þetta eru svona viðbrögð við afleiðingum af húsnæðisstefnunni og hversu margir sitja eftir á leigumarkaði. En það gömul krafa bara úr verkalýðshreyfingunni og bara innan úr þjóðarsálunni að fólk á verkamannalaunum, sem bara hjón á verkamannalaunum, að þau geta keypt sér húsnæði. Það er ekki raunin í dag, það er ekki fræðilegu möguleiki, en við þurfum ekki að fara, verkamannabústaðnir voru byggðir til þess að fólk hefði efni á því að eigna sér húsnæði. Það var litið svo á að ef að þú ert í fullri vinnu og ert með tekjur og þá átt þú náttúrulega að geta keypt húsnæði fyrir þig og fjölskylduðina. Þetta eru grundvallar mannréttindi og þannig nálgumst við málið og hluti af þessari vinnu sem við erum að vinna að finna leiðir til þess að endurvekja slíkt kerfi, að gera fólki kleift til þess að komast inn á markaðinn með einum eða öðrum hætti og fá þennan svona þessa tilfinningu fyrir því að eignast eitthvað eins og margir þrá og þetta hefur í sjálfu sér verið viðbragð allstaðar í öllum samanburðarlöndum, það sem að hafa, eins og ég myndist hérna á með AAB í Danmörku sem held ég með eitthvað 25.000 íbúður á bara Kaupmannahafnarsvæðinu og víðar og þessi risastóru félagslegu leigukerfi Óbós í Noregi sem í sjálfu sér skilgreint sem óhagnaðardrifið af því það greiðir ekki arð, búið að byggja yfir 100.000 íbúður. Help to buy prógrami til dæmis eins og í Skotlandi þar sem þeir bjóða 60% hlutdeildarlán þess að ríkið meðandi bara þannig að fólk fái þá er það að hugsa viðkvæmustu hópa samfélagsins, mjög jaðarsetta hópa til þess að þeir fái svona sense of ownership eins og þeir kalla þetta bara hvað er félagslega mikilvægt að hugsa til þessara þátta og ekki kannski að því að við teljum að það sé gott fyrir fólkið heldur að fólki að biðja þetta sjálft það vil eiga það vil eiga og auðvitað erum við líka með markaði eins og í Þýskumælendurlöndum og sérstaklega Sviss þar sem að þú ert með mikið meiri hluta af fólki sem er í leiguhúsnæði og þar leigumarkaðurinn þar bara það stöðugur og þroskaður en það mun taka áratugi að byggja upp slíka markað og það hefur ekki ennþá tekist að byggja upp slíka markað í Skandinavíu, það eru biðlistar inn í flestöll kerfi ennþá. Það er kannski að þau uppbygginginu, það var hægt á uppbygginginu, sérstaklega í Svíþjóðs og sömuleyti er orðið svona braskvæddari húsnæðismarkaðar í Noregi heldur en var fyrir 20 ára. Og Bretlandi, það er bara staðan skelfileg, þó þeir hafi náð einhverjum árangri með svona hlutdeildarlán á sínum tíma, ég held að það byrja 2017 eitthvað upp á því, en allt er þetta afleiðing þess að það sem að viðskiptaráð til dæmis hefur kallað eftir, allt er þetta afleiðing þess að markaðurinn hefur engan veginn tekist að ná utanum þarfir og rauninni það sem að þau grundvallar mannréttindi að tryggja fólki þak yfir höfuð á viðráðanlegu verði og tryggja raunin bara fólki almennt bara góð búsetuskilyrði og mér finnst það ótrúlegt að þetta skuli ekki vera hagsmunasamtök auðvalds og atvinnulífs skuli ganga fram með þessum hætti vegna þess að þetta er eitthvað sem hefur verið að þrýsta á kaupgjaldið, launahækkanir síðustu ár, það er vaxtastíð og það er húsnæðismarkaður og húsnæðisverð og það er aldrei svigrúm til þess að hækka laun eða nokkuð slíkt. Það hefur aldrei verið í sögunni verið svigrúm til þess, þrátt fyrir mikla og góða afkomu atvinnulífsins að þá kemur það mér alltaf á óvart hversu harkalega bæðis samtök atvinnulífs og sérstaklega viðskiptaráð sem er nú bara glervegg á milli í Borgartúni 35 að hvað eru tilbúin til þess að berja niður þó þetta litla sem okkur hefur tekist að gera.
Já, mér það alltaf óskiljanleg afstaða Samtaka atvinnulífsins að vinna gegn lagfæringum á húsnæðismarkaði. Því ég myndi ætla það ef að þú ert að reka fyrirtæki að launakröfunar sem að þú færð er að langstærstur hluta má rekja til hækkunar og húsnæðiskostnaði. Þannig það ætti að vera hagur þeirra sem er að borga fólki laun að húsnæðismarkaðurinn sé ekki þessi ótemja sem hann hefur verið. Þetta hefur ég aldrei skilið þetta, okkur Samtök atvinnulífsins standa alltaf með braskarana. Ég veldur ekki skilið þetta, en það bara virðist einhvern veginn, þessi fíkn í að stjórna og drottna yfir öllu sem að hægt er að græða peninga á, virðist vera bara einhvern veginn sterkari heldur en öll skynsemi. Ok, segjum að ég vinni í byggingavinnu, ég er bara handlákari í járnabindingum. Kona mín er herbyggis þerna niður á Íslandshótelum. Við höfum ekki efni á að við fáum ekki greiðslumat til þess að kaupa íbúður því að þær eru svo dýrar að við ráðum ekki við það. Og þeir eru að tekja á til þess að komast inn í bjarg? Við erum að tekja á til þess að komast inn í bjarg. Og það sem meira er að leigan sem að við þurfum að borga hérna á ótömdu markaði er svo há að eiginlega megnið af okkar ásaman fyrir í að borga ykkur ógurlegu félagi. Þú ert í átakshópi ríkisstjórnarinnar. Hvað ætlar að gera fyrir okkur, Jónin? Við erum, eins og ég sagði áðan, við erum við erum maður er eins og spórhundur að reyna að finna einhverja einustu byggingar hafa lóð sem að mögulegt er að koma í. Við erum að reyna að biðla til sveitafélagana og erum að setja ákveðna vinnu í gang til þess að fá þau, búa til hvata hreinlega til þess að fá þau í samstarf. Við erum auðvitað með ákveði verkefni í gangi en þetta eru auðvitað hverginari nóg til þess að taka á vandan, en þetta er eitthvað. Við erum líka núna að vinna í að setja frekari hömlur á útlegu til ferðamanna og vonandi náum við að koma einhver á stað með haustinu þar sem að gæti þá vonandi losað einhver af þeim 1000 íbúðum sem að hafa verið teknað frá fyrir ferðamenn. En það auðvitað tryggir ekki endilega lægri leigu, en síðan erum við líka að greina í sjálfu sér hvað við getum gert til þess að breyta húsaleigulögum, hvað löggjafi við getum gert og breytt sér til þess að koma einhverju skikki á stjórnlausar hækkanir. Þetta er svo langt í fremtíðinni. Maður geti sagt við einhver myndir ráðleggja okkur hjónum að bara skilja. Konan geti farið á biðlista hjá ykkur, þannig var hún með 3.392 á biðlista eftir bjargi. 3.801. Já, 3.801. En þú veist, þetta er okkar viðleitni í að reyna að setja út alla anga til þess að reyna eftir fremsta megni að takast á við vandan allstað það sem hann er. Ekki bara að bíða eftir því að við getum farið að byggja á stórum uppbyggingarsvæðum, brjóta nýtt land. Þetta tekur tíma. Við erum líka, eins og ég sagði, að við erum að búin að kortleggja allar mögulega ríkislóðir sem við getum byggt á. Við munum koma með tillögur, vonandi bara, ef ekki sumar, þá bara strax í haust, varðandi skammtímalegu til ferðamanna. Það er frumvarp núna varðandi skráninguna til þess að bara ná betri stjórn á leigumarkaðnum og líka varðandi skammtímalegu til ferðamenn. Það eru komnar fram breytingar sem að eiga að búa til neikvæðan hvata fyrir fólk að leigja í gegnum Airbnb fleiri en eina eign. Þannig að það er eitthvað örlítið verið að gera en hluti okkar ef við hjónin byggjum í Danmörku þá getum við leigt örugt og ódýrt húsnæði í Danmörku á venjulegum verkamannalaunum sem að vera í eigu verkalýðsfélögin tóku þátt í að byggja það upp gamlar stofnanir í Svíþjóð þá er það leigufélög sveitafélagana það sem er ekki þess að þröngu mörkum að þú þurfir eiginlega að vera blá fátækur til þess að komast inn. Hvað, ákveðu við að borga hér 150 skall á mánuði í eitthvað Íslandsgjald bara mjög langt fram í framtíðina því að lausnina þínar það er ángur til að koma til okkar hjónana, ég myndi giska á bara 15 ára eða eitthvað Já, það vantar 60 hjúkrunarrými fyrir eldra fólk og það er ekki búið að skipuleggja neitt, það er ekki búið að það er ekki til lóðs, það er ekkert til þú þarft að byrja ákveðnu byrjunarreit þá er útilokað að
redda þessum rýmum eða þessum íbúðum nema að fara í þann, sko, þá ferla, þá lögbundu ferla sem þarf til þess að byggja íbúður. Við erum bara með þennan vanda í höndunum núna og við erum að reyna að gera allt sem við getum og okkar valdi stendur til þess að leysa hann, ekki bara með einu úrræði eða einhverju einu hverfi. Við erum að reyna að gera þetta með margþættum hætti og ég er bjartsýnn á að við munum ná meiri árangri heldur en hefur náðst síðustu ár og með allskyns loforðum sem hafa komið hér fram með húsnæðisáætlun sem hafa já, bara það sem bara sagt ekki staðist. Við munum koma með leiðir til þess að þrengja meira að útlegu til ferðamanna og gera fleiri. Það sem þú ert að lýsa í samanburði til dæmis í Svíþjóð og Danmörk, þetta einfaldlega ekki til staðar hérna á Íslandi. Þessar íbúðir ekki búið. Þær eru eigu auðhringja, þær eru eigu stóra leigufélag sem svífast einskis og þetta bara staðan. Og þú veist, og ég vildi óska þess að maður gæti gert meira heldur en maður að gera. Þú skilur óþjóðlega með okkar hjóna sem að líkjum bara á vígvellinum og þú ert að koma og bjarga einum og við heyrum það svona einhvers þar í fjarska en við hefum ekki trú að því okkur verið bjargað bara... Við munum bjarga meira heldur en einum við munum hafa meira impact á markaðin, ég er ekki nokkur vafið það en bara sko búið sem að þú tekur við það bara svo, hvað maður að segja, það bara allt, þú veist, það bara rjúkandi rúst og ég hef kosið að nálgast málið þannig að dvelja ekki við endilega stöðun eins og hún heldur reyna að fókusera á þeim hópi sem ég stýr í þessum, hópur að gríðalega öflugu fólki, að það allir mótiveraðir í að hlaupa eins hratt, gera hlutin eins vel og kostur og reyna að keyra málin eins hratt áfram á þess að dvelja við orðin hlut, það bara einfaldlega ekki boði, við getum ekki leyft okkur að eyða ómiklum tíma í að sko tala skelfinguna, hvernig hún hefur fengið að þróast, hver ber ábyrgð á henni, þú veist, við verðum bara að setja hausinn fram og brettu bermar og það mitt hlutverk og ég vona að ég standi undir því. Hluti af húsnæðismarkaðnum náttúrulega vextir og þú tókst þátt í að gera kjarasamning síðast sem að var, við tölum það hérna, þetta verið svona veðmál að það myndi takast með því að launafólk setti sig við hóvarar launahækkanir, að það myndi leiða til þess að verðbólgan myndi minnka sem að myndi draga niður vextina og þar kæmi inn bæði hagur fyrir þá sem skulda íbúðalán, að þeir myndu þurfa að borga minna og líka myndu opna færi fyrir aðra til þess að komast inn á markaðinn því að vextir halda fólki frá húsnæðismarkaðnum og halda þeim út á leigumarkaðnum. Síðustu verðbólgumælingar voru vonbrigði. Já, voru vonbrigði en voru því miður kannski svona ég hafði áhyggjur af þessu og ég held ég sé búin að koma í nægilega mörg viðtöl til þess að Þú er oft sagt það hér að þú treystir ekki alveg það að fyrirtæki myndu standa við sitt að þau myndu halda aftur að verða einhverjum. Nei, þetta meðalans ástæð fyrir því ég vildi ganga harðar framvarandi forsendaákveðin til þess að sko setja í sjálfu sér atvinnulífinu stífari skorður varandi að standa við sitt og halda sjó. Þú veist, margt þetta svona gengið ágætla en ég hefði viljað sjá miklu meir og betri árangur það sem að til dæmis verðbólgumælingarna núna, þú veist, þar voru flugfargjöld meðal annars gríðarlegar hækkanir þar sem að hafa mjög neikvæð áhrif á vísitöluna húsnæðismarkaðurinn ennþá að hafa áhrif verðhækkunar, sérstaklega innlend framleiðsla sko síðustu mánaða opinber gjöld, það einhvern veginn og matur það náttúrulega staðreynd að húsnæði og matur og hækka mest sem að kemur illa við þennan hóp sem við erum búin að mest tala núna sem er á lágum tekjum segið öllum sínum allir sér innkomi í húsnæði og mat þá er að vísa í innlenda framleiðslu þá er meðal matvælaverð og fleira, þú veist, það er alveg hægt að greina það niður lið fyrir lið nákvæmlega hvað það sem að ýta upp vísitölunum mánuð fyrir mánuð og sömulegis líka 12 mánuði aftur í tíman og ég held að þetta er auðvitað vonbrigði, mikil vonbrigði en fyrirséð auðvitað en ég vil líka tala það að þetta háa vaxtastig og hefur verið að keyra upp til dæmis húsnæðisverð
Mér finnst dapurlegt að hlusta á röksemdir seðlabankastjóra og varaseðlabankastjóra fullyrða að hátt vaxtastig hafi ekki áhrif á verðlag. Þetta sé raun ekki sömu kostnaðarkrónurnar sem að fyrirtækjan runni velt út í verðlag og í sjálfu sér með ólíkindum. Þannig að ég held að þetta Ásgeir Jónsson, hann hlustar ekki á þig sko. Nei, hann bara ósammála. Og hann ræður sko. Ég gerir mér alveg grein fyrir því og þess vegna ég held að þetta sé sko að staðan sem að við erum í núna að ég líka þeirra skoðunar að það sé full mikil hvað þessi svona undirliggjandi krafa Seðlabankans á stjórnvöld að draga úr draga úr spennu og mikil krafa á niðurskurð. Ég held að það sé, eins og ég held að það kannski lýsir sér svolítið í því bara að raunni hvað Seðlabankinn hefur orðið mikil völd í íslensku samfélagi, raunni alvald þegar hann getur í sjálfu sér þvingað ríkið til þess að reka sem ákvæmum hætti, skera niður verkalýðshreyfinguna til þess að semja lágar hækkanir sem að raunni engan veginn kannski í takti við það sem að launafólk bara almennt skilið og þarf til þess að lifa af og það ekki við félaga mína í verkalýðshreyfingunni fyrirverandi að sakast alls ekki. Ég myndi aldrei ásaka þau eitt eða neitt. Ég myndi frekar skella skuldinni á bara gríðarlega þrýsting Seðlabankans, óeðlilegan að halda launafólki í gíslingu hárra vaxta án sýnilegar innistæðu. En fyrir mann sem formaður í átakshópi húsnæðismál, ef að næst á vaxtaákvarðandi verður bara óbreyttir vextir, ekki lækkun. Það er alvarleg tíðindi. Já, það verður mikil vonbrigði. Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn talaði nú það í nýlegri skýrslu að það sé 250-270 púnta svigrúm til lækkunar vaxta þetta árið og það sýnir rauninni bara að hann á annarri skoðun og Seðlabankinn á Íslandi eins og flest allir seðlabankastjórar í Evrópu. Það engin seðlabanki með jafn háa raunvexti á stýrivöxtum og íslenski seðlabanki. Þetta algjörlega gali. Hvergi sem að fjármagn annað eins vend eins og Íslandi. Og það alltaf lítið talað þetta, finnst mér, að þetta eins og fíllinn í stofun, það einhvern dansallar í kringum þetta og það eru ákveðin vonbrigði líka. En það sem að þrátt fyrir að hátt vaxtastig sé ekki að hjálpa til við uppbyggingu til þess íbúðarhúsnæði og letjandi í einhverju tilfellum, sérstaklega fyrir þá fjárfestar sem eru búin að setja allt of mikið eða þurfinni það búið að braska allt í botn, að þá hefur þetta ekki þau áhrif á okkur að geta byggt. Hér voru vextir mjög háir á 8. og 9. áratugnum og það var byggt. Við getum alveg byggt. Það hátt vaxtastig sjálfur sér á framkvæmdatíma hefur neikvæð áhrif á endanlegt leiguverð en ekki það mikið að við séum stopp. Það sem að stoppa okkur fyrst og fremst í uppbyggingu og hagkvæmu húsnæði lóðaskortur. Ég meina vextir í dag eins og þeir eru. Munið þeir lækka í næsta mánuði eða þar næsta mánuði. Við eigum ekki að vera að festa okkur akkúrat í því þegar við erum að byggja til lengri tíma. Ef þú byrjar að byggja í dag, segjum bara að það sé fyrsta skóflustunga og þú setja að fara afhent til 12-14 mánuði, það kannski það sem þú þarft að horfa til eða þannig til 2 ára þegar þú fer að skoða langtíma fjármögnun á til dæmis verkefni eins og við erum með. Þannig að vaxtastigið ekki að trufla okkur, það hjálpar okkur ekki en það alls ekki að koma í veg fyrir eðlilega uppbyggingu á húsnæðismarkaði síður en svo. Þegar þú er svo lengi að byggja þá getur aldrei tekið svona mið af efnahagsástandinu sem akkurat núna. En það mun örugglega breytast á byggingatíma. Það sjálfsögum að gera og það sem við höfum til dæmis gert að þegar að vaxtakjör voru okkur hvað óhagstæðust að þá tókum við til dæmis í Bjargirunni þá ákvörðun að til skemmri tíma að það ákveða að býða með til dæmis langtíma fjármögnun. Við reynda gátum það geta það auðvitað ekki allir, að býða með til dæmis að fara í langtíma fjármögnun á verkefninu þangað til við værum komið aðeins skaplegri aðstæður og það eru svona smátt að mjakast í það áttina og við höldum sjó á meðan þannig að en þetta síðan svo að koma í veg fyrir uppbyggingan sem slíka og hefur ekkert með hana að gera í því samhengi sem við erum að sjá hana fyrir okkur þannig að en þetta hjálpar það ekki
vaxtastig til lengri tíma einna stóru svona, hreyfið þáttunum í sko húsalegunni hjá okkur. Það segja, ef við tökum vexti niður 50 púnta á langtíma fjármögnun, það getur lækkað húsalegu hjá leigjandanum hjá okkur 1000 ef ekki 2000. Það ríkisstjórnin rúmlega 100 daga gömul. Og starfshópurinn ekki nema held ég 50 daga. Ertu búin að setja þér markmið hvert þú ætlar að vera komið með þetta í lok kjörtímabilsins? Nei, ég ætla bara að reyna að djöflast í þessu eins og enginn sem morgundagurinn. Ég ætla að gefa mig allan í þetta og fagna bara hverjum einasta smásegri síðan næ. Já, takk fyrir það. Hluti af því að þú ætlar að einbetra þetta að þú ert ekki niður í þingi að tala veiðigjöld. Það eru aðrir félagarnir í því að verjast stórútgerðarflokkunum sem eru þar í stjórnarandstöðu. Já. Þess vegna hefur tíma til þess að koma hingað og ræða húsnæðismál sem að mér alltaf fundist vera svona mikilvægasta málið í íslensku samfélagi eiginlega frá hruni og sem að næri aldrei almennilega að verða svona höfuðmál. Ég átta mig ekki alveg á því. Okkur húsnæðismál hafa ekki orðið svona höfuðmál stjórnmálana. Ég alveg sammálaðið þar og kannski að því ég hef svona mikið brennandi áhuga á húsnæðismálunum og þau eru mér það mikið hjartans mál. Það engin einstakur þáttur sem dregur í jafnmikið lífskjör í Íslandi eins og húsnæðismál. Nákvæmlega, þess vegna skil ég þetta ennþá síður ef ég tek svona með þinn áhuga, þá ég náttúrulega bara klóra mér í hausnum yfir því og líka bara gagnvart fólkinu í landinu að hvaða hefur verið umburðarlynd gagnvart vaxtaþróun og þeirri stökkbreytingu sem að bara stjórnendur okkar hagkerfi, Seðlabankinn og fleiri hafa boðið okkur upp á. Þetta, ég held að ekki nokkur staðar í samanburðarlandi myndi það líðast að fólk færi hér úr 150-60.000 krónum í afborgunum mánuði í 300-400 bara á einu bretti. Það myndi ekki komast upp með það og mér finnst það líka þessu refni. Ragnar Þór, takk fyrir að koma hingað í Rauðaborðinu og tala húsnæðismál. Takk fyrir að bjóða mér. En við verðum hérna áfram yfir Rauðaborðinu, við erum alltaf að reyna að skilja þetta samfélagi og okkur sjálf og heiminn. Næsti kafli eftir augnablik. Samstöðin fjölmiðill í eigu. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Af hverju þú hér í dag? Ég er í dag vegna þess að ríkisstjórnin hefur ekki gripið til neinna alvöru aðgerða til að bregðast við þjóðarmorðinu á Gaza. Komum sér undan öllu, þau lofa öllu fögru fyrir kosningar og bregðast við búin lýðræðisríki. Það er skylda þeirra að standa við orð sín og þeir segja fyrir kosningar og grípa til aðgerða eftir kosningar. Þess vegna er ég hér í dag til að krefja þau grípa til aðgerða. Og trúir því að þetta skili eitthvað? Ykkur? Ég trúi því og við bara heyrum það hvernig tónninn er að breytist smátt og hlutinni breytast smátt. Það sem þetta stjórnmálafólk verður átt að sjá er það að við munum ekki gleyma Palestínu. Við erum að treysta á að það verði eitthvað eins og við gestum fortíðina að bara almenningur gleymir hlutum eins og Íraksstríðinu. Það bara er ekki fara að gerast. Það er verið að streyma þessu þjóðarmorði beint fram að nefa okkur hvern einasta dag. Og þetta er ekki fara neitt og það verður að grípa til aðgerða. Það er það eina í stöðunni. Heldurðu þau séu að fylgjast með að því þú talar streyma þessu á internetinu? Já, ég veit alveg að þau eru að fylgjast með og við sjáum til þess að þau séu að fylgjast með. Takk, getur þú senda mig góða heitir? Já. Takk fyrir. Hvers vegna ertu hérna í dag? Það er góð spurning. Ég veit ekki hvort maður þurfa að spyrja hennar. Það er náttúrulega, þetta er svo mikið ógeð sem er að gerast þarna fyrir botni miðjar rafsmannóttinu og þann frá það
að það er náttúrulega ekki hægt að standa hjá þegar sem að þetta ríkisstjórn sem er hérna upp á einhvern 5. hæð held ég að funda gerir. Það er einn ráðherra sem segir eitthvað sem er ekki neitt, sem myndi þýða það að búið ríkisstjórn sem bla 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 og sem er náttúrulega bara skandal. Að það sé ekki hérna, að þetta fólk finni ekki hjá sér hvað ástæða til að reyna að stuðla því að það sé eitthvað gert. Viðskiptaþvinganir og náttúrulega bara stjórnarslít við Ísrael og bara einangrata ríkisskrípi sem er náttúrulega enga tilveru rétt. Hvernig fannst þér viðbrögð ráðherranna sem komu hérna í dag? Aumingjaleg. Þetta eru bara aumingjar. Algjörlega. Þú trúir því ekki að fingurkoss sé plástur á reiði almennings? Ég held að þau bjargi ekki mörg 100.000 palestínsku börnum sem er að deyja úr hungri í dag. Ekki gerir það ekki. Þú til ég að segja mig hvað heitir? Ég heiti Kristján Þór. Takk hérlega. Af hverju erum við hérna? Það ætti frekar að spyrja þá sem eru ekki hérna, af hverju eru ekki hérna? Sko. Það er hérna bara, hvað getur maður annað? Við getum ekki bara að setja heima og haft það hugulegt og hótt á lífið murkað og fólki og börnum. Þannig að bara löngu tímabært að gera eitthvað. Finnst þér skrítið hversu svona lítil viðbrögð mótmælendur fá svona frá ráðherrunum sem mæta hérna? Já, fingurkossar duga skammt, sko. Og hérna afsakanir að við séum svo lítil og allt það. Bara hver eru of lítill til þess að láta sér annt líf annarra, sko. Já, mér finnst það hefur eftir að gera miklu meira. Og hvað finnst þér að við ættum að gera? Í fyrsta lagi bara að fordæma þetta opinberlega og síðan að bara styðja hérna kæruna fyrir alþjóðadómstólnum og bara gera það sem við getum til þess að boykotta Ísrael og ekki fara til dæmis og tralla á sviðinu í Eurovision. Þó það hefur kannski lítið að segja þó Ísland væri þar ekki, að þá er þetta bara spurning hvernig líður mann í sálinni líka. Getur þú sagt mér hvað heitir? Pétur Eggers. Því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, komið sæl og verið velkomin aftur á Rauðaborðinu. Ég heiti Laufey Líndal Ólafsdóttir og við ætlum að fjalla Gaza. En til mín eru komnar 3 konur sem hafa verið í virkum samskiptum við fólkið á Gaza. Þannig að við ætlum svona að fá þær sögur beint í æð. En til mín eru komnar Guðný Gústafsdóttir, Elínborg Angantýsdóttir og Júlía Björnsdóttir. Verið velkomnar. Takk fyrir. Og já, ég svona fékk þessa hugmynd að einmitt kalla ykkur að borðinu. Við vorum nú að koma af mótmælum sem að já, eru enn ein mótmælin fyrir Gaza og ég veiti ykkur með mér af því að ég vildi fá einmitt svona svolítið já, þessar sögur fólksins sem er bara í þessum átökum og ég veit að mörg okkar hafa fengið vinabeiðnir og skilaboð og þetta er eiginlega bara svo mikið að manni eiginlega fallast hendur. Ég hef sjálf verið bara í svona smá samskiptum við nokkra aðila en ég veit að þið eru búin að vera í mjög virkum samskiptum og eruð í jafnvel daglegum samskiptum við einhverja. Kannski byrja á þér, Guðný.
Getur þú sagt mér eitthvað aðeins svona frá fólkinu sem þú ert í samskiptum við? Já, ég er í samskiptum við 30 manns og þetta fólk þetta eru flest fjölskyldufólk, barnafólk, líka við telst til í fljótu bragði 3 sem eru barnlausir en samt hluti af stórfjölskyldu. Það alltaf stórfjölskylda á bakvið hvern einstakling á Gaza. Og ég er búin að vera í miklum samskiptum í marga mánuði, við suma daglega, suma einu sinni í viku, en aldrei held ég sjaldnar heldur en einu sinni í viku. Og núna upp á síðkastið hafa samskiptin orðið tíðari, neyðin er náttúrulega orðin meiri, fólk þarf meira bara að tjá sig. Já. Og já. Einmitt. Og svona vita að þau eru ekki ein. Já, sem að skiptir öllu máli. Ég fekk einmitt skilaboð frá einum mjög kærum vini mínum sem heitir Jósef, hann er læknanemi, 26 ára gamall maður, hann skrifaði mér í nótt að hann var náttúrulega að segja mér frá harðnandi átökum og harðnandi hungursneið og allt það, en hann sagði það er ekki verst er þögnin. Sprengjurnar eru ekki vestar, hungrið er ekki vest, heldur þögnin og afskiptaleysi vestuvelda. Þannig að við nokkrar konur á Íslandi höfum verið að reyna að standa vaktina við að rjúfa þessa þögn og koma þeirra röddum og skilaboðum til skila. Já, ég sé að þú hefur verið mjög virkið að pósta ákallum frá fólkinu. Og þau eru náttúrulega flest með svona GoFundMe síður eða einhverjar svona sem er hægt að leggja inn, er það ekki? Jú, og það náttúrulega skiptir gríðarlega miklu máli og ég veit alveg raunveruleikin er þannig að þetta fólk sem á eins og okkur hér upp á Íslandi og þetta er orðið mjög þétt net kvenna, við erum nú marga kynnst í gegnum þessi samskipti okkar við fólkið. Já, orðið nýjustu bestu vinkonu Norðan Heiða, ég hef aldrei hitt hana, Kristín Bjarnadóttir, sem er margra manna maki og með marga tugi fjölskyldna sem hún er í samskiptum við, okkar fjölskyldur eru að lifa þetta út af okkur og okkar fjárframlegum. Það er bara þannig, það er óbúslega mikið af fólki á Gaza sem hefur engan, sem er ekki með síma, er ekki með reikning og fólk er náttúrulega byrjað að deyja, við vitum það þurfa að minnst að kosti 100 börn dáin svo vita sé úr hungri, svelt í okkar boði, en okkar fólk á þennan möguleika til að lifa af og ég hef nú oft sagt það og ítrekkað og ætla að gera það aftur fyrst ég er nú komið með hljóðnema í andlitið að í öllum þjóðamorðum þá lifir fólk af, það hefur aldrei verið framkvæmt þjóðamorð þar sem ekki eru neinir eftirlifundur. Þannig að það sem við erum að gera, við erum að reyna að bjarga fólki á Gaza, við erum raunverulega að reyna að sjá til þess að það verði eftirlifundur standandi. Og ég ætla bara að fá að misnota þetta tækifæri og biðja fólk að styrkja. Og það er ekki nóg að gera það einu sinni í mánuði, núna er það þannig að það er bókstaflega fólk er að borða, deila með sér heil fjölskylda einum osti á dag sem dæmi. Stundum er eitthvað til á markanum, stundum er ekkert til á markanum og það þurfa að koma fjárframlög reglulega. Það sem eftir er af þessari helför. Já, og náttúrulega verðið á öllu er orðið líka gríðarlega hátt. Já, bara algjörlega ótrúlegt Þegar hún sendi okkur svona dæmi verð og íslenskt verð bliknar alveg í samanburði. Elínborg, vilt þú segja mér aðeins frá? Já, ég er búin að vera að fylgjast með fólkinu á Gaza. Ég held að séu nokkra vikur. Ég hef ekki svona marga vini eins og Guðni og ég hugsa jafnvel að það hefur bara reynst mér of erfitt. Mér finnst þetta tilfinningarlega mjög erfitt en ég get ekki hugsað mér annað en að styðja við fólkið. Og ég á nokkra vini á Facebook, það eru aðalega 3 fjölskyldur sem að ég hef verið í daglegum samskiptum við.
Og ein af þessum fjölskyldum hef ég tengst mjög sterkum tilfinningalegum böndum. Það kona sem að heitir Hanín, hún á Facebook undir nafninu Sara, 31 árs gömul og hún ber ábyrgðina á þessari fjölskyldu. Og já, ég eiginlega í alveg einstöku sambandi við hann og ber hana mjög fyrir brjósti og mér langar að segja frá því að ég finn að það eins og sko ég, af því að við erum svo tengdar, ég eitthvað haldreipi fyrir hana. Og við þessar íslensku konur sem erum í þessu, við erum haldreipi fyrir fólkið. Það gerðist eitt kvöldið að ég var að tala við hann í gegnum Messenger og þá hringdi síminn, fekk ég símtal, þannig að ég tók það og það leit allt í langur tími og hún eiginlega varð alveg miður sín af því að hún hélt að ég væri orðin svo leið á þessu og ég væri bara hætt að vera í samskiptum við hana og þá einhvern veginn skynjaði svo vel hvernig sko líðanin og hvað þau eru ofboðslega ein og hvað þau sko treysta á okkur. En samt getum við ekki gert sko nærriði nóg. Við erum náttúrulega að reyna að afla, sko vera með þessar, hjálpa með þessar fjáraflanir og deila póstum og það kemur alltaf eitthvað inn en samt ekki nærriði nóg vegna þess að þau eru alltaf svöng. Börnin þau náttúrulega skilja þetta ekki alveg vel og eins og í hennar tilviki að þá hún sko, hún mjög sterk og dugleg kona en hún líka mjög viðkvæm og alveg óskaplega erfið. Og já, það eitt sem ég langar líka að segja í sambandi við fjáraflanirnar. Mér langar svo þess að hvetja fólk sem að horfa á hana þátt til þess að gefa. Það munar svo mikið hvert og eitt framlag og það þarf ekkert kannski endilega að vera, sko ef að margir leggja saman þá kemur það. En mér hefur fundið svona þegar ég að deila að það alltaf sama fólki sem að gefa. Þannig að mér langar að nota þetta tækifæri og biðja það að fólk getur alveg séð af eins og einni kaffihúsaferð eða jafnvel sumir eru bara ágætlega efnaðir og getur gefið bara kannski svolítið vel. Já. Það margt smátt gerir eitt stórt. Já. Einmitt. Og svo, já, kannski eitt enn sem ég langar að segja að ég hef líka verið að gefa og svo einn daginn þá svona fór ég að skoða þetta og ég sá kannski verði ég aðeins að stoppa við. En það svo erfitt að segja nei. Það ofsalega erfitt að segja nei. Og ég reyna að gefa alltaf eitthvað. Já. Júlía, getur þú sagt mér eitthvað frá þeim fjölskyldum sem hefur verið í sambandi við? Ég búin að vera í sambandi ég sem sagt á 29 vini á Gaza á Facebook. Já. Og ég í mismiklu sambandi við þetta fólk, sumt fólk miklu minna sambandi. Og þetta bara mjög krefjandi og mjög tilfinningarlega erfitt í rauninni, sko. Já. Og ég hef nú svolítið svipaða sögu og það að segja að ég búin að vera allmarga mánuði að fylgjast með þessu og allmarga mánuði með svona góða eða sérst marga vini og þannig að ég tek undir það sem hún að segja hún Elín Borg að við erum að hjálpa fólkinu og eins og hún Guðný segir líka við erum svolítið góður hópur hér bæði dálítið mikið í Reykjavík og stór hópur á Akureyri líka sem tengist henni Kristínu Bjarnadóttur og við erum allar í þeim hópi held ég. Já. Og ég veit ekki hvað þetta fólk væri statt ef að við værum ekki til staðar fyrir það. Já. En vafalaust þetta fólk líka og mér sýnist það líka með einhverja tengingu erlendis sérst annar staðar en maður, sko þetta fólk segir meira og minna ef það væri ekki fyrir ykkur íslensku konur og þau segja sérstaklega íslensku konur þá væru við ekki á lífi í dag. Já. Af því að það svo merkilegt að til dæmis Kristín Bjarnadóttir með mjög góða yfirsýn yfir þetta allt saman og hún hefur sagt mér að að þetta eru mestmegnis konur og þetta eru mjög mikið eldri konur og einhleypar konur mjög mikið og það svona
finnst mér íhugunarefni og bara, ég velti því fyrir mér hvað veldur, hvar allt hitt fólki og mér finnst þetta mjög sko, og meira segja þetta oft sko fólk sem á minni pening sem gefur og hinir sem eiga meiri pening þeir gefa ekki, allavega vonandi auðvitað einhverjir af þeim en já, en ég bara sem dæmi sko að ég var eitthvað að posta í nótt og þessi samskipti eins og þið eru að segja eru náttúrulega mjög mikið að við erum að deila sögum þeirra og við erum að mestmegnis er maður nú að reyna að skiptast á sérst í Messenger á Facebook að tala saman þar en ég var svona á leiðin í rúmið í nótt klukkan 1:30 þá hringir góður vinur sem heitir Bilal Aburok og hann 7 barna faðir og hann líka, hann Bilal, hann svo stórkostlegur sko, við erum náttúrulega allar vinkonur hans hérna bæði fyrir sunnan en hann sem sagt hringir í mig akkurat þarna, ég bara byrst afsökulega, ég bara klökkna svo oft þegar ég að tala þetta af því þetta fer alveg djúpt inn í tilfinningarnar hjá manni en hann sem hringir og hann á 7 börn en hann auk þess að vera að hjálpa sinni fjölskyldu bara og halda og sjá bara halda sér á lífi og sínum börnum að þá finnst honum svo erfitt að horfa á allt fólkið í kringum sig sem að á erfiðara með að bjarga sér sumir eiga ekki síma og get ekki verið í sambandi eða eru einhvern veginn ekki eins í stakk búnir til að verða sér út aðstoð þannig að hann eiginlega með 20 fjölskyldur á sínum herðum sem hann að aðstoða og þegar hann tók svo sérstaklega fram við mig í nótt að hann að fá jafnmikla upphæð og jafnvel minni upphæð en margir aðrir en nota bene hann að sjá þennan stóra hóp þetta slagar hátt í 100 manns 20 fjölskyldur með svo marga í hverju fjölskyldu og hérna og miða við það að hann kallar þetta Bilal Charity Team þessi hópur eða semst þetta úthald sem hann með og hérna hann sko að leggja áherslu á það að hann þarf hærri framlög og auðvitað þetta erfitt og ég búin að vera í þetta aldrei marga mánuði eins og Guðný og maður alltaf að reyna að leggja fram og hjálpa fólki en svo bara getur maður það ekki endalaust heldur þannig að við erum að reyna að fá fleiri í lið með okkur og með því að vera alltaf að posta þá erum við alltaf að vonast til þess að komi fleiri í hópin en mér finnst það bara svo dapurlegt hvað það lítið af fólki sem bætist við maður sér svo fánöfn bætast við og ég verð bara að tjá mig það líka að maður stundum að tala við vini sína og fólk svona sem að maður hittir í hópum kannski eða eitthvað. Mér finnst reyndar mjög erfitt að vera að tala þessi mál svona í einhverjum hópum og ég geri það mjög lítið en ef það ber eitthvað á góma þá reyni ég að nota tækifærið og segja frá og spyrja hvort ég gæti hugsað sér að og það var ein góð vinkona mín sem var svo ofboðslega yndislega hún lagði inn 50.000 á mig sem ég mátti deila út og ég bara hvet fleiri til að gera slíkt í sama það má leggja inn á okkur og við getum deilt því út þar sem við sjáum að þörfin og líka vil ég taka fram að það svo margir sem hafa vantreyst þessum GoFundMe reikningum og það eru fleiri fyrirtæki eða fleiri svona reikningar, ég man ekki hvað þeir heita en þeir eru öryggir og þetta fólk fær peningin og það eru svo margir sem segja byrju hvaðan fær það peningin, hvar eru bankar, ekki allt í rúst en það eru hraðbankar það er svo merkilegt að það þjóta alltaf upp hraðbankar og það sko fólkið fær við sem sagt gefum inn á þessa linka þarna hlekki sem að eru framlaga hlekkirnir og fólkið fær það strax sko ég fylgi því alltaf eftir ég segi alltaf í skilaboðum ég var að leggja inn á þig og ég geri það anonymous ekki með nafninu mínu því að leið ég er búin að gefa nafnið mitt þá fæ ég beiðni frá svo ofboðslega mörgum í viðbót af því þeir eru svolítið að skoða hjá öðrum en ég sem sagt
læt þá alltaf vita, ég var að leggja inn á þig, það var klukkan þetta og kíkta á það hvort þú sér það. Og svo fæ ég alltaf skilaboð og þakkir. Og hérna, svo eftir kannski 2-3 daga þá þetta komið þá hægt að leysa þetta út, kannski 2 daga í hraðbanka. En svo vil ég taka annað fram líka að sko, ég hef bara ekki kynst yndislega fólki held ég á ævinni. Þau eru svo ótrúlega bara, þau eru svo ljúf í framkomu, þau eru svo hæversk, það er allt eitthvað svo fallegt sem kemur frá þeim og það er svo merkilegt að það er ekkit kvart og kvein. Það er svo merkilegt með það. Og ég held bara að, já, maður er bara undrandi hvað fólkið er sko eitthvað svona stóísk ró yfir svo mörgum. Það bara er alveg ótrúlegt. En já, það er svo margt sem maður getur sagt Já, þetta er. En hérna það sem hefur svolítið einkennt þessi hérna, já, svona Palestínu mótmælin og fleira hvað það eru í yfirgnæfandi meirihluta eru hérna mæður sem eru að hérna taka þátt í þessum mótmælum. Hérna þetta eitthvað sem að þið kannist við svona að tengja við sérstaklega mæðurnar á Gaza að hérna sko það eru horfa upp á það með litlu börnin sín og hérna flýjandi undan sprengjuregninu og Þetta eru mæður sem maður tengi mikið við en það eru samt sko oftast feðurnir sem eru í samskiptunum ef þeir eru á lífi þar að segja, náttúrulega mjög mikið af einstæðum af ekkjum einstæðum mæðurum sem við erum í samskiptum við líka en það er náttúrulega ekkert nýtt að mæður sko beiti sér fyrir friði að konur komi sér saman í hjálpastarfi og náttúrulega Íslandsagan og svo margt annað hefur sýnt það bara eins og bygging Landspítalans og ýmislegt annað sem að íslenskar konur hafa gert Kvenfélögin og allt það en ég ætla nú að nota þetta tækifæri til að hvetja íslenska kalla að koma í hópinn það er hópur á Facebook Já það ekki? Það heitir bara styrkir og safnanir. Jú, eru margir hópar. Já, eru fleiri en einn, já. Og þetta er náttúrulega grasrótastarf, sko bókstaflegt grasrótastarf og þetta er dreifður hópur og við erum svona smá saman að kynnast fleiri og fleiri aðalega konur en líka karlar sem eru í þessu starfi og það er hópur sem er að styrkja, það er hópur sem er að stendur fyrir mótmælum, sko, það er alls konar starfi í gangi og sem að náttúrulega gerir þetta lifandi og kröftugt og skemmtilegt eins og allt sem kemur frá grasrótinni. Já, akkurat. Ég var bara að spá í hvar fólk getur fundið eða leitar að þessum hópum. Það eru alveg safnanir og styrkir fyrir fólk á Palestínu. Já, það er eitt svoleiðis hópur sem er daldið virkur. Já, sem að svona þar sem eru bæði fólk frá Palestínu að posta beiðnum og Svo er það líka sko ef að maður pikkar út kannski einhver nöfn ef maður kannast við einhver nöfn eins og bara kannski nöfnin okkar eða eitthvað slíkt að þá er hægt að sjá náttúrulega hverjir eru vinir manns auðvitað ef maður opnar Facebookina og þar kemur fram oft þessi palestínsku vinir en líka þá kemur þetta aldrei mikið sko íslenska fólki sem við erum í tengslum við og það er kannski hægt að fara daldið inn á Facebookina og fylgjast með því hvað við erum að gera, hverju við erum að posta og til dæmis hún Kristín Bjarnadóttir Kristín S. Bjarnadóttir hún er sko nánast fyrst með fréttirnar það er svo merkilegt með það, hún er alveg með puttan á púlsinum. Nei, hún er langfyrst með fréttirnar, sko, allir fjölmiðlar á þessu landi með að bara skamma sín. Þeir mega svo skamma sín. Ég hvet fólk til þess að lesa fæslurnar hennar Kristínar. Já, ég hafði samband við Kristínu en hún því miður gæti ekki verið með okkur í bauðin að vera með á Zoom. En hún því miður gæti ekki verið með okkur núna. En hún er bókstaflega fyrst með fréttirnar, sko. Og líka að, ég segi bara í leiðinni að ég skil ekki hvernig fólk getur lokað augunum fyrir þessu, fyrir það fyrsta. Mér finnst það algjörlega óskiljanlegt. Og fólk er að koma með afsakanir eins og afsakanir, auðvitað hefur hver og eitt sína skoðun og ég ber bara fulla virðingu fyrir því að sjálfsögðu. En sko,
þetta eru lifandi manneskjur eins og við með börnin sín sem vilja börnunum sínum alltaf besta og framtíð fyrir börnin sín og hvernig getum við loka bara sem manneskjur sem bara haft sko mennskan í okkur og samlíðanin í okkur hvernig getum við sko stoppað og lokað augunum fyrir þessu bara það er óskiljanlegt alveg. En mér langar líka því að hérna nú hefur náttúrulega verið að svolítið stigmagnast þetta ástand, maður heldur alltaf að þetta geti ekki orðið verra og þá verður það verra. En núna til dæmis bara verið að skipulegar hreinsa út af svæðinu. Hérna hafið þið tekið eftir svona einhverju aukningu í beiðnum eða svona gríðarlegri. Já, og meiri örvæntingu. Já. Fólk er svo örvæntingafull núna að það er hræðilegt. Að það bara sýna manni kannski skál með hveiti sem að sko rétt botnfylli á hveiti og það er það eina sem það á í dag. Eða kannski örfáar hvað ég að segja, bara brauðhleifur, einn brauðhleifur sem að einhver sýndi mér, ég man ekki lengur hver það var. Hann var miklaður, hann hreinsaði mikluna af og steikti brauðhleifin aftur. Og þetta var það sem þau höfðu fyrir daginn. Og það eru, sko, svo eru þarna unga börn. Við erum með nokkur nýfætt börn, 2 mánaða. Og nokkur á leiðinni. Og mæðurna náttúrulega þurfa næringu til að geta láta barnið þroskast í móðurkviði. Líka þurfa þær næringu og dálítið, sko, líka ró pínu til að geta mjólka börnunum. Og þær gera það bara flestar ekki. En þá þarf líka að kaupa handa þessum litlu nýfættu börnum mjólkur duft eða hvað hann heitir, formúlu. Og bleiur. Og allt sem þarf. Og það er náttúrulega, og það er allt orðið svo himinhátt verð á öllu. Og svo náttúrulega fæ ég auðvitað líka þær spurningar út í bæ hér, sko, býtu hvaðan kemur maturinn, það er búið að loka öllum aðföngum, það er búið að loka landamærunum fyrir aðföngum. En það er alltaf eitthvað sem berst inn þrátt fyrir það. Það er fólk sem kemur með vörur og hafa einhverjir verið að hjálpa til, hefur mér sýnst, sem að en nú er það alltaf verða uppurið líka, það er bara orðið uppurið. Og samanber myndir sem maður sér að það er bara baráttunum brauðið og svo er farið að vera líka núna sko að það eru einhverjir sem eru farnir að vaða uppi og rupla og ræna. Og þeir gasabúar hafa verið að tala um það núna að þetta séu, sko, það eru ekki þeirra samlandar. Það eru hinir megin við landamærin. Sem eru að rupla og ræna. Og já. Sko, neyðin náttúrulega kallar fram bæði það besta og versta í fólki. Og fólk hættir ekkert að vera fólk sem er að lifa af þjóðamorð. Það er þannig sko að í einhver tíð stöðvunum var lokað öllum landamærum og innflutningi var lokað 2. mars. Það hefur ekkert borist inn af hjálpargögnum síðan. Það er mögulegt að það hafi eitthvað framan af eftir lokunina verið smiglað inn en það sem er til í dag er mestmegnis matur sem að kaupmenn og aðrir sem að höfðu ráð á því söfnuðu saman og það eru þeir sem að halda úti aðalega þessum matarstöðvum þar sem að og það er svona þessum matarmörkuðum eða matarstöðvum. Neyðin er orðin þannig að það eru farin að brjótast út átök hjá matarstöðunum og það er líka þannig að Ísrael er sérstaklega að sprengja matarstöðar og þeir hafa náttúrulega lagt sig fram um það frá upphafi að eyðileggja vatnsleiðslurnar, að brenna akrana, að drepa dýrin og svo framvegis. Þetta er kalkulerað þjóðamorð og það er búið að vera mjög skýrt í mjög langan tíma og ég bara skil alls ekki hvernig pólitíkusa sem að maður hélt að væri upplýstir bara get ekki skilið það. En og neyðin er bara nákvæmlega eins og Júlía er að lýsa því og það er svona happ og klappa hvort að fólk kemst yfir einhvern mat eða ekki. Fólk er að dreina hveitið sem er maðgetið og ónýtt með pasta, með að reyfa niður pasta.
hella út í það rósavatni eða einhverju sem það hefur til þess að drepa vestabragðið og svo framvegis. En já, og svo það allar mæðurnar með litlu börni sín og við veitum alveg að unga börn lifa ekki lengi af hungursneyð. Það eru þau sem fara fyrst og svo litlu börnin og það þannig líka að ég sé það á fólkinu mínu eða þessu fólki sem ég hef verið í sambandi við að sko feðurnir þeir minnka mest við sig. Þeir eru allir orðnir tálgaðir í framann sko og sumir nánast óþekkjanlegir frá því fyrir einhverjum mánuðum eða ári síðan. Konurnar eru flestar ef ekki allar konur með svima og farnar að sýna merki vannæringar en þau halda náttúrulega lengst lífi í börnunum sínum. Og ég get alveg tekið fyllilega undir sko með þeim báðum vinkonum mínum. Við Ella erum sko, við kynntumst bara í gegnum okkar starf. Júlía er búin að þekkjast lengur, einhver 10 ár sennilega. Að þetta erfitt. Það tekur á og stundum brotnar maður saman, stundum grætur maður sig í svefn. Stundum maður alls staðar, annars staðar með hausinn heldur en í vinnunni og allt þetta. Syni mínir kvartir því að ég sé ekki eins aflugufærum spjall eins og ég var áður alls konar. Þetta tekur alls konar en þetta gefur svo mikið meira. Ég tek algjörlega undir það með Júlíu hvað sko þetta fólk er sko ég held ég þekkti Siglu á henni kynntist þessu fólki, ég bara gerði það alls ekki. Ég held ég þekkti æðruleysi, fyrir mér var það samt eitthvað svona bara svona dularfullt hugtak. Ég skil það núna eftir að hafa kynnst þessu fólki. Og stundum þegar ég tala við einhvern þá bara beinlínis stækkar í mig hjartað og ég fyllist af einhverjum krafti sem gefur mér færi á að halda áfram, skilurðu. Annars myndi maður bara kannski gefast upp. En það þetta fólk, það fólkið á Gaza sem heldur mér gangandi alveg eins og ég held þeim gangandi. Þetta náttúrulega samskipti. Og ég vildi ekki hafa gert þetta. Ég vil ekki horfa tilbaka og hafa þagði við þjóðamorði. Ég vil ekki hafa þetta á samviskunni. Ég vil geta hort tilbaka og hugsað með hlýju til þessa fólks og vonandi sem flestir og vonandi áframverði í samskiptum við sem flest. Ég vil geta sagt með stolti að ég hafi geta gert allt það sem ég gat. Svo mega náttúrulega stjórnvöld skammast sín það sem eftir fyrir það sem að þau eru ekki búin að gera. Mér finnst alveg hreint ömurlegt og það sem að mér finnst raunverulega virkilega erfitt að það sé verið að leggja nafn þessara þjóðar Íslands við þjóðamorð. Það étur mig sko. Já, einmitt. Þegar þið eru í samskiptum við þau í gegnum hvað myndsímtöl og mikið á Messenger mest á Messenger sko. Já. Vegna þess líka og það kannski gott að það komið fram, það eru sko fæst talandi á ensku. Myndsímtölin eru mjög gefandi og dásamleg. En við erum jöfn á Messenger, þá eru allir með Google Translate. Ég stundum að spjalla á arabísku við og bara um leið og ég sendi ít og senda þá skil ég ekki sjálf hvað ég var að segja. en þar eru við jöfn sko. Já. Akkurat. Þetta náttúrulega bara svo, mann skortir orð til þess að En það líka einmitt þessi skilaboð Messenger sem eru svo ofboðslega mikilvæg vegna þess að þó að við getum ekki gefið alltaf og við erum bara ekki stakk búin til þess að vera endalist að gefa. Þess vegna erum við að reyna að fá fleiri. En það svo maður finnur sko hvað þetta fólk sko þar mikið á því að halda að tala við okkur, að tjá sig og fá svona huggunarorð einhvern veginn og láta stappa í sig stálinu og fá svona bara
notalegheit. Já, og bara einhver falli bara svona pepp eins og við segjum bara. Já. Og hlýju. Já, einmitt. Ver ekki skilin eftir í þögninni, sko. Já. Það að heimurinn þegi, það er verst. Já, akkurat. Eins og þau skipta ekki máli og eins og eins og sálfræði hernaðurinn sem Ísrael beitir, þeir beita náttúrulega öllum tegundum af hernaði, það er þetta sem þeir gera út á. Já. Það er öllum sama. Einmitt. Með okkur vita þau að það er ekki öllum sama. Já. En hvað er svona lokum nú er þetta náttúrulega bara eins og ég segi, þetta er orðið svo skelfilegt. Hvað er svona framundan? Er fólk að reyna að yfirgefa Gaza? Er það að reyna bara einhvern veginn að lifa af? Eða það er náttúrulega ekki hægt að yfirgefa Gaza. Nei. Það er allt lokað. Já. Og þótt margir vildu og sko, ég hef fengið alls konar sögur og frásagnir og neyðaróp eins og ef ég degi í nótt viltu segja fólkinu að ég studdi aldrei Hamas, ég var ekki með í þessu stríði, ég er bara fædd á Gaza og mér langaði að lifa á Gaza í friði. Venjuleg manneskja, já. Venjuleg manneskja. Þessi koni 25 ára sem sagði þetta sem að svona, mér datt fyrst í hug. Af þeim sem hafa sendt álíka skilaboð. Það sem er að gerast núna er það sem að þeir hafa kallað, hvað heitir það, Objective Supreme, sem er náttúrulega sama aðgerð og endlösung nasistana átti að fela í sér. Þeir eru að skipa öllu fólki núna að þeir hvetja íbúa eins og RÚV lafti upp frá beint frá Ísraelsstjórn, hvetja íbúa til þess að fara til suðurs. Við skulum athuga það, sko. Við skulum... Það er ekkert í suðrinu. Hvert er við að fara? Það er búið að jafna gas, Rafaborg við jörðu. Það er ekkert. Vegirnir eru allir uppsprengtir. Það er ekki til bensíndropi. Hvernig á fólk að fara sem hefur ekki borðað í 2 mánuði? Á það að labba með börnin sín? Og gamalmenni líka, foreldrar, kannski veikir, ömmur. Þetta er algjörlega, þetta er algjörlega ómögulegt. Almavasi, öll þessi svæði eru svo þéttsettin að fólk getur ekki hægt og við vitum alveg hvað fer fram. Þeir rekja þau á stað með skriðdrekum og flugvélum. Þau verða skotin á leiðinni. Það er þannig. Það verður, og í okkar boði, þá verður framið þetta stæðsta og ógeðslegasta þjóðamorð sögunar. Og það er það sem er í bígerð. Og það er ekki hægt. Fólkið kemst ekki þannig að það þarf að stoppa herinn. Þannig að íslensk stjórnvöld þurfa að standa í lappirnar og sýna að sé eitthvað á bakvið orðin, tóm. Já. Er eitthvað sem að þið viljið? Já, mér langar að segja frá svolítið sem að hún hefur komið fram hjá vinkonu minni henni Hanín oftar en einu sinni. Hún með 4 börn, lítil, svona frekar. Hún er svo hrædd við að deyja frá þeim. Já. Og ég hef heyrt þetta frá annari móður, ég hugsa það séu hjá mörgum þeirra. Og ég finn líka, hún er svona reyna svo mikið að vernda börnin sín frá þessum hryllingi með því að vera að leika við þau og stytta þeim stundir og ýmislegan hátt og ég veit svo sem ekki alveg auðvitað hljóta börnin að átta sig á því hvað gerast. En þetta er svona það sem hefur komið fram. Ég held ég hef ekkert öðru við að bæta en mér finnst það til háborinnar skammar hvernig að þjóðir heims skuli ekki bregðast við. Já, einmitt. Ég held að það sé bara einmitt. Talað úr okkar hjarta. Þetta er, ég vitna í eina sem að ég hef verið í samskiptum við, bara hvert eigum við að fara. Það er, já. Það er varla pláss fyrir, það eru 2 milljónir manna sem að þurfa að fara og koma sér fyrir, ég eiginlega veit ekki hvar. Nei, einmitt. Og ég bara lýsi því yfir líka eins og bara þjóðir heims, hvað er að gerast? Af hverju gerum við ekki neitt? Við hvað erum við hrædd? Hvað er það sem stoppar? Af hverju getum við ekki bara farið? Og hvað með Sameinuðu þjóðirnar? Þetta er bara...
Sko þetta þjóðamorð náttúrulega myndi ekki verða framin nema að því að NATO-ríkin að dæla þarna vopnum og við erum partur af NATO. Það hins vegar þarf bara eitt NATO-ríki að standa upp og segja stopp, þetta orðið gott, þetta löngu orðið gott og þá fylgja fleira á eftir. Það hægt að stoppa þetta og ég vonaði svo lengi og ég vonaði ennþá, ég ætla bara að ríghalda í það sem að eftir það vonin að íslensk stjórnvöld sjáu sóma sinn í því að verða fyrsta NATO-ríki til þess að segja stopp. Já, algjörlega. Já, maður hefur á tilfinningunni sko að íslensk stjórnvöld séu undir hælnum á einhverjum öðrum stjórnvöldum og ég segi ekki meir. Já, einmitt. Já, ég bara og kannski að lokum ef við hvetjum fólk til þess að kynna sér þessar safnanir og leita að ykkur á Facebook eða mikið væri það. Ég segi bara loksins kom Facebook að notum. Aldrei hef ég trúað þessu og bara endilega fariði inn á Facebook. Við erum þar allar, ég heiti Guðný Gústafsdóttir, Júlia, Elínborg, við erum þar allar og mikið fleiri. Við lóðsum ykkur í gegnum þetta, við gerum hvað sem Og þið finnið fullt af okkur. Fullt af okkur. Já, einmitt. Það bara... Við þurfum að verða miklu fleiri. Já, einmitt. Bara það eru góð loka orð og bara takk fyrir Júlia, Ella og Guðný. Takk kærlega fyrir að koma og deila þessu með okkur. Takk. Og við biðjum ykkur að staldra eins við, það meira hér handa við hlið. Þarftan að tala af borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Við ætlum að ringja til Berlínar af gefnu tilefni. Þar ótrúlega margt að gerast í stjórnmálunum þar og Ragnar Hjálmarsson stjórnmálafræðingur á línunni. Merz, hann reiknaði með því að vera núna orðinn kanslari en svo var ekki að hann var felldur í atkvæðagreiðslu í þinginu. Þetta slys eða þetta einhver stór tíðindi? Hvað merkir þetta raunverulega, Ragnar? Já, þetta náttúrulega ansi stór tíðindi. Þetta fyrsta sinn sem eitthvað svona lagað gerist í þýskri stjórnmálasögu. Stjórnmálin þau eru mjög fyrirsjáanleg hér í Þýskalandi. Þau ganga eftir mjög ákveðnum ferlum og þessi staða hefur ekki komið upp og mjög neyðarleg fyrir Merz að hann átti á morgun 8. maí verður minnst þessa 80 ár liðin frá lokum seinni heimsstyrjaldarinnar hér í Evrópu og hann átti að vera komin þá ný slegin kanslari til Parísar og Varsjá að taka þátt í hátíðarhöldunum en núna á krísufundum með flokksmönnum og það var verið að tala hvort það ætti að vera með aðra atkvæðagreiðslu í dag en það býður sennilega fram á föstudaginn. Þannig að þetta hittir ekki Merz vel fyrir og þetta svona hálf neyðarlegt. En hver andstaðan? Það var vitað, það var hluti af sósíaldemókrötum sem studdu ekki ríkisstjórnina, þingliði þeirra, en það voru miklu fleiri sem greiddu honum ekki atkvæði eða mót honum. Hvað þetta andstaða úr eigin flokki eða hvað? Veit einhverjum nákvæmlega hvað þetta er? Það erfitt að meta það út, þetta leynilega atkvæðagreiðsla en það eins og þú segir, það voru aðilar innan sósíaldemókrata, sérstaklega þá ungir þingmenn sem settu sig gegn mótunar þessar ríkisstjórnar og það eru líka einhverjum svona harðlínumenn hjá kristilegum demókrötum sem eru ósáttist þá sérstaklega við plönuð aukin útgjöld og lántökur á næstu missurum. En það voru líka 9 þingmenn sem mættu ekki til atkvæðagreiðslunnar þannig að vonandi bara fer þetta í gegn á föstudaginn. Ég held að það sé best fyrir alla. Planið hefur líklega verið svo að verða kanslar í dag og fara svo eins og þú nefndir að fara til Parísar og Varsjá og verða evróskur leiðtogi sem við þekkjum að búið að ræða missurum árum saman að Evrópu vanti eða einhverja svona leiðsögn, einhverja pólitíska leiðsögn í þeirri krísu sem það er. Þetta náttúrulega skemmir svolítið fyrir Merz, það plan. Já, þetta slær svolítið svona á svona, hvað maður segja, momentumið hans að
að það hefur lengi verið að kalla eftir þýskri forystu á Evrópusviðinu og Friedrich, það að segja Olaf Scholz, fyrrverandi kanslari, að hann átti í raunin og verið mjög fáa vini á Evrópusviðinu og Þjóðverjar undir hans stjórn að stóðu ekki að neinum stórum umbótamálum á vettvangi evrópskra stjórnmála og það var alltaf talað að franski-þýski mótorinn þyrfti að fara í gang og nú er verið að tala franska-þýska og pólska, svona Weimar-þríhyrningin þarf að fara í gang og Scholz var alltaf á bremsunni með að Macron var endalaust með hugmyndir og ekkert gerðist og Merz hefur signað það mjög sterkt að hann ætli að sýna forystu í evrópskum stjórnmálum og bæði hvað varðar þá nauðsynlega breytingar sem það þarf að gera á Evrópusamvinnunni og sem og auðvitað að standa upp í gegnum hárinu á Rússum og bregðast við því sem að gerast í Bandaríkjunum. Er það þannig að ákallið kemur náttúrulega innan úr Þýskalandi, þannig að það er hugmynd í Þýskalandi að sterkur kanslari, góðu kanslari, hann verður að vera í forystu í Þýskalandi, hann verður líka að hafa forystu hlutverk í Evrópu til þess að fungera. Það er bara hlutverk Þýskalands í Evrópu. Já, það er þannig. Það er sko eftir seinni heimsstyrjöldina sko að Þýskaland er ákveðinleiti sko of lítið til að vera stórveldi og of stórt til þess að vera svona middle power. Þýskaland er hjartað í Evrópu og langt fjölmennasta landið í Evrópu en náttúrulega út af arfleið seinni heimsstyrjaldarinnar geta Þjóðverjar hingað til hafa ekki geta beitt valdi sínu, það hafa ekki vilja beita valdi sínu mjög beint. Það hefur frekar verið tala að þetta sé svona ákveðið hamið vald, það að segja að þýsk pólitík er alltaf evrópsk pólitík út af því að þar ná Þjóðverjar sínum markmiðum í gegn og það er alltaf á grundvelli samninga og þú veist að Þjóðverjar get ekki einhvern veginn komið fram og sagt sko hér setjum við niður fótinn við ráðum að þau þurfa alltaf að gera það í samráði með einhverjum öðrum. Og beita þá valdi sínu sko þannig á Evrópusviðinu. Já, herðu Ragnar, við höfum verið ágætt að tala saman áður en þetta gerðist í snemmi morgun. Ég mig langar að ræða við þig hérna svona niðurstöðu stofnuna til verndar þýsku stjórnarskránni, ég veit ekki alveg hvernig nafnið á þessari stofnun er, að það sem þeir komast að því að stærsti flokkurinn samkvæmt skoðanakönnunum, næststærsti flokkurinn á þingi, Alternative for Deutschland, valkostur fyrir Þýskaland, að starfsemi hans grafi undan stjórnarskránni eða grafi undir Þýskalandi eins og Þýskaland á að vera, eða hvað er í gangi? Já, það sem er í gangi núna það er sérstök stofnun eða í raun og veru leyniþjónusta til verndar stjórnarskránni 5.000 manna stofnun sem kveður á í stjórnarskrá Þýskalands sem hefur metið það að AfD er staðfestur öfgahægri flokkur. Áður hafði þessi stofnun metið 3 undirdeildir flokksins í 3 þýskum ríkjum sem slíkar, það er öfgahægri flokkur. Og það gefur stofnuninni auknar heimildir til þess að fylgjast með þeim í raun og veru að hlera þeirra samskipti og koma inn uppljósturum og kortleggja networkinu þeirra og eignir og þess háttar. Og það er að segja sko, þetta er náttúrulega ásýðsútinn aðdraganda, þetta ef þú kannski manst eftir því fyrir einu ári voru svo mikil mótmæli hér í Þýskalandi þegar kom upp að AfD var eiga fundi með það að vísa út fólki með þýsk ríkisborgara með vegabréf úr landi ef þau kæmust til valda. Og þá hófst mikil umræða AfD og jafnvel mögulega hvort þetta banna flokkinn. Og fráfarandi ríkisstjórn, hún birti þessa skýrslu leyniþjónustunnar á síðasta degi sínum og þar kemur fram að AfD samkvæmt þessari stofnun er að innan AfD er útbreiddur stuðningur svona fyrir þjóðernislegum eða ættarlegum blóð og jörð skilningi á því hver tilheyrir Þýskalandi og hver ekki. Og AfD gerir mun á raunverulegum þjóðverjum og þeim sem eru vegabréfsþjóðverjar sem hafa það að segja innflytjenda bakgrunn og eru útsetti sem annars flokks þegnar og
og það sem að leyniþjónustan kemst að að í raun og verið að þessi hugsun og hvernig hún sett fram af AFD gangi gegn mannhelgi. Og mannhelgi í raun og veru ákveðið svona stjórnskipunarlegt konsept hér í Þýskalandi sem að í raun og veru út frá því sprettur allir aðrir hornsteinar stjórnarskrárinnar, svo sem fullveldið, aðgreiningsvalds, lögmæti stjórnsýslu, sjálfstæðisdómstóla, fjölflokkakosningar, réttindi stjórnarandstöðu, öllu þessa. Og það að segja að AFD lítur á, og þá sérstaklega múslimahópa, sem annars flokksþegna og þau eru að hindra það að ákveðið samfélagshópar fá að taka þátt í samfélaginu. Og þess vegna flokkurinn klassifíkeraður sem staðfestur ögra hægri flokkur. En það síðan ákvörðun varðandi hvort eigi að banna flokkin eða ekki, það önnur ákvörðun og það getur annaðhvort verið ákvörðun stjórnvalda eða ákvörðun þingsins með meirihluta atkvæða eða ákvörðun Bundesratsins sem efri deildin hérna, það að segja þingsambandsríkjanna. Og ef það gert að þá fer þá málið þá til sérstaks stjórnskipunar dómstóls sem að þarf þá að dæma það hvort eigi að banna flokkin eða ekki og sú ákvörðun að hún krefst aukins meirihluta, það að segja 2/3 hluta dómara 8 manna dóms þurfa staðfesta. Með allar aðra ákvarðanir það bara helmingur. En hafi ekki einhverjir flokkar verið bannaðir af þessum ástöðum, svona nýnæsta flokkar í fortíðinni, það náttúrulega bara smáflokkar í samanburði við AFD í dag? Jú, það var svona nasistaflokkur fljótlega eftir stríð 52 eða eitthvað 3 sem var bannaður, lítill nasistaflokkur, síðan var kommunistaflokkurinn bannaður 57 eða 59 og síðan á síðustu árum hafa þeir verið að reyna að banna NPD sem NDP sem svona pingulítill neonasistaflokkur og það í raun og veru gekk ekki út af því að það bæði það að skilyrðin eru 2, annars vegar það að starfsemi flokksins geti hindrað frjálsa lýðræðislega stjórnskipun landsins og hins vegar að flokkurinn hafi getu til þess að hafa neikvæð áhrif og umbylta þessari skipun. Og með þennan litla nasistaflokk þá strandaði alltaf á því hjá stjórnskipunardómstólnum og þó að þetta var vissulega nasistaflokk þá var hann bara svo lítill að hann gat það ekki. En AFD hefur sannanlega aflið til þess að ná fram breytingum en þá það kannski deilan það hvort að markmið þeirra stangist á við mannhelgi stjórnarskrárinnar. Já, og það má ætla það, ég meina flokkurinn búin að tvöfalda fylgisetti milli kosninga og hann mun sennilega vaksa yfir næstu kosningar en ég held að það séu svona ákveðin svona þann mörk að flokkurinn þéttbýlin, stóru borgirnar og svona mjög í raun og veru ónæm fyrir AFD. Þetta meira hérna í austrinu og síðan í dreifbýlinu í vestrinu, þannig að ég held að það sé bara kannski ekki alveg þannig að spurningin að það hefur alltaf verið samfélagsleg sátt hérna í Þýskalandi út af sögunni út af því að nasistar komist til valda með lýðræðislegum hætti að það þurfa að grípa inn fyrr, ekki bara eftir atburðinn, heldur það þurfa að grípa inn fyrr og það í raun og veru það sem að leyniþjónustan að gera. Hún svona að senda early warning signal og síðan þá spurningin hvort að flokkurinn verður bannaður og það náttúrulega eftir því sem AFD hefur meiri stuðning að því náttúrulega umdeildari verður svo ákvörðun. Þannig að þetta í raun og veru svolítið damned if you do og damned if you don't fyrir þýska stjórnmálamenn. Það var bók sem var gefin út í Bandaríkjunum, ég held að hafi verið á fyrra kjörtímabili Trump sem hét hvernig lýðræðisríki deyja
Og þar var meðal annars með eina niðurstöðunum að besta leiðin til þess að koma í veg fyrir það að fasistar komist til valda að þeir vinni ekki í kosningum. Og það var einmitt vísa til bæði Mussolini og Hitler og fleiri og það sem að menn vilja benda á núna með sambandi við Trump að hann komið til valda og hann notar þá valdastöðu sína til þess að brjóta svona allavega hefðirnar, draga úr valddreifingu í samfélaginu, soga til sín vald og eitthvað fleira. Þannig að inn í stjórnkerfinu og uppbyggingu Þýskalands raunverulega varnarmekanismi til að koma í veg fyrir að fasistar og þeir sem að ætla að kljúfa þjóðina, meta suma ekta þjóðverða, aðra óekta og brjóta á þeim borgaraleg réttindi og mannréttindi, það mekanismi til þess að koma í veg fyrir þetta. Það bara mjög skýr mekanism til að koma í veg fyrir það og það mér var svolítið umhugað að kosningarnir í Bandaríkjunum og Þýskalandi, fyrst að taka hana samanburð, að daginn eftir að Trump var kosinn, þá sprakk síðasta ríkisstjórn hér í Þýskalandi og síðan voru kosningarnar fljótlega eftir embættistöku Trump og eins og mannst að þá var Elon Musk og J.D. Vance að koma með hennar stuðning, en það náttúrulega hér í Þýskalandi það sem að þá voru greinar skrifaðar að neonasistar var að fara að taka yfir Þýskaland og þessi hystería sem í raun og veru búin að einkenna umfjöllun pólitíska umfjöllun síðustu 100 daga, að þá fór maður að hugsa, en Þýskaland í samanburðunum talið verið sterkasta lýðræðisríki heims og það gegn því að hér komi einhvern neonasista bylting, að það mjög góð rök fyrir því að við þurfum ekki að hafa mjög mikla áhyggjur af því, að það fyrsta lagi að það ákveðin held ég svona vöxtur AfD, hann á sín hann nær upp í kannski svona 30-40% eða eitthvað álíka, en hann á sér einhver svona náttúrulega takmörk. Öðru lagi náttúrulega að borgarlegt samfélag afskaplega sterkt og að þú ert með þjóð sem menningarlega menntuð gegn með því að taka stöðu gegn fasisma. Þú ert líka með töluvert mikið traust á fjölmiðlum hér í Þýskalandi, mun meira heldur en í öðru löndum, þó að fólk sé alltaf óvanægt með fjölmiðlum sína, þá traust á fjölmiðlum þó nokkuð hátt hér í Þýskalandi. Og síðan ertu með þessa stjórnarskrá sem að beinlínis samin til þess að koma í veg fyrir svona yfirtöku öfga hægrihópa. Og það birtist á margan hátt, meðal annars eins og ég sagði í skipun þessara stofnunar til verndunar stjórnarskránni og stjórnskipunardómstólnum, en líka það að þetta margflokka kerfi, hér þarf að mynda steypustjórnir, það einu sinni verið mynduð meirihlutastjórn á 70 árum. Þetta fylkjaskipun hér, að fylkin, það valddreifingi gegnum fylkin og fylkin hafa töluvert hlutin að segja. Allir ferlar, hvernig boðað til kosninga og hvernig þingi slitið, að þetta þetta mjög ítarlegi ferlar og það tekur langan tíma að bæði að slíta þingi og að mynda stjórn Þannig að það í raun og veru mjög margt í þýsku samfélagi og hvernig það uppbyggt gagngert ætti að hitta AfD fyrir sem það núna, enda AfD að reyna og gengur svona misvel að prójektera þessari ímynd að þeir séu stjórnmálaflokkur eins og hver annar stjórnmálaflokkur. Út af því að þau vita að það verður tekið hart á þeim. En svo ég vitni aftur í að leiðin til þess að fasistarnir ná ekki yfir samfélaginu eða komast ekki í valda. Það annars vegar að þeir geta náð fylgi í kosningum, 33% vitni í Hitler. Og þú ert að segja sér svona efri mörk á því, en hitt sem færði á til þess að koma til valda að hluti af stjórnmála hluta stjórnmálana lítur á það sem að þeir hafi hagað í að mynda bandalag með fasistunum og það náttúrulega það sem að klassíska hægri eða hvað við að kalla þetta, svona 20. aldar hægrið í Evrópu stendur yfirleitt frammi fyrir í kosningum. Það annars vegar að mynda einhverja svona fjólublokk bandalag yfir
miðjuna til sósíaldemókrata eða einhverja slíkra flokka eða að mynda hægri stjórn og taka þá inn nýja hægrið með sér. Það freistnivandi sem er út alla Evrópu og sumstaðar hafa menn fallið í þá freistni og ég meina það ekkert sem að bannar það eða segir það að það muni geti ekki gerst í Þýskalandi eins og annars þar. Nei, það alveg rétt, en það að þessi kordón sanitær eða eldveggur í kringum öfgapopulistana, það eru, hérna í Þýskalandi hefur hann tvær víddir, það annars vegar, að þú ferð aldrei að stjórna með þeim, sem er náttúrulega sá skilningu sem við setjum í það, og síðan það hitt að þú gerir aldrei neitt með þeirra stuðningi. Og það var það sem að Merz í glapræði rétt fyrir kosningar braut í raun og veru þegar AfD studdi minnihlutatillagu eða tillögu hans þegar hann var í stjórnarandstöðunum mun hertari aðgerðir gegn innflytjendum og að setja upp checkpoints á landamærunum sem er náttúrulega bara bannað samkvæmt evrópskum sáttmálum. En það sem þú náttúrulega bendir á að klassiska hægri í Evrópu hefur átt mjög erfitt með þetta og á sama tíma bæði að taka upp málefnin og reyna síðan einhvern veginn að aðgreina sig frá og niðurstaðan hefur alltaf verið alveg á þann saman veg hvar sem þú lítur að klassiska hægrið hefur alltaf komið illa undan þessu og veit í raun og veru ekki í hvort fótinn þau eiga að stíga. Þannig og það er ekkert eitthvað sem ég held að sé að fara að breytast. Ég má vitna aftur í þessa bók, ég veit ekki akkur hún poppaði allir upp í haustum á mér. En eitt af því sem þar er líka fjallað er svona niðurbrot lýðræðis í Bandaríkjunum og þeir rekja það, höfundarnir eru tveir, til svona klofnings inn í þinginu og tala að það hefur strax byrjað á 10. áratugnum þegar Gingrich var forystumaður republikana í þinginu og við konnumst að við tilraunir á þeirra að fá Clinton dæmdan frá embætti og síðan hafi raunverulega verið klofið á milli og þetta sé ástand það sem að í pólitík það sem áður var á eftirstríðsárunum sem að þetta var það aldrei almennilega þannig en þá var svona hugmyndunum það að þó að við værum í andstæðir í pólitík þá virtu við hvorn annan og töldum að við ætlum svona sirka bát að reyna að gera eitthvað gott fyrir samfélagið okkar. En þegar þetta klofnar svona á milli að þá eiginlega glæpa væðuru andstæðingana og það gerist náttúrulega þegar Trump er að lýsa því yfir þegar hann fer á móti Hillary, hann er alltaf komin í fangelsi og þar undir götunum og þetta hefur bara versnað í Bandaríkjunum. En þetta með því að taka valkost fyrir Þýskaland og skilgreina raunverulega sem andstæðing, óekta stjórnmálaafl, er ekki hætt við að við fáum svona klofning bara í Þýskalandi þegar flokkurinn er að njóta í könnunum 50 sem ætlar að kjósa hann? Ég meina það er náttúrulega þó þú bannir flokkinn að þá náttúrulega er ástæðan fyrir stuðningi hans að hún fer ekki og ef við lítum hérna bara eins og til Norðurlandana sem að við höfum kannski lengsta reynsluna af þessum hægri þjóðernislegu flokkum að þeirra momentum hefur svolítið staðnað síðustu ár meðal annars út af því að þessi flokkar hafa komist til valda annarkvort beint eða verið að styðja minnihlutastjórnir og reynslan af þeim bara er ekki góð og kjósendur sjá í gegnum það og það sem einkennir náttúrulega popúlista er bæði það að þau skilgreina við Íslendingar, við Þjóðverjar, við Bandaríkjamenn sem á mjög þröngan hátt og síðan hins vegar það að þau vilja helst ekki að þau vilja helst flýja sig ábyrgð eins og hægt að þau er ekki góðu júni til þess að stjórna effektíft og hér í Þýskalandi að út af forsögunni, út af menningunni og maður kannski átta sig ekki almennilega á því fyrir maður búið hérna í þó nokkuð tíma er að það bara er ekki eitthvað hægt að leyfa AfD að komast að kjötkötlunum og að komast að stofnunum ríkisins eins og við kannski gerðum á Norðurlöndunum með þessa hægri þjóðernisflokka að það sá valkostur er ekki í boði og síðan þá spurningin ef að flokkurinn er bannaður hvað er það sem að þá kemur bara einhver annar flokkur og ég meina það sem þau eru að
tengja í ósætti fólks við hvernig stjórnvöld hafa verið að virka og þau að tengja í svona fólkist nasjonalisma, svona þjóðurnishyggju, að Þjóðverjar eru djúpt þenkjandi, velsælda þjóð og það er svona stutt í rasismann og líka þessu tengdu að þýska þjóðin sé einhver svona einn organismi, heildarorganismi, það sem einstaklingur kannski skiptir ekki máli. Og það er alveg markaður fyrir það hér í Þýskalandi og verður það áfram og náttúrulega stuðningurinn við þessa flokka líka ákveðið bara eðlilegt viðbragð fólks við mjög örum breytingum og það er ekkert sem lítur út fyrir það að breytingarnar að sé fyrir eitthvað hægja á þeim. Já, Bandaríkjamenn hafa gagnrýnt Evrópu, meðal annars þegar það var dæmdar ólöglegar kosningar í Rúmeníu. Það var nú kosið þar núna bara fyrir helgi og þar náði hægri öfgamaður, er það líklega flokkað, náði fekk langbesta kjörið í fyrri umferðinni, verður aftur kosið held ég 18. maí, þannig að þar mun koma Evrópu skeptískur forseti með útlendingaandúð og maður sem myndi líklega kjósa AfD í Þýskalandi. Bandaríkjamenn hafa verið að gagnrýna Trump-stjórnin að Evrópa sé að fara frá lýðræði og þá myndu þeir skilgreinda sem þannig að í Evrópu er það bara skilgreint að svona svokölluð frjálslynda miðja, hún er skilgreint sem stjórnmál, allir sem að vilja róttækari breytingar á samfélaginu sem að sannarlega er nauðsyn á að gera vegna þess að Evrópa er í stöðnun, það er ýmis svona óleyst vandamál þar sem að stjórnvöld hafi ekki getað adressað, það er stjórnvöld sem alltaf gera minna og minna og vinstramegin getur sagt að það eru stjórnvöld sem að gefa allt og mikið vald eftir til auðvaldsins og fyrirtækjana að Evrópa er eiginlega og með Evrópusambandinu að eiginlega verja bara tiltekna tegunda stjórnmálum og þetta geti ekki verið heillavanleg þróun nú er ég að reyna að endur segja eitthvað sem ég geti varaforseti Bandaríkjanna geti sagt. Já, ég meina þetta er mjög drastísk aðgerð ef farið verið í hana en ég meina eins og núna að þá er ekkert verið að banna AfD og það er þess ákvörðun sem er tekin af þessari stofnun til verndunar stjórnarskrárinnar. Hún byggir á því bara opinberlega sem að flokksleiðtogar og flokksmenn hafa sagt. Þannig að þetta byggir nú bara á ferli og sönnunargögnum og dómstólar á endanum hafa síðasta orðið með hvað verður gert. En og þessi gagnrýni Bandaríkjamanna kemur náttúrulega úr hörðustu átt svona miðað hvernig maður sér hlutina núna en það sem er líka út af því kannski nú er kannski að koma aftur kannski í síðustu spurningu þína að hver er þessi lýðræðiskrísa okkar og hvernig deyr lýðræðið að ég er þeirra skoðunar að ef við ætlum að skilja krísu lýðræðisins verðum við að skilja krísu stjórnmálaflokka. Að stjórnmálaflokkar eru svo ontológíska eining sem að miðlar valdinu frá ríkinu til borgaranna og það hefur verið að grafa stjórnmálaflokkarnir hafa í raun og veru átt mjög undir högg að sækja í töluvert langan tíma og bara alveg frá þriðjuleið Blair og jafnvel aftar en það og maður sér þessa birtingamynd sérstaklega í Bandaríkjunum þar sem að í raun og veru repúblikanaflokkurinn er í raun og veru ekki lengur lýðræðislegur stjórnmálaflokkur eins og við skiljum þá flokka það er ekkert manifestóðan það er bara einn maður og trúin á hann þannig að fyrir fulltrúa slíks flokks að vera básúna ágæti lýðræðisins að maður tekur því náttúrulega svona ekkert eitthvað voðalega alvarlega en þetta er náttúrulega alvarlegt mál og ég verð að segja að ég kannski aftur ég er náttúrulega litar að því að hafa búið svona lengi og ég man því ég kom hingað fyrst 2015 þá voru mótmæli í Dresden, Pegida mótmælin í kjölfar flóttamannabylgjunnar og þá var tekin svo ákvörðun að á þessu mótmælum sem að fylgdu torgið í Dresden að það yrði öll ljósin slökkt að í raun og veru bæjarstjórnin hún slökkti öll ljós og allt rafmagn þannig að þau voru haldin í myrkri
og ég talaði við kollega mína hérna í Þýskalandi í háskólanum og mér fannst þetta nú vera svolítið svona ekstrem að ég meina þú átt bara að leyfa þessum röddum að heyrast og þá fann ég, og ég meina þetta kannski í háskólaumhverfi en þá fann ég sko í raun og veru hvað liggur djúpt á þessu og hversu ömurlegt stórum hluta Þjóðverja finnst þessi þróun og þó að, og þú veist, og það því ber að halda til haga að AfD, að það 20% Þjóðverja sem að kjósa AfD. 80% Þjóðverja eru ekki að kjósa AfD og stór hluti þeirra skamma sín fyrir AfD. Já, ég sá að það var könnun og það var held ég 61% af þeim sem tóku þátt í könnunni sögðu að AfD væri hægri öfgaflokkur og 48% voru fylgjandi því að hann verið bannaður sem að vísa til þessa andstöðu sem að þú ert að vísa til. Hún er mjög sterk og djúp í Þýskalandi. Herðu, en inn á þingi er stjórnarandstaða, það er náttúrulega frjálslyndir dött út af þingi, þannig að þarna það er bara AfD sem er í stjórnarandstöðu og svo vinstriflokkurinn. Vinstriflokkurinn og græningjar. Og græningjar, þannig að það er hérna... Það er stjórnarandstaðan. Það er að því að við erum hérna við rauðaborðið að fram að kosningunum leit út fyrir að sko Sara Wegenknecht flokkurinn myndi kannski fá betri kosningu heldur en vinstriflokkurinn en það varð öfugt. Vinstriflokkurinn vann töluvert á og flokkur Söru Wegenknecht datt rétt fyrir neðan mörkin og náði engu þingmanni. Það hafðu haft 10 þingmenn sem hafðu komið úr vinstriflokknum held ég mest. Hvað er einhverjar breytingar þarna? Hefur þessi umræða mannhelgi og fleiri einhverja áhrif á svona baráttunum forustuna vinstra megin við sósíaldemókratana? Já, sko, mér gæti alveg þótt líklegt að sko græningjar og Die Linke væru til í að ganga ansi langt gagnvart AfD. Sósíaldemókratar eru svona meira á svona miðjumegin og síðan þetta náttúrulega ansi erfitt mál fyrir kristilegu demókratana. Ég held sko stóra breytingin kannski að hversu í raun og veru Die Linke fengu góða kosningu og að fólk hafi í raun og veru kosið strategistana vinstra megin og stuðningurinn fór frá Söru Wegenknecht og fyrir svona harða vinstri þá Die Linke í raun og veru svona heilbriðari kostur heldur en Sara Wegenknecht. Hennar flokkur gengur út á hana sjálfa og í raun og veru svolítið svona skrýtna í svona vinstri efnaðarstefnu og hægri samfélagsleg gildi. En ég veit ekki, ég meina þingi ekki komið saman, nýtt þing ekki komið saman, þannig og kemur sennilega ekki saman fyrir í næstu viku, þar að segja með nýja ríkisstjórn. Þannig að ég held að svona allar svona pælingar einhverja riðlun í stjórnarandstöðunni eru ennþá svona frekar, svona koma frekar snemma kannski. Já. Það sem kannski ekki alveg náttúra þýskar stjórnmála, þá eru þau spennandi þýsk stjórnmál þessa dagana. Þau bara eiginlega vilja ekki vera það sko. Þau eru afskaplega spennandi og sérstaklega að sko eins og þú segir að þau eru mjög fyrirsjáanleg hafa verið og það náttúrulega bara allar þessar öru breytingar sem hafa verið síðustu ár að þú veist, og líka bara sko, við sáum ekki bara fjöldamótmæli fólks út á götum, við sáum líka bændur vera að keyra hérna inn í höfuðborgina síðasta ári sem eitthvað sem var sér nú bara í Frakklandi og Póllandi en sko þau eru orðið spennandi og þau eru ansi dýnamísk þessa dagana og það náttúrulega það sem að liggur undir eins og við töluðum áðan að Þýskaland verður virkilega að sýna forystu í því umróti sem að gengur núna yfir evrópsk stjórnvöld og það skiptir máli, þú veist, ekki bara fyrir Evrópu og það skiptir líka máli fyrir okkur Íslendinga, við gleymum stundum að við erum hluti af Evrópu þannig að staðan ansi snúin hérna.
það að vonandi á föstudaginn verður komin ný stjórn hérna. Hún byrjar samt í stóru mínus og hún mun ekki eiga neina, hvað heitir það, honeymoon dag, nei, það einhvern veginn eftir fínanskrísunum 2008 þá var svona fríið fyrir nýja ríkisstjórn, það hvarf bara. Og náttúrulega vandamálið sem stjórnin stendur frammi fyrir náttúrulega töluverð. Bæði það innflytjendamálið sem þau þurfa að bregðast einhvern veginn við, þó ég held að það veri meira svona kannski for show heldur en í raunveruleika. Og síðan það náttúrulega gífurlega fjárfestingar í bæði í innviðum og í hergagniðina sem að bíða. Og það getur stangast á því að aukin útgjöld til hermála dregur náttúrulega úr mætti ríkisvaldsins til þess að bæta innviði og svona stóðkerfi samfélagsins. En Ragnar, alltaf gaman að heyra í þér og takk fyrir að gefa tíma frá Berlín að gefa okkur innsýn inn í þýsk stjórnmál sem eru mjög spennandi þessa dagana og skipta máli eins og þú ert að segja. Þetta náttúrulega lykil landi í Evrópusambandinu og skiptur okkur Íslendinga miklu máli hvernig þetta fer. Bara takk miklu frekar og ég hlakka til að ræða við það aftur. Kærar þakkir. Við ætlum að halda hérna áfram við rauðaborðið, við erum alltaf að reyna að skilja hennar heim. Næsti kafli eftir augnablik. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Já, komið sæl, ég með góðan gest hjá mig núna, Halldór S. Guðmundsson, hefur dósent í félagsráðgjöf við Háskóla Íslands. Já, takk. Já, heyrðið og það sem mér langar að ræða við því, það þetta sem sagt, hvað við gerum þegar við eldumst. Já. Og ef við byrjum á bara, allir þeir, aðfluttu, útlendingar eða sem að flutt til Íslands, hvað verður þá þegar verða gamlir? Er það ekki stórt mál fyrir okkur? Jú, það verður talsvert mál held ég og það nú þetta rannsóknir sem við byrjuðum að setja hans á staði í fyrra, ég og kollega mína frá Lettlandi sem ég hef verið í samstarfi við í öðrum verkefnum reynda líka, svona varðandi eldra fólk bara almennt. En það segir sig við eiginlega bara sjálft að núna þegar það eru komin 60-70.000 manns á Íslandi sem eru erlendum uppruna. Fólk sem kemur hingað til þess að vinna og leita sér að betri framtíð og margir hverjir verða hér bara góður og gildir Íslendingar setja stað og mér skilst ég hef þetta svona nokkurn veginn rétt að það bil helmingur af öllum innflytjendum sem komið til landsins ákveður að dvelja hérna í dálítið langan tíma. Og svo sé ég það í tölum eldra fólk að það ekki bara, það sem sagt stækkandi hópur sem af erlendum uppruna sem að ná því að verða 65 eða 67 ára og eldri. Þannig að maður fyrir svolítið að velta því fyrir sér er þessi hópur ennþá að vinna eða hann bara hættur að vinna á lífeyri á Íslandi og svo vaknar líka spurningar er þessi hópur algjörlega orðinn hluti af samfélaginu og ætlar sér að vera hér til frambúðar eða ykkur hluti af þessum hópi sem að reiknar með því að fara tilbaka til uppruna landsins og eyða ævir á áranum þar og það svona það sem við erum að skoða núna vegna þess að hvað sem verður hvort sem fólk verður kjört eða velur að fara tilbaka til uppruna lands að þá mun það hafa talsverðar afleiðingar fyrir það hvernig við Íslendingar ættum að skipuleggja okkar velferðarþjónustu svo hefur þetta líka áhrif á lífeyrismálin Þetta þýðir náttúrulega það að fólk sem býr í Evrópusambandinu eða innan evrópska efnahagssvæðisins, það getur farið með eða fær lífeyrisréttindi sín flutt á milli, þannig að þú fær greiðsluna með þér hvert sem þú ferð í raun og veru. En ekki þeir sem að búa utan þess?
Nei, það er kannski meira vísun, jú, það getur vel verið að þeir sem eru utan þess geti fengið lífeyrisgreiðslurnar og eigi rétt á því að fá lífeyrisgreiðslurnar en það sem sagt innan sambandsins þetta réttindi, þú átt rétt á því að fá þetta flutt til því en það ekki eins skýrar kannski reglur gagnvart þeim löndum sem eru utan Evrópska efnahagssvæðisins. Þannig að og þetta er svona marghliða spurningar í raun og veru, sko. Maður veltir líka fyrir sér hvað veit fólk þessi réttindi sín, sko. Ég meina, ég var ekki meðvitaður það sjálfur að hvort að þetta væri að hafa einhver aðrar afleiðingar heldur en bara fólk væri að ég ákveð að fara til Spánar, þá bara held ég áfram að vera með bankareikning á Íslandi og ég fæ bara lífeyri minn greiddan og allt í lagi með það. Já. En ef ég að fara til segjum Póllands og ég að fara heim aftur á ég þá rétt á lífeyri frá Pólska ríkinu, hvaða réttindi gilda þar? Ég á væntanlega rétt á því að fá greiddan lífeyri úr lífeyrissjóðum á Íslandi, kannski ekki endilega frá Tryggingastofnun af því að ég hef ekki búið nógu lengi eða eitthvað slíkt. Já. Þannig að þegar þetta fer svo af stað þá náttúrulega fer maður að velta fyrir sér hvað það sem ræður því að fólk velur að vera kjört eða velur að fara tilbaka. Já, einmitt, já. Og það svolítið svona konsepti sem við erum að spá í núna. Hvaða breytur eru það sem að toga í eða gætu verið að toga og að hvaða marki eru einstaklingar búnir að skipuleggja líf sitt á tilveru. Kannski búinir að kaupa sér húsnæði í upprunalandinu eða eiga þar fullorðna foreldra, kannski eru börnin að einhverju leyti farin tilbaka eða kannski eru börnin bara búin að gifta sig og eiga börn og buru hér á Íslandi, sko. Þannig að það alls konar svona tókkraftar sem áhugavert að fara að spá í. En maður finnst samt, sko, svolítið hart ef að fólk kannski búið að vinna hérna, kannski sem 20 ár, 25 ár og jafnvel orðnir ríkisborgarar. Já. En flytja svo aftur heim til síns, það getur verið í Asíu þessuna, að þau eigi þá ekki rétt á lífinu sem að þó myndaði sjálft, sko. Ég ætla nú að gefa mér það að þú eigir alltaf lífeyririnn, sko, og það er meira spurningin bara, sko, þessa milliförslu milli landan á tvísköttunarsamninga og þess áttar mál sem að varða það hvernig þetta flutt á milli. En ég held að, sko, og margir Íslendingar hafa unnið til dæmis í Skandinavíu og eru kannski að fá lífeyrisgreiðslur ef þeir eru búin að vera þar í einhvern ákveðin tíma, sko. Þegar þeir taka út lífeyrinn, en svo getur líka vel verið að margir séu ekki að gera það því þeir hafa ekki ræstan, þeir eru bara búin að gleyma því eða hafa ekki lagt fram umsóknin eða eitthvað slíkt. En það líka þetta sem að, sko, það fer auðvitað svolítið eftir í hvað er búin að vera lengi, en það má ætla það að sá einstaklingur sem er búin að vera lengi, hann sé búin að átta sig á velferðarkerfinu á Íslandi og réttar stöðu sinni að einhverju marki, og hann er náttúrulega búin að horfa á það að borga af launum sínum eða leggja fram í lífeyrissjóð og fá reglubundin yfirlit og þar fram með göttunum. Þannig að það eru nú meiri líkur heldur en minni, held ég, að fólk sem meðvita það að það eigi fjármuni til úttektar og greiðslu þegar að því kemur, sko. Óháð því í raun og veru hvert að fer, en það sem ég meina, sko, Evrópubúarnir, Norðurlandabúarnir, þeir eru náttúrulega með ákveði forskot af því að það er svona samtal á milli þessari kerfa, það er samstarf á milli stofnana og sjóða og verkalýðsfélaga og tryggingastofnana og skattakerfa og allt þetta. Já, það er, sko, sumt fólk hefur komið hingað og verið að vinna og sendt peninga til heimalandsins til að styrkja fjölskyldu þar og hérna samt lifað einhverju lífi á laununum sem eftir standa þá. En þetta fólk, sko, ef það, sko, er búin að ávinna sér rétt til lífeyris, að þá lítur mjög hagkvæmt að þau fá hann greiddan, bara mánaðarlega, að fara tilbaka það sem að, sko, verðlagið og verðmætin eru með allt öðrum hætti. Það eru einn af tókkraftunum sem við höfum áhuga að skoða, sko, að hérna mun fjölskyldan sem tóka þig tilbaka eða
mun það að þú átt sko blönduð lífeyrisréttin kannski frá, segjum að þú hafi verið 10 ár í Englandi að vinna og svo kemur þú til Íslands og ert í 10 eða 20 ár á Íslandi að vinna og svo fyrir til Póllands og vinnur í 10 ár. Ykkur líkindi til þess ef að Íslandi er síðasti stoppistaður en að þú viljir endilega vera á Íslandi eða fara til upprunalandsins, þar sem að þú kannski, eins og þú segir, ert búin að fjárfesta og fyrir utan tengsla fjárfestingu sem þú ert líka með í fjölskyldumálunum. Og við höfum svona kastað því upp sem að allir vita að Íslendingar fara til Portúgals eða Spánar af einhverjum ástæðum. Það er ekki bara sólin, það er líka vegna þess að það er ódýrar að lifa þar og það eru tákraftar sem að gera fólki bærilegra líf. Ég held að það sé töluvert líkindi til þess að það sé megi ekki alveg gera ráð fyrir því að sko innflytjendur sem hafa verið hér í dálítinn tíma, jafnvel 10, 20, 30 ár og þess vegna orðnir ríkisborgarar, að það er ekkert gefið að þeir verði hérna kjörir, sko. Nei. Sko, ég og konan við tókum okkur 2 vetur í röð til að við byggum svo satt 6 mánuði hvort árið á Spáni, leiðum okkur bara íbúð og vorum hann í 6 mánuði hvort sinn og við hittum fólk sem voru efnaslega flóttamenn eins og eitthvað og sumt af þessu fólki nú láti núna en sko það var mjög óviðunandi að fólki þurfti raunverulega sem var ekki með þess betri sko eftirlaun það þurfti að flýja landið okkar. Já. Það bara var þannig. Út af sköttum þá? Já, og líka bara sko, bara hvað kostaði mikið að bara lifa. Já, verðlagið svo mikið og fara svo að fá það sko íslenska lífeyrissjóðun eftirlaunin út til Spánar og þar gátu þau lifa mikið betra lífi sko, gjörgar engar áhyggjur frá degi til dags. Já. Það er svolítið líka. Já, ég held að þetta sé mjög klárlega eitthvað sem að muni skipta máli fyrir þá sem að eiga möguleika og uppruna og tengingar. Hvort sem það eru, eins og þú segir, eignir, fjölskyldu eða börn eða bara söguna sína. Og svo kemur líka inn í þetta þessi spurning sko, að þegar maður eldist, í hvaða aðbúnað vil ég hafa ef við hugsum sko óháð því hvað gerist, af því við vitum það ekki, en við vitum að þetta fólk mun eldast. Við vitum að til dæmis í Póllandi er meðallífaldurinn eitthvað í kringum 82 ár. Hann er töluvert lægri fyrir karla. En fyrir íslenska karla er hann 84, farin að nálgast 85 ár og fyrir íslenska konur er hann farin að fara upp fyrir 85, 86, eitthvað slúðis. Þegar kemur að því að maður eldist og maður notar velferðarþjónustuna, einhvern hluta af því tímabili, alls ekki mikið hluta en einhvern hluta, að þá myndu líka fara að velta því fyrir þér sko hvers konar heilbrigðis- og velferðarþjónustu vil ég hafa þegar ég þarf á því að halda. Og er þá endilega gefið að ég velji að vera í íslensku umhverfi. Við vitum svo sem ég veit allt og lítið það hversu vel fólk er máli farið til þess að geta tekið eða átt í samskiptum og þarf að mynda göttunum. En við skulum bara gera ráð fyrir því að þau séu orðin alveg ágætlega máli farið á íslensku. Að þá velti maður aðeins fyrir sér sko, er það verðlagið, er það tengingarnar sem að draga því í burtu og ef niðurstaðan verður svo fólk velur að fara tilbaka þá þurfum við Íslendingar líka að gera okkur grein fyrir því að skattarnir af lífeyristekjunum af því að þú ferð að búa lengur en 6 mánuðina sem að þú varst að segja að þú varst á Spáni bara í 6 mánuði út af því að þú varst með skattalega heimilisfest á Íslandi að þegar þú velur að fara í burtu þá verða lífeyrisgreiðslur greiddar út og þú væntanlega ert skattar í Póllandi. Það er að segja, þú getur verið og ég veit ekkert hvert skattstigið er í Póllandi en ég gef mér að það sé hugsanlega lægra heldur en á Íslandi, þá ertu líka komið með ávinning þar. En fyrir íslensk samfélag þýðir þetta að tekjur
sem að lífeyrissjóðnir að greiða út til fólks eða tekjur sem lífeyrinn sem greiddur sem tekjur til fólks að hann verður ekki skattaður og það skila sér ekki inn í Íslands samfélag. Nei. Og við vitum það svo núna ef við skoðum bara hér svona heimasíður eins og hjá félagsmálaráðuneytinu í prógrami sem heitir Gott að eldast, þar sem búið að KPMG var að reikna út hvernig hvað eldra fólk hefur í tekjur og hvað má ætla svona meðalmaðurinn sé með og hvað hann skilar til sveitafélagsins eða til samfélagsins að þá það nú bara þannig í dag að eldra fólk meira virði heldur en að vera einhver byrði. Já. Og fyrir sveitafélagin eru eldri borgarar bara orðnir dálítið mikilvæg tekjulind vegna þess að þessi hópur ekkert svo sérstaklega dýr í þjónustu, velferðarþjónustu. Það ekki nema brot sem að nota einhverja þjónustu. Og þetta getur þess vegna, sko, þegar við erum svo að segja hvað verða margir einstaklingar sem þurfa velferðarþjónustu í framtíðinni, þá erum við að reikna út frá öllum sem búa á landinu og það erum við með alla með okkur og það skiptir máli framtíðarplönin, hvað við þurfum mikið að mannafla, hvað við þurfum mikið kostnað í velferðarþjónustuna eða útgjöld til velferðarmála, hvað þurfum við marg hjúkrunarpláss og svo framvegis. Það ræðist af því hvað verða margir sem ákveða að vera á Íslandi. Já, en þá það sko líka í því að til dæmis eins og hjúkrunarheimilin og þá fer þetta jafnvel að vera spurning líka tungumál og ýmislegt annað sem getur verið erfitt sko. Já, og ég hef nú aðeins svona flekti fram sko í þessari umræðu að ég veit ekki hvort að þú manst eftir því að fyrir ekki einhverjum áratugum síðan þá voru reglulega fluttar fréttir af Íslendingum í Manitoba. Já. Og það var sérstaklega að vera að leggja sig fram það í kringum 17. júní að fara inn á hjúkrunarheimili í Manitoba og tala við gamla Íslendinga af því þeir kunnu íslensku. Þeir töluðu það að það skipti máli að starfsfólki geti líka að tala við á íslensku. Og þá vaknar spurningin, ætlum við að búa við hjúkrunarheimili þar sem að verður mögulega töluð pólska, lettneska, rússneska. Væri það eitthvað sem við megum að vona og við gætum þurft að gera? Þetta verður ein af þörfunum eða bara þess vegna að heimaþjónustun og heimahjúkrunin taki mið af því að við þurfum að eiga samskipti og tengjast fólki. Þetta hefur margar víddir sko. Já, margir möguleikar og mörgum spurningum og svara því að... Já, það það. Og við höfum ekkert verið að reikna sérstaklega mikið með þessu og svo veit ég líka að það áhugi til þess og hann fyrst og fremst náttúrulega bara út frá bæði réttindamálum og líka út frá bara útstreymi að sko lífeyrissjóðarnir, þetta mál sem skiptir talsvert miklu máli fyrir lífeyrissjóðana. Já. Þegar að vera að reikna út lífeyrir til dæmis að þá náttúrulega gengið út frá því að þú lifir í einhvern x tíma, sumir lifa skemur og aðrir lifa lengur. Og við sem að þekkjum pínlítið í sögunum munum eftir því eða vitum orðið af því að þegar að var ákveðið að segja 67 þýddi að þú værir orðin aldraður, þá var það vegna þess að það var meðal lífaldur á Íslandi. Það var ekkert að reikna með því og lifa lífið lengur. Það var 50-50 líkur og væri dáin 67 ára. En núna eru 50-50 líkur að þú lifir þá til að verðir 85 ára. En þessi hópur sem kemur til Ísland sem innflytjendur, hann að miklu leyti karlar sem að fara í byggingariðnaðar og að nokkru leyti það bara að miklu leyti einstæðingar, bæði karlar og konur sem ekkert endilega stoppa lengi en sumir gera það og þá veltum maður fyrir sér munu þeir lifa jafn lengi og Pólverjar almennt eða munu þeir lifa jafn lengi og Íslendingar almennt
þá verður að byrja á að reykja því að þeir reykja svo mikið. Já, það er einn hluti af myndinni, sko. Það hlýtur að vera. Já. Hversu vel okkur hefur gengið að drepa niður reykingar. Já, það er klálega einn hluti af myndinni. Bæði sem sagt áfengisneysla og bara lífstíl bara heilt yfir, sko. Áfengi og tóbak spila stóra röllu þar. Og svo er það náttúrulega líka þeir eru hérna á landi sko, svo það í einhverjum tilfellum kannski getur haft áhrif að sko, það eru slys og óhöpp og annað slíkt sem að geta valdið óþægindum og skaða en þetta hversu lengi munu lífeyrisþegarnir þeir sem afla erlent fólk sem aflar lífeyrisréttindi á Íslandi hvað er líklegt að það lifi jafn lengi á Íslendingar eða jafn lengi og samlandar. En svo er annað, sko. Fólk sem hefur verið að vinna hérna og borga í lífeyrissjóð og það allt saman, en svo ferða og þá kannski slitnar að það sækir aldrei hennar lífeyrisinn. Það getur alveg gert, sko, og það er þessi réttinda. Þá er svona óbyrn ávinningur annar lífeyrisins á Íslandi af því. Akkurat, og þá ferður líka velta fyrir sko, einstaklingur sem dvelur hér í 5 ár og borgar í lífeyrissjóð í 5 ár. Á hann að fá eingreiðslu eigum við að gera upp eða eigum við bara að bíða hann til að hann verður 67 ára og byrja borgunum eins og reglurnar segja til eða já, það er í raun og veru þetta er í raun og veru bara svolítið svona útreiknistæmi fjárhagslega hagsældina hjá lífeyrissjóðunum, getumörkin og svo ekki síst þetta réttindagæsluna fyrir þetta fólk. Áttu rétt á því að ef þú ákveður að fara frá Íslandi, er þá skynsamlegt fyrir okkur að vera með einhverja reglur eða eitthvað slíkt sem segir að þú fái bara uppgert? Já. Þegar fyrir mörgum árum síðan að þá list ég af á svona litlum tóra sem hafi verið smíðaður í Póllandi og það, sko, þá fylgir svona garantímaður að þetta er nýsmíði til að svona bera ábyrgð á öllum mekkanóun í honum. Svo hérna þegar að sá tími var útrunnin og þá hann heitir Róman, ég man ekki eftir nafnið, en hann sótti að fá að vera sko bara ráða sér sem vélstjóra á bátinn eftir að sko þessi garantítími var liðinn og hann fekk það og það hefði verið 2 ár og þegar ég kem hann borð, þannig ég var nú bara í afleysingum á það en mér fannst þetta spennandi maður og hann rykti alveg helvítisetning en það var svo vond lykt af síkartónum að sögðu strákarnir og þá voru þeir alltaf að gefa honum sko síkartur staðin fyrir að fara að reykja þessa pólsku og þá sagði hann alltaf kom hún síkart is very good but capital síkart is very much better og svo var hann svona líka svona bílaði mikið þarna og en þetta var skemmtilegu maður en sko að ég gaf mig að tali við hann, ég var að tala við hann og þá var það þannig, hann hafði sko keypt eftir að hann var orðin vélstjórið þarna, það var náttúrulega margföld laun með þegar hann var bara svona garantímaður sko, og hann var búin að kaupa sér nýjan Volkswagen Golf og hann var að byrja að byggja. Það var það sem hann sá í þessu, hann ætlaði að bara koma byggja hús fyrir fjölskylduna og meðan hann hefði þessi 2 ár hérna í Íslandi. Og mér fannst honum hérna ganga það bara vel með það sem hann sagði en svo sem einu Volkswagen Golf þá sko kaupir hann í Póllandi náttúrulega ekki í Þýskalandi. Það var branna verðlag í Póllandi en svo hann flaug samt alltaf heim frá Þýskalandi og svo fer hann heim í frí sagði mér og þá hafði konan rispa bílinn eitthvað og þá fór hann á hann til Þýskalands þannig að hún hefði hann ekki á meðan að hann væri á Íslandi og hann svo reyður hann að búla hérna á Íslandi og svo svona að klessa bílinn en þarna var svona skýrt dæmi það hann bara lagði þetta alveg fyrir mig hvernig þetta gengi og hann var með all planað og hérna einmitt og launi hér voru margfeldi á við það sem hann var í Póllandi þá ég veit ekki hvernig það er núna og þannig var hann að skjóta bara fótum undir sig og sína fjölskyldu. Já, ég held að sko það er náttúrulega dágóður hópur af fólki sem kemur til Íslands og kemur hér til að vinna og hefur í raun og verið haldið uppi hérna
hagvextinum á Íslandi á undanförnum árum, sko. Það eru fyrst og fremst innflytjendur sem hafa gert það. Og þau koma hér til þess að vinna, margir hverjir, og margir komi í ævintýri og ennaðri komi í nám og einhverju komi til þess að hitta fjölskyldu, þannig að þetta er mjög breytilegur hópur. En ég held að sko, ég held að við þurfum aðeins að fara allavega að skipuleggja hvernig við ætlum að sinna þessum hópi, og ég er ekki að segja, sko, þetta er þessi angi lífeyrismálana er bara einn angi af þessu vegna þess að þetta dettur inn í þennan hluta af velferðarþjónustunni sem ég hef verið að rannsaka svolítið. En ég held að og þetta tengist auðvitað miklu lengra eins og segir, þetta tengist bara alls konar réttindum það hvernig fólk kemst í raun og veru inn í samfélagið okkar. Og það eru náttúrulega liggja fyrir alls konar tillögur það hvernig við ættum að taka á móti fólki og hvernig við ættum að ýta undir að fólk geti komið sér fyrir. Og það eru líka til alls konar hagstærðir sem segja það að sko í hver skipti sem við fáum inn 1% af innflytjendum þá eykst landsframleiðslan 1%, en ef þeir stoppa í 4-5 ár þá eykst hún 2%. Þannig að það er hagstærðir síðan aðeins lengur, sko, heldur en skemur. En það er ýmislegt þarna sem er óljóst sem við höfum eftir að fá betur í ljós, en það sem mér er svona erfiðast í augnablikinu hjá okkur í þessari rannsókn varðandi lífeyrismálin og væntingarnar, það er einhvern veginn að ná sambandi, það er að komast í samband við hópinn, sko. Er það erfitt? Það virðist vera það. Það er það hjá okkur og við erum búin að senda út sko, spurningalista með nokkrum aðferðum. Við þurfum að finna fleiri aðferði greinilega. En maður sér það til dæmis að þegar landlæknir hefur verið að gera rannsókn á heilsu og högum fólks á Íslandi, að þá fyrir 2 árum síðan þá gerðu þeir alveg sérstakt úrtak fyrir fólk af erlendum uppruna, að því að þessi hópur hann er bara ekki virkur þáttakandi í að svara könnunum á landinu eða spurningakönnunum sem við erum með. Þannig að nú er þetta bara orðin slík stærð 60-70.000 manns í íslensku hagkerfi og íslensku þjóðfélagi að við verðum að fara að finna okkur leiði til þess að reyna að ná utan um það hvernig þessi hópur hefur þá og hvað hann byrtist og hvernig við náum sambandi við hann, sko. Svo er annað líka, sko, þau sem kjósa að vera áfram, að þá býður náttúrulega með það fólk eins og okkur hinn, svona aukin heilbrigðisþjónusta og hjúkrunarheimili og það allt saman. Já. Það er bara stór þáttur, því að sko, eins og þú veist að tala þennan kollegaðinn af sjónum, sko, í sambandi við lífstílinn, hann hefur áhrif á heilsu, við vitum það, og fjárhagslega heilsa hefur líka áhrif á heilsu og allt það. En enga síður, þá held ég að sko, við verðum þá að fara að hugsa heilbrigðisþjónustuna til þess að mæta þessum hópi ef hann velur að vera á landinu og þá mun hann þurfa vaxandi meiri heilbrigðisþjónustu og vaxandi meiri velferðarþjónustu þá til að kemur á svona lokaferlinu. Þannig að ég held að þessi bara orðið mjög aðkallandi að reyna átt að sjá því ef við getum eitthvað spáð í þetta, ef að fólk er yfir höfuð fyrir að velta þessu fyrir sér. En svo getur líka vel verið að sko, þetta sé tiltölulega skýrt fyrir þessum hópi. Bara kannski eins og ég sá í umfjöllun í opnum aðgangi á Facebook fyrir örstuttu síðan að sem að einstaklingur var að hætta störfum eftir 20 ára starf á Íslandi. En er fyrst og fremst að fara til heimalandsins með sjálfur og með fjölskyldu vegna þess að það voru aldraðir ættingjar sem kölluðu það. Og þá varst að fara þangað til þess að sinna svona, hvað við segja, tilfinningaskyldunni og fylgja því eftir. Og ég held að þetta sé einn af mjög líklega mjög sterkur tókræktur, ekkert bara að ég í hús eða þessi ódýrir að lifa. Einmitt. Já. Það sé stort. Sem við þekkjum svo sem við mátt aldraða foreldra, þetta er skyldur. Þetta er, já. En hérna, í þessu eru margar breyður og mörgum spurningunum bara er hreinlega erfitt eða vonlaust að svara. Já, ennþá erum við svolítið stödd þar held ég, að við munum ekki og við eigum ekki reynslu af því að þetta er náttúrulega einstakt. Þetta er einstakt sem við búum við í dag þó að
fólk hafi alltaf verið að flakka á milli landa til þess að vinna, að vísu lengi vel sem þrælar og þarfram eftir göttunum, en alltaf hefur fólk verið að fara á milli landa og það ekki að minnka. Það fyrirsjánlegt að það mun ekki minnka. Og við Íslendingar höfum þörf fyrir það að hinga komi fólk og vilji koma fólk til að vinna, af því að við bara erum ekki nógu mörg til þess að standa undir því sem við þurfum að gera. Og það annað sem algjörlega nýtt, það hefur aldrei verið jafn mikið af eldra fólki til. Og það hefur aldrei verið jafn mikið af eldra fólki sem verður þetta mikið gamalt. Nei, það rétt. Þannig að það er algjörlega nýjar breytur eiga sér stað. Og svo kemur það þriðja eða fjórða. Það hefur aldrei verið þannig áður að þú getur í raun og veru að þú sérst á mörgum stöðum á sama tíma. Að þú búir í einu landi, ferð í annar land og búir í þriðja landi og þú sérst að taka og flytja tekjur og alls konar lífsgæði með þér á milli þessara landa og innheimta réttindi í einu landi, heilbrigðisþjónustu eða eitthvað slíkt, lífir í öðru landi og búir í því þriðja. Þetta eru bara nýjar stöður og við eigum enga reynslu af þessu. En þurfum að móta þetta eitthvað, eða ekki? Ég held að það þurfa að setja þetta. Við vitum að getur komið margt af þessu fólki inn á hjúkrunarheimili hérna. Alveg klálega. Og þetta er eitthvað sem þurfum að svona ábyggilega undirbúa. Já, því lengur sem tíminn líður, eða því hraðar sem tíminn líður, þá erum við líka komið þangað að fleiri og fleiri munu eiga börn og barnabörn sem eru kannski fædd hérna og hafa klárað allt og eru bara hér með fjölskyldu og börn og þá er tilfinningatengingin komin hingað, kannski ekkit minna heldur en til baltnesku landana eða eitthvað staðar annar staðar í heiminum. Við sjáum til dæmis í gögnum í dag að það eru hópur af til dæmis konum sem hafa komið frá Austurlöndum, við sjáum Norðurlandabúa sem hafa komið hérna í gegnum árin og við sjáum til dæmis bara tónlistakennara sem hafa komið hérna í áraraðir og hafa jafnvel búsett sig hér og hafa verið burðarásar í íslensku menningarlífi. Þetta fólk er búið að vera hér meira heldur en 5 ár og 10 ár og margir hverjir ef ekki allir konum með íslenska ríkisborgarrétt, Og við þurfum aðeins að velta í fyrir okkur hvernig við ætlum að mæta þeim. Og það verður þetta er breytilegur hópur, þetta er ekkert allt fólk sem er að eldast eða fara í gegnum lífið með sama hætti og aðri Íslendingar, þannig að við gætum þurft að mæta með breytilegum hætti. En svo er eitt líka hættulegt þess að umræðu þetta fara að verða eitthvað svona kynþáttahattur, bara heim með þetta fólk eitthvað það er að passa umræða fara ekki þangað. Nei, já, ég er alveg sammálaður í því. Það er náttúrulega algjörst eitur og það er að hluta til svolítið eitur í þessar umræðu, finnst mér. Að við þurfum endilega, við eigum einhvern veginn ekki alveg, við eigum alltaf þetta orð innflytjandi. Við áttum einu sinni orð sem var nýbúi. Núna er ég að reyna að tala að fara til upprunalandsins í staðin fyrir að vera í einu landi. Er ég að fara til heimalandsins eða er ég að fara til upprunalands? Ég bý í öðru landi. Þá er maður svona að reyna að eyða þessu að þetta fólk sem er hérna og búið að vera hér í 5 ára eða lengur. Hvenær er það Íslendingur? Hvenær ætlum við að kyngja því að það séu Íslendingar og tala það sem Íslendinga? Og ég er kannski svolítið að reyna það hérna að segja að eldra fólk sem ætlar að eldast á Íslandi og búið að vera hér einhver tíma eru eins og aðrir Íslendingar og við þurfum að fara að hugsa fyrir því hvernig við ætlum að mæta það. Mikið sammálaður og gæta þess líka að umræðan fær ekki í eitthvað svartól. Já, það er bara eitur. Þetta eru margar spurningar og svörin svona tínast inn. Já, það eru miklu fleiri spurningar heldur en svör. Já, það er það ennþá en þið kannski finnið eitthvað út úr þessu. Kannski. Halldór S. Guðmundsson, dósent, þakkaði fyrir komuna. Takk sömuleiðis fyrir mig. Og Rauðaborði heldur áfram með Draugablík. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834.
Já, komið sæl aftur og velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Marja Lilja og hjá mér er Nadjila Atala. Já, ég fer alltaf í flækju þegar ég er svo hrædd að mistakast að segja nafnið þitt. Já, það var alveg allt í lagi. Það var bara alveg fyrir okkar til bara líka til að spilja íslensku nafn og þetta var ekki auðvelt fyrir okkar til að segja allir íslensku nafn. Nei, einmitt, og kannski bara merkjum það hvað við erum óvönði að kynna fólk með svona ólíkan bakgrunn til leiks hérna hjá okkur. En þú ert arkitekt. Já, það. Og frá Palestínu og hefur búið hér í fjöldamörg ár og komið áður við Rauðaborðið þar sem við vorum að ræða feminisma og hijab. En í þetta sinn þá langaði mig svo að spyrja þig út í saumaskapinn sem þú ert að gera. Þú ert í svona handverki og langar að kenna það. Já, það er rétt. Já, ég með þetta hugmynd til að bara stopna Gaza Company fyrir 6 ár og ég halda fram með það og nú ég vil að bara kynna palestinska minningar hjá Gaza Company og það bara hugmynd det i hugen min till att bara það við skipten vinner som beder fra mer till att kynna Anna sauma á palestinsku og ég bara hugsa það að við hverju ég ekki fara að halda áfram á það og ekki bara kynna sauma og palestinska sauma ég bara segja frá palestinsku minningum og líka hátíð og hvað merkir það fyrir okkar að palestinska til að halda þetta sauma það bara ekki it's not only tattoos or like handverk það speglar okkar identity þarna. Já, og þetta er svo löng saga og hvert mynstur það segir sína sögu og á uppruna hjá einhverjum kannski einhverju ættkvísl innan palestinsku þjóðarinnar. Já, það bara byrjar svo gamla daga og það bara líka sögu eftir það. Einhver borg á Palestínu átt sérstaklega minister á tattoos, handverk og sauma og þarna speglar hvað almennt í þetta borg. Til dæmis í Gaza, það tré sem nafn Saru og svo við með þarna minister. Í Hebron, which means Khalil, það öðruvísi tré og þarna ekki bara sameins, þetta bara speglar hvaða tákn, þetta bara táknar af borginar og það speglar hvað the most important, hvað bara mista táknar af borgunum og þarna og núna í gamla daga konur á Palestínu sauma þeirra kjóll. Já, einmitt og þjóðbúningarnir og og það bara taka langan tíma og þau allan tíma og þarna ég ætla bara að skipta yfir ensku til að sé þarna. They were not gathering bara til að sauma, líka til að segja frá palestinsku sögu og það bara miklu þetta kostar mjög mikið máli að bara hafa munnu sögu so it's like kunnur sauma og sama eins tíma bara verðvetir sögur palestinsku. Akkurat. Og þau bara klæða þetta kjóll, klæða kjóllur og keep it. So it's like bara generation after generation, they kept the dress because it's not only the dress that like amma eða mamma klæði þetta líka
our history. This is like what was the famous symbols of Palestine. Núna, it's listed under cultural heritage. Like in March 2021, the Palestinian Tatreez considered as a worldwide heritage that need to be preserved. Já, af UNESCO. Já, það rétt. Já, UNESCO. Já. Og þetta kannski ekki síður mikilvægt svona fyrir þig akkurat núna þegar verið að fremja þjóðarmorð á fólkinu þínu í Palestínu. Já, það rétt. Í nútímanum palestinskum bara resist með öllum means. So it does not necessary to carry like weapons to reflect to protect our community, to protect our identity also. You could fight with different means and different ways, and to spread the knowledge about our beautiful culture or like our beautiful food, everything related to Palestine. It reflects one of our resistance. So, and also það nauðsynlegt en mikilvægt fyrir mig til að speglar kunnur af Palestínu. Við erum að halda áfram að to fight og bara halda áfram brá áta og líka við ætlum að sýna hvað fallegt af Palestína. Så þarna til dæmis þarna Sauma, þarna Tatreez. Það bara mjög kannski lyftir því aðeins og vélinn sjái svona og þetta svona þetta nútíma Tatreez. Þetta bara þetta plástur frá gamla daga og ég bara pæta við á með I'm an architect, so like when I'm designing it hanna þarna ég bara koma í hugum með mér að við fyrir ekki blanda þarna lines og líka all kinds of shapes. So þarna bara when even þegar ég stofna Gaza Company hugsa núna ég milli Gaza, Palestine og líka Ísland og ég búa á Íslandi þá vel ég að speglar íslensku minningar. Það mjög fyrir stríð brjóst á Gaza við erum með svo margar vörur frá Gaza og þetta vörur ég hannaði það og þarna blanda með íslensku og líka palestinsku minningar og þú getur finna til dæmis fuglar í okkar hönnun og líka hvað þarna stjörna þetta bara alþjóða stjörna like the star which is like kind of worldwide so ég bara blanda þetta so it's like þarna as Palestinians þarna líka message þarna við getum aðalagað með íslensku félag sem eins og handverk get aðalast. Get ég gert það hjá blanda palestinsku Tatreez með íslensku minningar til við erum að gera það líka. Þú ert að skrifa þína sögu eiginlega í gegnum mynstriði. Já, það rétt. Ég bara nota sögu til að spegla okkar högkókar og líka what we want í framtíðinni. Hvað vil okkar frá Íslandi í framtíðinni. Þú ert með meira til að sýna okkur af svona saumaskap. Já. Ég með ekki svo mikið fyrir. Nei, það bara allt í góðu. Vegna þess stað á Gaza það bara erfitt að fá fyrir og nú ég bara corporate með fjölg
í Egyptalandi. Hún líka arkitekt, hún Ala stofnaði initiative eftir Thread of Hope þarna í Egyptalandi og hún vil að hjálpa líka konur frá Gaza til generate income. Já, svona og til þess að það skilir sér alla leið. Og þarna, til dæmis, þarna bara smá, lítil taska. Og þetta fólk, íslenskt fólk, það kannast alveg við íslensku fólk kynna það. Og það kross og þetta bara cross stage og þarna ég held á Íslandi þetta bara stærista stær á Palestínu við erum með bara minni cross stage þarna og þarna bara mjög litla tusko þarna trivill þarna bara blanda, þetta bara frá gamla daga, þarna bara stjóra. Og geturðu, þegar þú sérð svona munstur, bara í kjólum og klæðum frá Palestínu, geturðu þá sagt svona, já, þetta frá þessu landsvæði? Já, fyrir mig, ég get gert það, fyrir aðra, það var erfitt. Og í nómaskið, ég ætla að segja frá þarna, þetta minister til dæmis speglar þetta svæði, þetta frá þetta svæði, þetta frá þetta svæði. Og þegar þú með kjöll til dæmis í Gaza, kjöll á Gaza alltaf fá tre, alltaf fá sérstaklega minister og líka í Hebron í Jerusalem. But for other people, þarna bara svo erfitt fyrir þeirra til að kynna hvað þarna og hvað þetta einmitt eins og þú segir, þá þetta ekki bara mikilvægt til þess að varðveita söguna og svona segja söguna einhvern veginn myndrænt, heldur þetta líka vopn í því sem að gerast. Það ekki hægt að stroka út menningararf. Já, það rétt. Þú mátt alveg skipta á ensku. It's like the hope that we have, it's not only that we want to preserve our culture, but also to reflect that Palestinian women have this inside them, this kind of a beauty that reflects not only the beautiful history of our ancestors, but also reflects our well-being. And the people who have this kind and this such beautiful pattern and such beautiful color and til dæmis á palestinsku sauma það þú alltaf vinna rauð og líka grænt og líka hvítur og það speglar grænt speglar grasi og hopp og þarna og núna ég vil að nota blár og þetta speglar von. Like even when I'm designing the patterns, I'm trying to reflect the idea that for me, even if I am not in my country, if ég ekki á Palestínu, if ég ekki í Gaza, hjarta mitt Gaza og líka ég vil að tengdast það á Íslandi. I wanna feel that I have something common between the Icelandic culture and the Palestinian culture bæði og find this þarna this line og líka this line of hope. These two communities can work together to preserve not only culture but to preserve the hope that we come from Gaza carrying in our heart. Because yes, we are ég íslensk og ég elska Ísland svo mikið og á sama tíma ég von að
fara pakk til Gaza hverjum dagi. Og þegar ég get gert það, I want to leave something in Iceland too. Make people remember that when we have folk frá öllum döngum, they have a touch, they have their own touch. Og þau skilja eftir sér einhverja fegurð. Yeah. I don't want, till dæmis, I don't want to change the cross stitch of Iceland. No. Ég bara vil að blanda það og hafa ný falleg. Já, bara eins og falleg saga. Já. Og þá líka, og þegar þú ferð einhvern daginn aftur til Gaza og þá getur þú komið með líka verkin þín sem þú gerðir á Íslandi og getur sýnt þau á Gaza og þau geta þá hjálpað þér líka að útskýra lífið á Íslandi fyrir þau sem hafa ekki komið hingað. Já, það er alveg rétt. Og í alvöru, þegar ég byrjaði að hanna og blanda íslenska minister og líka palestinska minister kunnur sem vinna með mér, þá byrjaði að spyrja hvað þetta vogl? Við erum með vogl á Íslandi, í Palestínu og það sérstaklega voglur sem nota og bara reflect as to be cross the stage. Og þegar ég kom með þarna, þarna ekki frá palestinsku gamla cross stitch. Já, þetta frá Íslandi. Það var mjög áhugavert. Getur þú tala okkar? Getur þú tala saga eftir það? Af hverju þú nota þarna? Af hverju þú vil að gera þarna? Þarna, ég selja þarna fórur á Íslandi og það mikilvægt að speglar að við erum virða íslensku minningar og við ætlum að fá íslensku minningar í okkar vorur. Það bara mjög vel og bara byrja að spjalla það. Spjalla það. Þetta svo mikilvægur svona icebreaker líka á milli kvenna. Já, það rétt. Það alveg rétt. Þarna, núna ég líka með hugmynd til að gera það í Egyptalandi til að vara ekki bara vera saman til að sauma, líka til að tala sögur. Til að tala sögur. Sögur okkar, ekki bara hvað fórum við að flytja frá Gaza. Nei. What we want to keep in our memory. It's not only stríðs meaningar eða lofta áris meaningar. We need to recall kalla þarna í okkar. Já, og bara svona taka í rauninni til ykkar aftur minningarnar af Palestínu og Gaza, að það séu ekki bara þetta ljóta sem að við sjáum fyrir framan okkur á tölvuskjánum, ekki bara þjóðarmorð og blóð og hræðilegt, heldur allt þetta fallega. Já, og líka í gamla daga þegar konnar vera saman, þau syngja. Það alltaf gleði, það alltaf, þau eru alltaf happin, þau eru alltaf gladar. Og ég vil að kalla það. Þá erfitt tíma. Þarna mjög erfitt tíma. Þarna mjög erfitt að segja, já, ég vil að syngja. Ég vil að dansa. Nei, þarna var mjög erfitt að segja þarna. Ég vil að kalla gleði. We were happy, we are really a happy community. We like to live life. The only thing that what is going on with us for the last decades keep getting us to the back. Keep getting us to the sadness, to the sorrow, and etc. And we fight that. And sauma eða vera saman eða tala sögur. Þarna one way to reflect this, to keep, a little bit of hope, to keep gleði í okkar, in our heart. Syngur þú þegar þú ert að sauma?
Ekki alveg, núna like, í alvöru það var mjög erfitt núna, þannig að þegar ég bara byrja að syngja eða segja eitthvað í gleði, ég bara munna hvað like, allir atburðir á Gaza, þannig ekki auðvelt fyrir okkar til að bara vera happin eða vera gladur. Ég vil að bara skipti það, ég vil að breytja það og ég von í þarna námskeið að bara segja frá fallegt, like what is that beautiful, how we were like hvernig var að alast upp og þú veist og hvernig var að hlaupa og leika úti og alla fallegu minningarnar að bláa hafinu. Já, í alvöru ég byrjaði að læra að sauma þegar ég bara mjög ung, þannig að það námskeið í skólan og allir krakkarnir, allar stelpur á skóla þarf að læra til að sauma. Því móður núna ekki alveg það ekki skólan. Og þá mitt svo mikilvægt að kenna bara, þó að það sé ekki hægt að kenna það á Gaza, að kenna þá bara öllum hinum sem að geta lært. Ég vona að gera það í framtíðinni. Það hljómar ótrúlega fallega. Nasilia, hvenær hefur verið hugsað að vera með námskeið? Kannski í júni. Like Women in Iceland ætla að hjálpa mér með stað og þau ætla að líka að styðja mér. Og ég bara I'm so appreciated for like women, like I'm one of the board member og to like ég bara skipti yfir engelska. Like Gaza company is a social enterprise. It's not a profitable company. So like even all the work that I'm doing, that's bara alveg voluntary work. Like all the work that, like all the designing, all the ceilings, everything is going for women of Gaza. And when I established this, it was like mainly to support the students to be able to pay for their fees because they were struggling, and also to support some women in some kind of create an income for their families. And nowadays I have like some students who have approached me to ask for kind of support, and it's like, okay, I don't have that much of water, and I really wish I would like to support them. So it comes to my mind. It's like even we are not in charge, because even Women in Iceland or Gaza company they are not profitable, not profitable. So even we are selling our products for really low prices, and I have some questions why you are selling your beautiful stuff with such low price, but we do not want to make a profit. I don't pay salaries, like all the work that I'm doing it for free, and this is like þetta að minnsta kosti til að gera fyrir fólk í Gaza, like fjölskyldi mín. So it's like I hope that we will start it in June. I already have a list of women who are interested to know the culture, og líka vil að læra og kenna að sauma. Þó ég hugsa ég ætla að búa til námsefni strax, eftir kannski 2 daga, og eftir það bara skipulega að byrja í júni. Ég vil að ræða þetta með women, hvað þau frí til að gefa okkar stað og frábært, og það hægt að finna Gaza Company á Facebook og þarna Gaza Company á Facebook, Gaza Company, og líka Instagram Company Gaza, og Viv website is like gaza.is, og það bara alveg og hægt að skrá sig á námskeið hjá þér og svona skoða vörurnar sem að þið eruð með, og eins og Nasilia sagði hér, þá þetta þetta allt góðgerðarstarfsemi og fer beint í að hjálpa fólkinu á Gaza. Hún sem sagt miðlar þessum sagnararfi í gegnum handverkið til þess að aðstoða fólki sitt heima, og líka vegna þess að það svo mikilvægt að fagna því sem fagurt og góðar minningar sem að koma af svæðinu og frá Palestínu. Þær ekki bara þetta ljóta sem að við erum vitni að núna. Nasilia, þakka þér kærlega fyrir að koma hingað að rauðaborðinu til mín í dag, og gangi þér vel.
Takk fyrir að þið bjóða mér til að koma og segja frá Gaza. Já, bara hvenær sem er. Takk fyrir. Og Doggi við, það er meira hér handan við auglýsingar. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Já, komið sæl og velkomin aftur að Rauðaborðinu. Ég heiti María Lilja og hjá mér til að ræða maðkabækur til sölu á Amazon er Bjarki Ármannsson, doktorsnemi í íslenskum málvísindum. Vertu velkomin. Já, takk hérlega. Hvað eru maðkabækur? Já, það eru þetta ekki til neitt sem heitir maðkabækur. En fyrir svona rúmu ári þá sendi félagi minn mér skilaboð og sagði, hættu öllu sem þú ert að gera akkurat núna og prófa að googla maðkabók. Og þá var hann sem sagt það var einhver búinn að benda honum á það að það væru til sölu á Amazon og víðar svona íslenskar gerfi matreiðslubækur sem virtust svona sumuleyti eðlilegar en það er að segja voru með mynda mat framan á, voru með höfundanöfn og allt þetta en sem sagt báruð þennan ólistuga titil maðkabók steikaða elskamanna heitir ein, maðkabók beikon ástandsins heitir önnur og við vorum í smástund að velta fyrir okkur hvað í veröldinni þetta væri. Ein tilgáta var að þetta væri færiska sem við vitum ekki nógu mikið en það var fljótlega afskrifað. En þetta eru sem sagt gerfibækur. Það eru unnar af svona spunagreindar mállíkunum, gerfigreindinni og það er, ég kynnt mér þetta örlítið en það sem sagt ekki mikið mál að búa til svona bækur í dag. Jafnvel á bara 20 eða 100 tungumála í einu. Og það sem gerir líka auðvelt fyrir fólki sem vill kannski prófa að reyna að selja matreiðslubækur. Þegar maður hugsa kannski að markaðurinn fyrir þetta sé ekkert rosalega mikill. Fólk sé ólíklegt til að panta sér bækur sem heita maðkabækur. En málið er að í dag þá svo auðvelt hjá Amazon og öðrum fyrirtækjum að senda inn einhverja rafbók, eitthvað skjal sem þú ert búin að útbúa og þú þarft ekki lengur að þú ert ungur og upprennandi höfundur að eða bókaforlag þarf ekki að veðja á það að gera einhvern samning við þig, prenta upp eitthvað upplag af bókum, keyra út í bókabúð og vona að það seljist allt upp. Heldur bara hægt að senda svona dótin á Amazon og Amazon sér að prenta bókina þegar og ef einhver staðar kaupir bókina og þá prenta þið bara akkurat eitt eintak, senda það bara hvert sem í heiminum taka sína þóknun úr verðinu þess að því sem mannskjan borgar fyrir bókina og þá voða lítill svona það voða lítið vesen fyrir fólk að búa til svona bækur og það voða lítill fjárhagslega áhætta falin í því að moka út svona drasli og treysta á að eða svona gá hvort að eitthvað seljist einhvern tímann og þannig að þetta er þá bara einhverjar personur eða það er einhverjar manneskjur hann að baki sem að hafa þá hag í að gefa út bækur þá bara á þú veist 200 tungumálum eitthvað svo leiðis. Já, það er svolítið erfitt að rekja þetta og það er náttúrulega það eru búin til höfundanöfn fyrir bækurnar þannig að maður veit ekki alveg hvað af þessu sama fólkið eða sama einstaklingur sem er að gera þetta aftur og aftur. Það eru einhverjar kvöður á því hjá til dæmis Amazon að þú mátt ekki gefa út, senda inn fleiri en 3 bækur á dag lengur þannig að það er svona eitthvað þakka á þessu en já, það er erfitt að rekja þetta aftur til einhvers uppruna og maður veit í raun ekki fyrir víst hvort að það gæti verið að þessar bækur séu vélþýddar út frá einhverju upprunalegri útgáfu, kannski hafa einhvern tíma verið til alvöru bók sem hafi svo verið vélþýdd á 100 tungumál og senda út. Mér þykir reyndar líklegra að þetta sé bara gert frá grunni vegna þess að það er hægt í dag og þá þarf maður ekki að spá í það að einhver upprunalegur höfundur rekist á þetta og fari í mál við þig og þú þarft þú bara býr þetta til frá grunni manni þykir það svona líklegt út frá hvernig bækurna líta út það er eiginlega aldrei neitt fólk framan á þessu eða svona þekktir einstaklingar eða neitt svoleiðis, þetta er bara svona allt frekar plain, svona eða svona, hvað maður segir, svolítið standard, svona stokkmyndir framan á og ekkert neitt svona rosalega frumlegt í heitunum. Þannig að manni þetta frekar í huga að þetta sé
búið til frá grunni og já, ég veit ekki nákvæmlega hvaða fólk að gera þetta, hvort að fólk sé að gera þetta í gríni frekar heldur en að það sjáu fyrir sig að það sé að fara að græða einhver pening á þessu bulli. Sjálfsagt enginn sem heldur að hann sé að gera einhverjum gott með þessu. Það náttúrulega mjög líklegt að fólki sem standi á bakvið til dæmis matkabækunar tala ekki íslensku og átti sig ekki á því hvað þetta er fáránlegt á íslensku. Það hafi kannski gert þetta á fjölmörgum tungumálum í einu. En fólk hlýtur samt að átta sig á því að þó að það sé hægt að gera allan fjanda með þessum líkunum í dag og margt virkir rosalega vel, þá eru þetta það er svolítið valt að treysta á kannski heila matreiðslubók sem búin til með svona líkani. Ég sé liti ekki dýran í kefti en það er hægt að finna sögur á til dæmis Reddit það sem það var fjölskylda eða einhver sett inn innlegg og sagðist að leita lögfræði aðstoð fyrir fjölskylduna sína í Bretlandi af því að þau hefðu keypt sér matreiðslubók á netinu. Það hefði ekkert verið tekið fram það að þessi bók veri ómanngerð, að það veri ekki alveg mannski sem hefði skrifað hana og þau hefði ekki átt að segja á því fyrir en eftir á og þau hefðu öll orðið veik, alvarlega veik af því að það voru einhverjir sveppir sem voru ekki nægilega vel matreitir eða eitthvað svoleiðis sem voru bara hálfeitraðir. Þannig að þetta er svona kannski ýkt en fólk hlýtur að átta sig á því að það er að nota tæknina í eitthvað svona lagað að þetta geti gerst og í besta falli það er kannski ólíklegt að maður fá eitthvað rosalega góðar uppskriftir út úr þessu. Fyrir utan það kannski þörfin á þessu er ekki beint í staði, menn það eru til matreiðslubækur þannig að ég held ekki að neinn standi þeirri trú að þeir sé að gera neinum öðrum greiða með þessu, en eins og ég segi, ég veit ekki hverjir þetta eru. Þetta er svona Spotify, það hefur verið talað um Spotify sem svona stórfyrirtæki búið til svona AI tónlist, einhverja gerfi tónlist til þess að fylla upp í svona playlista og annað og þá taka í rauninu höfundaréttin líka til sín, sko. Já. Heldur þetta sé eitthvað svo leiðis? Já, ég held að það sé allavega ekki sko fyrirtækin sjálf sem er á bakvið þetta. Ég held að til dæmis Amazon vilji ekkit endilega að það sé verið að móka þessu dótið þannig inn. Með höfundarétt, já, ég meina fólk, mér þykir líklegast að skýringin bara vera svo að fólk sér haga á borðið hann að mögulega græða einhver tíman ef maður hendir út nógu mörgum netum, nógu miklu af svona dóti og að eitthvað seljist einhver tíman að þá er maður mögulega búin að vinna sér einhvern pínu pening fyrir ekki mikið umstang og ekki mikla vinnu. En hvað, nú er oft talað um að Íslands tungumál sé í útrýmingarhættu og það sé og mikil ógn sem steðja að annars með bara fleira fólki og svona breyttara samfélagi. Er gervigreindin eitthvað svona sem við ættum að kannski hafa bakveirað í þessum önum? Sko, já, tvímælalaust. Það er til fólk sem er að vinna með að nýta svona líkun í íslensku kennslu fyrir útlendinga og búið til íslensk námsefni fyrir íslenska skóla og það er haugur af mjög hæfileikaríku og kláru fólki á Íslandi sem er að vinna að allskins máltækni lausnum fyrir íslensku og að reyna að tryggja að til dæmis þýðingavélar séu góðar, að gagnasöfn á íslensku séu góð, að það sé til allskins góðu búnaður til að búa til svona sjálfvirkni eitthvað á íslensku. En það er alveg tvímælalaust að það eru hættur í þessu líka. Þetta náttúrulega, það er mjög auðvelt að móka inn gerfi texta og gerfi íslensku og ég held að þessar matkabækur eru náttúrulega bara eitt fyndið dæmi sem maður rekst á en ég held að það er ábyggilega allir einhvern tímann rekist á eitthvað svona efni. Þetta gerir fólki erfitt fyrir í allskins textavinnslu til dæmis, hvaða er orðið mikið af svona gerfi vélþýtu eða gerfi efni unnu frá grunni á netinu. Ég man að þegar ég var að aðstoða vinkonu mína við að þýða bók úr ensku sem var fræðileg bók og það voru svona allskins orð sem kannski var ekki alveg með á hreinu hvernig einhver hugtök í það orð og svoleið sem ætti hvernig það myndi útleggjast á íslensku og þá dettur mann í huga kannski googla einhvers konar samsetning, ef þetta er eitthvað samsett orð á ensku og googla svipað á íslensku, er þetta til, er þetta eitthvað sem fólk í einhverjum bransan notar og þá þarf maður ofta að geta sín ég man oft lendir maður í því að sikta í gegnum kannski einhverja 10 síður þar sem þetta orð kom fyrir og bara reyna, er þetta alvöru og áður maður komst að því að væri það sennilega ekki. Það er bara eiginlega hægt að finna allt á íslensku í dag sem gerir svo erfitt fyrir að sikta
í gegnum sko hvað alvöru málnotkun hjá Íslendingum og hvað ekki, og þetta gerir fólki erfitt fyrir að vinna með íslenskan texta, þetta gerir fólki erfitt fyrir að læra íslensku upp að vissu marki. Já, ég umta mér það mitt að nú ég marga vini með erlendan bakgrunn sem að vilja óbúslega mikið læra íslensku. Þau eiga kannski ekki auðvelt með að tala íslensku í talmáli því að útlendingar hér þau hafa talað að Íslendingar er svo fljótir að breyta yfir í ensku að því að vera svo óþólumóð og hérna ekki vön því að heyra íslensku með hreim og þau reyða sem mörg hver á einmitt, það er svona translate eða svona þýðingaforrit og þetta er oft bölvu vitleisa. Þetta er það oft og fólk hefur kannski, þegar þetta er orðið ákveðið gott, þá meira þess að fólk sem kannski búið að læra íslensku svolítið lengi hefur kannski ekki alveg sömu máltilfinninguna samt til að meta hvað sé mjög einkennilegt og hvað ekki. En svo er þetta líka að vissuleiti mögulega fara aftra þróuninni í gervigreindinni sjálfri eða hvernig sem maður orðað það, áframhaldandi þróun á þessum líkunum vegna þess að þessi stóru mállíkun í dag, þessi GPT og Claude og allt þetta sem eru orðin þokkalega fær í íslensku í mjög mörgum verkefnum og geta búið til íslenskan texta í mjög mörgum aðstæðum sem er svona þokkalega og hann er alltaf að vera betri. En það er spurning, þessi líkun eru þjálfuð á efni sem er tekið af netinu og þessi allra stærstu líkun eru þjálfuð á það miklu efni að þau eru svona innan gæsalappa nánast að fara að vera búin með internetið. Það er í alvöru vandamál sem er talað í þessum bransa. Það er bara eitt internet og það kemur ekkert endalaust hratt inn af nýju dóti, þannig að þau fara að rekast á svolítinn vegg og hvað gerist þá þegar allt eða sífellt hærra hlutfall af nýju efni sem kemur inn á netið er bull sem er búið til af þessu líkunum sem Já, þau eru svona farin að fæða sig sjálf. Þau eru farin að því og það er alveg svolítið síðan og það er markvisst unni með það að vissuleiti hjá sem stóru fyrirtækjum að láta líkunin búa til texta sem er svo settur inn í þjálfunargögn fyrir næstu og það skilar árangur upp að vissu marki en það er líka alveg þekkt og rannsóknir hafa sýnt fram á það að eftir ákveðin tímapunkt ef það er að vera að þjálfa líkan og sífellt meira af sínu eigin eða gerfi úttæki úr öðrum líkunum að þá leiða til algjörns hruns eða þetta er kallað model collapse á ensku það bara líkunin fara að standa sig mun verð og þetta er alvöru vandamál þá upp á að gera til dæmis betri líkun fyrir íslensku að nú er íslenska til dæmis tungumál sem tiltölulega fáir kunna og til þess að leggja mat á það hvað er íslensku texti og hvað ekki þegar það er verið að sækja efni á netinu til að þjálfa og þá eru notaða sjálfvirkar aðferðir. Þessar sjálfvirkar aðferðir eru ekki pottþéttar. Þær munu til dæmis pikka upp maðkabók og flokka sem íslenskan texta, lýsingarnar þannig þó að mér og þér þykir þetta fáránlegu texti, þá mun þetta samt vera merkt sem íslenska og fer þá, ef það er verið að halda utanum tungumáladreifingu í þessum líkunum, það fer þá bara inn í líkanið sem íslenska og að einhverju leyti má alveg búast við því að þetta skemmi líkunin eða dragi úr framistöðu þeirra. Þetta sé allavega ákveði vandamál sem að og þá er ekki lengur þá er spurningin, mun þetta því að að þróunin fyrir íslensku í þessum líkunum sem allar þessar vélþýðingarlausnir og allt í dag byggja á að íslenska sé þá ekki að fara að batna endalaust, að íslensku kunnáttarlíkanna, ef maður getur sagt sem svo, sé ekki að fara að batna, maður veit ekki, en þetta er til dæmis eitt af alvöru vandamálum sem verða til við það að það er verið að móka svona miklu gerfiefni inn á netið. Og svona, já, þessi brotna íslenska sem að kannski fólk er reyði sjá bæði í námi og bara svona bara sem hobby, ég meina eins og þú nefndir chat, GPT og þessi forrit er þetta að fara að hafa einhver áhrif á fólk sem talar íslensku, bara eins og ungt fólk? Það er ekki útilokað, en það eru þetta frekar stór spurning, Ég held að svo miklu leyti sem að það sé eitthvað hægt að tengja þetta saman, þá held ég að það hvernig ungt fólk á Íslandi talar íslensku í framtíðinni sé að fara að mótast að miklu leyti af því hvað það er mikið af ensku efni sérstaklega í málumhverfi þeirra sem er
sem alltaf umlíkjandi, það í öllu sem þau gera sem skemmtilegt, það enska á YouTube og enska á TikTok og enska í tölvuleikjunum og allt þetta. Þannig að ensk áhrif munu sennilega, þetta stóra spurningar sem við erum að ræða hérna, munu sennilega sko hafa áhrif á bara setningagerð og máltilfinningu ungs fólks bara áfram og það alveg tengt því kannski að þessi líkön byggja fyrst og fremst á ensku. Enska það tungumál sem þau eru þjálfuð langmest á og eru langbest í. Og það þau þá kannski þessi líkön horfa þá frekar til beyginga og svona hefða í svona enskumálum hverju frekar heldur en í þeim sem ertu að meina það? Já, sko, þetta bara mjög áhugaverð spurning og eitthvað sem við erum bara rétt að byrja að rannsaka af alvöru fyrir íslensku en það alveg hægt að ímynda sér það að sko líkan sem að langmestu leyti þjálfaða á ensku muni að það muni hafa áhrif á íslensku getu þeirra. Við erum búin að vera hjá Árnastofnun og HÍ að kanna svolítið eins og við getum íslensku hæfni þessara stærstu, bestu líkana í dag og maður finnur allskins þó að sjálfsagt hafi hlustendur til dæmis reykja sig að prófa sig áfram með þessi líkun, prófa sig áfram í ChatGPT og hugsa, já, þetta nú þokkalega íslenska. Já, þetta alveg ágætt. Allavega, þegar maður sér þetta svona heildarmyndina, þá eru allskins atriði sem skila sér í raun rosalega illa í íslenskri málfræði, virðist vera. Bestu líkunin sem við prófum hafa enga tilfinningu, ef maður getur kallað þetta tilfinningu, fyrir því til dæmis hvernig lýsingarorð sambeyjast innan nafnliðar. Við vorum að skoða dæmið þessum með setningum eins og til dæmis og tekur íslenskar setningar eins og María skemmtilegur þáttastjórnandi, þá myndu Íslendingar alltaf hafa skemmtilegur í karlkyni, af því þáttastjórnandi það, þrátt fyrir að María sé í kvenkyni, sem kvenmannsnafn. Þetta atriði sem að Íslendingar eru 100% sammála um. Við gerðum könnun í vetur það sem prófum held ég tæplega 200 manns og þá voru 99% svara það sem voru beðin að leggja á dóm á setningar eins og þá til dæmis María skemmtileg þáttastjórnandi eða María skemmtilegur þáttastjórnandi. Það engin óvissa það hvort sé rétt og hvort sé rangt í þessu eða að þetta sé rétt og að hitt sé rangt. Þetta ekki prófað á sama tíma og svo prófuðu fólk líka í því að þýða úr ensku það sem þetta tvírætt og gá hvað kemur út úr því. Þetta eins og ég segi, þetta 99% hjá íslenskum málhöfum. Þetta í kringum 50% hjá bestu líkönunum sem eru til í dag fyrir íslensku. Eða vissulega þau sem við prófum þetta í haust. Þannig að þau hafa komið út önnur síðan. Þannig að jável, við höfum prófað svipað hluti með bara orðmyndun og með fallstjórn og alls konar. Þannig að hluti sem eru alveg sko á einn veginn í íslensku. Það engin spurning það hvernig þetta í máli Íslendinga. Jável þó að þessi líkun sem við þjálfuð á sko margfalt meira af íslenskum texta, meira sér íslenskum texta heldur en þú og ég munum sko sjá yfir ævina, þá þetta samt ekki að skila sér í svona, hvað skal ég segja, þeirri formgerð sem við erum með. Þau tilengja sér ekki sömu reglunar út frá sama gagnamagni og ekki eins og nálægt í. Þetta svo mikið gisk enn sem komið Þannig að svona smáatriði ef til dæmis íslensk börn, ég skal fara hætta að tala bráðum, en Nei, þú mátt bara tala svo lengi og vilt. En þess að íslensk grunnskólabörn til dæmis að nota þetta mjög mikið með textavinnslu, við ritgerðaskrif, ef að fólk að nota þetta til að búa til, ég tala nú ekki afþreyingarefni eða lesefni fyrir fyrir hvort annað og fyrir íslensk ungmenni. Það alls ekki útilokað að dropinn hóli steinin og eitthvað muni á endanum hafa áhrif á máltilfinningu fólks. Eins og þú segir, þetta meira tilfinning og gervigreindin ekki orðin greindari en svo hún hefur ekki þessa sömu tilfinningar. Nei, þetta náttúrulega og byrst ég bara frá tilfinningum, þá líka hægt að bara líta á þetta sem bara mynstur. Þú þarft í raun ekkert að vita mikið til dæmis líffræðilegt kyn út í heimi til þess að átta sig á hvernig kynbeyging virkar á íslenskum nafnorðum. Og við gerum það ekki. Ég meina, börn gera það ekki. Börn fatta bara
að bolli karlkyns og borðir hvorugkyns og þá beigjast orðin svona og þetta alltaf svona samræmi án þess að það byggi í raun á mikilli vitneskju það hvernig heimurinn virkar eða eitthvað slíkt. Þannig að maður hefði haldið að svona verkefni til dæmis ætti að vera alveg borðleggjandi fyrir líkan sem matað á texta eingöngu og á að vera þjálfa til þess að greina mynstur í textanum og fatta hvað passa saman, hvað kemur eftir hverju sem það eina sem þessi líkun í raun þjálfu til þess að gera og allt hitt sem þau kunna gera kemur bara sem einhvers konar plús ofan á það þegar þau eru búin að læra svona mörg mynstur í textaröð. Þannig að já, það svolítið merkilegt myndi ég segja að hvað sumt virðist skila sér hægt í til dæmis íslensku og hver áhrifin verða, það bara ekki alveg gott að segja á þessum tímapunkti. Nei. En já, maður svona ímyndi sér að það geti alveg haft áhrif á einhvern, fólk sem að læra íslensku að öðru máli eða ungbönn, jafnvel, sem eru svona mötuð á afþrengræðinni eða tölvuleikjum, jafnvel. Nú eru svona vélþýðingar inn í alls konar þannig efni, ég meina það hægt að texta og dubba og YouTube og annað slíkt og það þó yfirleitt ekki, það ekki leikarar eða texta þýðendur sem eru þar að baki, heldur það einmitt einhvers konar vél. Þannig að þetta virkilega áhugavert, en kannski veistu með bara svona aftur að maðkabókunum. Já, maðkabækunar. Já, veistu, er eitthvað sala á þessu? Er eitthvað sem kaupir þetta? Ég, veit það ekki. Félagi minn sendi mér eftir að ég sendi frá mér þessa bloggfærslu sem svona vakti meiri athygli heldur en ég bjóst við. Nú er sennilega enginn keypt þetta áður en þú byrjar að skrifa þetta. Hvernig líður þér með það, ef fólk væri núna að kaupa þetta á fullu í djóki? Ég hugsaði það, Ég hugsaði alveg á það, en nú svolítið fyndi að eiga þessa bók. Ég að reyna að geta fyrir því að Árnastofnun splæsi eintak hjá mér, svona eiginlega grínlaust, bara upp á að rannsaka. Ég menna, við vitum ekki, þetta væntanlega, þetta þannig, ef þú klikkar á þetta, þá færðu heila bók full af uppskriftum og ég menna, hvernig textin svona heilt yfir. En nei, ég veit ekki sölutölunar og svona hjarta og hugurinn segir mér að sennilega séu nú ekki mjög margir búnir að kaupa þetta. Það má líka nefna það að þó að maðkabók hafi verið svona svolítið fyndnasta atriði í þessu, þá prófaði ég líka að leita ég prófaði að leita maðkabók á Amazon þegar ég skrifaði hann pistil daginn og ég held að ég hafi fengið 14 maðkabækur. Wow. Svo prófaði ég að leita matreiðslubók og þær komu held ég 60 eða eitthvað svo leist ef viðbótar á íslensku, enginn þeirra ekta. Wow. Virðist allavega í fljótu bræði. Nei, það sem kannski svona skerhelst úr það eru nöfnin, þau eru sérstök. Nöfnin eru sérstök, ég reynda að flettis upp meira þess að þau sem manni finnst, ég vona ég sé ekki móðganinn, en þau sem komu mér spánst fyrir sjónir, þau reyndust vera alvöru nöfn í þjóðskrá, það var hérna Málvina og það var Kaðlín, Njála sem fornafn, ég kannast ekki við það að hafa heyrt það, en þetta eru nöfn sem eru til í þjóðskrá, þannig að þau eru ekki spunnin alveg frá rótum, en en nöfnin í heild sinn eru ekki til, allavega mjög mörg þeirra. Og já, það sem bendir á þetta eru bæði höfundarnöfnin, lýsingarnar á bókunum textin alveg þess og kruss, og þó að matreiðslubækur heiti matreiðslubækur en ekki maðkabækur, þá eru allskins ógrammatísk, ein heitir ítalsk matreiðslubók, önnur heitir, svo eru sumar sem eru bara fyndnar, ég kann ekki einu svona útskýra af hverju, ein heitir bara matreiðslubók háskólans, ég veit ekki af hverju mér fannst það svona ógeðslega fyndið, bara mynda einhverju fólki framan á, matreiðslubók háskólans. Þannig að það er hægt að horfa í ýmislegt og maður hugsa bara að það getur ekki verið að þetta sé, eða maður sér það líka sérstaklega á lýsingunum þegar það kemur langur texti á samfelldri íslensku þá sem það var engin íslensku mælandi manneskja sem skrifaði þetta. Þannig að ég fann ekki dæmi meina einustu ekta íslensku matreiðslubók á Amazon, kannski á maður að leita að einhver öðru, kannski það ekki mertar, kannski heita það ekki matreiðslubók sérstaklega, þetta heita eitthvað sniðugt, en það allavega, það er rosa mikið af þessu efni og þó að maðkabók sé svona að finnast það í þessu, þá eru sumar sem eru svona næð því að virðast eðlilegar en eru það samt ekki. Þannig að hvort að fólk sé að klikka á þetta óvart eða
á þess að hafa kynnt sér þetta nógu vel, veit ég ekki. En það hlýtur það hlýtur að vera einhver eftirspurn fyrst að þetta þarna eða eða er þetta svona eins og gervibækur í hillu eða eitthvað svona eða þú veist já, það er svolítið, þetta er áhugavert. Veistu til þess að því að við erum bara svona að tala almennt um íslenska tungu og hérna svona það er hættur sem að getur mögulega stæða íslenska tungu í framtíðinni. Veistu til þess að það sé einhver vinna eins og í bara mennta- og menningarmálaráðuneytinu eða yfirvöld séu einhvern veginn að svona standa í lappirnar gegn þessari þróun? Gegn maðkabókunum? Gegn maðkabókunum eða bara, almennt bara svona í málvernd? Ég er ekki rétti aðilinn til að spyrja út í það. Ég veit að innan allavega það sem snýr að okkur hjá Árnastofnun og háskólanum hefur verið einmitt, það er mjög mikill áhugi hjá stjórnvöldum, bæði nýju ríkisstjórnum myndi segja og fráfarandi að að efla tæknilausnir fyrir íslensku, að reyna að tryggja þetta stafræna líf íslenskunar áfram, en það er líka það er rosa mikill áhugi á þessum gervigreinda lausnum og þessum málíkanna lausnum, og ég kann nú ekki að fara alveg með það, en það er til dæmis í fréttum daginn verið að gera samning að mennta hvað það heitir, Menntamálastofnun hvað er í kringu það? Náms eitthvað, gagnastofnun, hérna einu sinni fyrir 100 árum. Já, einmitt, það var skín í gegn að ég er ekki rétt maður til að spyrja út í þetta. En það er verið að gera samninga við fólk til þess að skoða möguleikana á því að nýta þetta til gerðar kennsluefnis og til þess að hjálpa kennurum að gera námsáætlanir og svoleiðis. Þannig að nálgunin sýnist mér einmitt ekki vera að standa í lappirnar gagnvart þessu innan gæsalappa, heldur frekar svo að hugsa, já, þetta er greinilega komið til að vera, snýst að læra inn á þetta, snýst að bæta þetta, að fræða fólk betur hvernig á að nota þetta, frekar heldur en að reyna að loka á svona flóðið á, en það væri það ekkert sem íslenski yfirvöld getu yfirhöfu gert, held ég. Það er mjög erfitt. Klippa sæstrenginn bara. Nákvæmlega. Það myndi skila einhverju. En bæði hvað var það, ég meina Íslendingar ráða því ekkert hverju Spotify mókar inn á af gervitónlist og kallar íslenska tónlist, og þau ráða því ekkert hvað Amazon setur inn á og merkir ekki sem tilbúnar bækur. Þannig að vissuleiti er þetta skiljanlegt. Persónulega finnst mér oft vera slá svolítið af kröfum þegar það er verið að útvista, útvista einhverjum verkefnum til mállíkana, eða segja já, við ætlum að nota mállíkun til þess að gera þetta, en það kann að vera að það sé bara röng nálgun hjá mér. Það eru þetta fólk gerir mistök líka og allt það, en þegar maður hugsar allavega fyrir mig sem ég ver nánast hverjum einasta degi í það að skoða ruglið í þessum líkunum á íslensku, þá svona finnst mér ofta eins og það sé verið að eins og við séum bara ekki komin á þann stað og verðum kannski ekki nokkuð tíman komin á þann stað að það sé hægt að treysta þessu fyrir mikilli textavinnslu á íslensku, til dæmis fyrir gerð námsefnis eða eitthvað svoleiðis. Og hvað þá þegar fólk er að tala að nýti þetta í einhver alvöru þjónustu, ég held að sé verið að skoða það að nýta að byggja upp einhvers konar líkan eða einhvers konar spurningasvörunarkerfi í kringum heilsuveru til dæmis, sem væri þá held ég bara eftir lokun, það er að segja á nóttina eða eitthvað svoleiðis, sem mér bara finnst ekki forsvaranlegt. Mér finnst verið of augljóst að þessi verið að slá af kröfum til bæði náttúrulega íslensku getu, en líka bara að þessi líkun er ekki færum að svara öllu, það er ekkert sem heitir rétt og rangt í þessum líkunum. Þau eru líklegri en ekki til þess að taka undir það sem maður segir. Þetta var rosa mikið vandamál í síðustu viku sérstaklega. OpenAI þurfti að biðjast afsökunar á því hvað nýjasta uppfærslan var smeðjuleg, eða ég veit ekki hvernig maður orða þetta, kallar þetta sycophancy problem. Einmitt, það er einhver kallað þetta cringe, ég var alltaf svo cringe. Já, það var tengt því, það var að fara að nota mjög mikið af brosköllum og slangri og eitthvað svoleiðis. Þetta er einhvers konar afleiðing, einhverja nálgunar til þess að gera þetta, held ég, mannlegri, eða svona þægilegra að tala við, þannig að líði frekar eins og maður sé að spjalla við mannesku. Þetta hefur auðvitað bara önnur vandamál í för með sér. Líkunin eiga ekki að taka undir og styðja allt sem sagt við þau, kannski ekki sérstaklega hjá fólki sem
leita sér aðstofar á heilsuveru utan opnunatíma. Það líka bara, ég held að fólk átti sig ekki almennilega á því hversu óstöðug framistæðan hversu lítið það hægt að treysta á það sem kemur út úr þessu alla jafna. Ég veit að 9 af hverjum 10 skiptum, eða kannski ekki einu sinni það, þá hittir þetta í mark fyrir það einfalda dót sem maður að nota þetta í og kannski átta Íslendingar sig almennt á því hverjar takmarkanirnar eru á þessu og veit að það á ekki að kókleipa við öllu. En ég held samt að fólk hafi ekki alveg mikla svona þekkingu á því hvað þessi líkön gera. Þau að spá fyrir textarunur. Það ekkert meira innbyggt inn í þau. Það engin breyta sem heitir satt og breyta sem heitir rétt. Þau eru ekki fær að segja hvað þau vita sjálf. Það að segja, ef þú myndir biðja mig eitthvað húsráð og segja, Bjarki, hvernig gerum við þetta? Þá myndir þú sennilega heyra það á mér hvort ég myndi segja, já, ég veit það ekki, ég getur prófað að nota matasóta í þetta eða eitthvað. Eða ef ég myndi segja, já, eplaedik og matasóti, það leysir þetta. Þá myndir þú kannski draga ályktanir út frá því hvernig ég segi eitthvað, hversu viss ég svarið sjálfur. Það ekki þannig með líkön, það ekkert samræmi og það eru fjöldin allar rannsóknum sem hafa sýnt fram á það. Það ekkert samræmi milli þess hversu viss þau hljóma eitthvað sem þau eru að segja og það hversu til dæmis hversu há líkindin eru fyrir það sem þau eru að segja, textabútana sem þau eru að púsla saman. Það ekki þannig að því líklegra sem svarið að vera rétt, því betur komið það fram í textasvarinu. Það bara engin. Fólk þarf líka átt að segja á því að þau eru líkindi skipta svo ofboðslega miklu máli með þessi líkun það upp að svo miklu marki að sem að kallið mig hitt í Bandaríkjunum daginn, hann sem sagt var með mjög áhugaverðar rannsóknir árið þar sem að vera að prófa allskyns líkun á allskynsverkefnum sem þau standa sig heilt yfir þokkalega í, en þar sem að vera að prófa hversu miklu máli skipti það hversu líklegt svarið það að segja ef að þú biður ChatGPT eða eitthvað líkan það að leysa dulmál, það sem þú ert búin að taka einhverja setningu og þú segir sem ekkert læsileg, þetta bara stafa rugl og þú segir leystu þetta dulmál með því að taka hvern einasta staf í rauninni og færa aftur í stafrófinu 13 bókstafi. Þá þarfst að hugsa, ok, aftur og bak, telja þetta og það virkar rosalega vel, þessu líkunum, þau eru rosalega góð í þessu verkefni. Svo tekur þú sama verkefnið, nema þú segir, færðu 12 stafi aftur, þá gengur miklu, miklu verð. Það rosalega munur á framistöðinni og þetta vegna þess virðist vera að það bara miklu, miklu, miklu algengara að fólk noti hina aðferðina. Þetta 13 bókstafir aftur og bak eitthvað sem til á netinu. Já. Þetta notað þegar þú ert að ræða einhverja tölvuleiki eða sjónvarpsþætti og þú vilt ekki hafa spoilera, þá getur þú dulbúið þetta svona og fólk notar yfirleitt 13 algengara, það virkar betur, sama prinsip, það ekki eftir að ætlast til þess að líkunin yfirfæri þetta vel. Þegar þau eru svona vita ekkert sjálf. Vita ekkert sjálf, það svolítið það og sagt, þau eru þjálfuð til að leysa ákveðið verkefni sem að spá fyrir næsta textabút í einhverju runu og líkindin eru reiknuð út frá því sem hefur komið á áður María góð þá tekur þú inn líkindin sem allir textabútinni þeirri runu hafa pluss svo hvað líklegt í þjálfunargögnum sem þú hefur að komi næst á eftir. Það það eina sem eru þjálfuð til að gera og það í raun náttúrulega alveg stórmagnað hvað þau komast langt á þessu. Þessi líkun náttúrulega orðin miklu betri heldur en fólk sem eru að vinna í þessum bransa hélt fyrir nokkrum árum að þau gætu orðið út frá bara þessu. En þetta bara þetta og þess vegna hefur svo mikil áhrif líkindin hvort að rétta svari sem á að koma næst sé líklegt, það að segja sé algengt eða ekki, hefur svo rosalega mikil áhrif á framistöðuna. Þetta eins með þú getur beðið líkunin að telja runu, ef ég myndi bara gera F, teldu fyrir mig F-in í þessari runu. Ef að svarið akkurat 30, þá mun líklegra að líkanir gera það rétt heldur en ef svarið 29 eða 31. Af því að 30 víst, skils mér, bara miklu, miklu algengari tala í svona málheildum.
Þannig að það eru allskinn svona atriði sem hafa miklu meira áhrif á frammistöðuna heldur en ég held að fólk gerir sér grein fyrir, að því svona atriði skipta okkur engu máli. Þú veist, við teljum bara, við lærum hvernig það virkar að telja og svo beitum við bara þeirri aðferð. Við áttum okkur því, ok, ég á að fara 12 stafi aftur í stafrófinu, ég tek bara þá aðferð og beitinni á þetta. Þau virka ekki þannig. Þetta er mjög áhugavert. Og nú ég búin að gleyma hvað ég ætla að segja, hvað ég ætla að spyrja þig. Bist innilega fórlátt. Það bara allt í góðu. Ýmislegt sem að gerast þér við borðið. Ég svona kannski að lokum að því að þú segir einmitt að þetta sé þú veist, þær vita í rauninni ekkert sjálfar og það er vinna bara á upplýsingum sem er á netinu og svona eigum við eitthvað séns, ég meina á íslenskan eitthvað séns á að vera góð af því að við erum svo fá sem tölum hana og ég meina þó við eigum auðvitað óbúslega mikið af bókmyndum þá er það kannski svona takmarkaðar í öllu textasamhengi veraldar. Þetta auðvitað bara allt relatíft, ég meina á íslenskan einhvern séns á að vera góð, margir myndu segja hún sé það nú þegar, hún sé bara rosalega góð í máltækni. Munum við halda áfram í sömu átt, ég veit að ekki það fer eftir við hvað maður miðar, það eru þetta, við erum fá en við erum tiltölulega, hvað skal ég segja, mjög rík og mjög vel menntuð þjóð sem býr að mjög mörgu, mjög góðu, bæði hvað varðar textasöfn og bara hvað við búið að rituðu máli lengi og rituðum heimildum, en líka bara, ég meina það eru milljóna mál út í heimi sem hafa ekki sama infrastruktúr og við höfum á íslensku, bara ekki nærri því, bara því að aðgengi að tölvum og menntun og peningum er ekki það sama. Þannig að þekkingin er ekki til stað. Þekkingin er rosalega góð á Íslandi og það er þess vegna sem íslenskan stendur jafn vel og hún gerir. Það er ekki að því það eru svo margir sem tala hana. Þannig að ég myndi segja að staðan sé ekkit skelfileg hvað varðar svona stöðu íslenskunar í þessum tækni heimi. Ef við erum að hugsa um framhaldið og hvernig þessi stóru málíkön munu hafa áhrif á íslensku kunnáttu, samfélagið, bara tæknina sem við reyðum okkur á, það eru mjög margar mjög stórar og góða spurningar sem verður bara að koma svolítið í ljós hvernig þetta þróast. Ég er ekki alneikvæður gagnvart þessu, þó ég kannski hljómið þannig stundum. Þetta er mögnuð tækni og það er hægt að hafa áhyggjur af henni og töðu yfir henni og svo kannski gleyma því hvað hún hjálpar sumu fólki rosalega mikið. Fólk sem treystir sér á raddgervla eða hvað bara til að komast í gennum daginn. Þannig að maður getur ekki litið fram hjá því og áhrifin eru líka góð en það verður að bara koma í ljós hvernig svona heildaráhrifin verða og þar held ég að skipti bara mjög miklu máli að fólk bara átti sig á því til hvers þessi tækni er nýtt og til hvers hún er kannski ekkert sérstaklega vel nýtt. Ekki nota hana til að skrifa matvörueyðslubækur. Og þarna verður þú á tánum fyrir okkur sem málvísindamaður og doktorsnemi. Maður reynir. Já, þakka kærlega Bjarki fyrir að koma hingað að Rauðaborðinu og fræða okkur aðeins um íslenska tungu og gervigreind. Þetta var virkilega áhugavert spjall. Takk kærlega sömuleiðis. Og á þeim nótum skulum við setja punkt í þátt í kvöldsins. Ég þakka ykkur sem áhlýttu og sátuð og horfðuð á okkar góðu fólk ræða málin og takast á við málefni líðandi stundar. Þakka ykkur kærlega fyrir samfélgina í kvöld og góða nótt. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.